Tere hommikust kõigile! Tere tulemast Eesti Teaduste Akadeemia hariduskomisjoni hariduskonverentsile. Mul on hea meel anda kõigepealt sõna Teaduste Akadeemia asepresidendile Marek Tammele. Palun! Nii, tere hommikust, head hariduskonverentsi esinejad, külalised, korraldajad. Ütlemata hea meel akadeemia poolt, et siin meie pidulikus saalis tervitada, ühtlasi pisut vabandada, et seoses foajee ümberehitustöödega mõningad ebamugavused. Aga on ilmselge, et haridus on Teaduste Akadeemiale tähtis. Isegi võiks öelda, et see asutus võiks vabalt kanda nime Eesti Teaduste ja Haridusakadeemia, sest et pole teadust ilma hariduseta, nagu ehk pole ka haridust ilma teaduseta, vähemalt head haridust. Ja kinnitus sellest, et Teaduste Akadeemiale on haridus tähtis, on muidugi see, et juba mõnda aega tegutseb meie rüppes hariduskomisjon, mida juhib akadeemik Jakob Kübarsepp, kes on ka tänase ürituse algataja, korraldaja koos mitmete heade partneritega. Aga tänavu Teaduste Akadeemia lõi ka kõrghariduse ja teaduse komisjoni, mida mul on au juhtida, mis võib olla lisakinnitus sellele, et haridusteemad on meile tähtsad ja loodetavasti Teaduste Akadeemia on väärtuslik osaline Eesti haridustuleviku kujundamises ja arutelude edendajas. Nüüd, miks see kõik on tähtis, on meile kõigile siin ilmselge. Eesti ei saa kunagi suureks ega jõukaks oma maavaradelt või oma suuruselt. Juba 2 sajandit tagasi me jõudsime järeldusele, et meie ainus šanss on meie vaimu harimises ja seda vaimu harimist, oma enese suureks tegemist vaimu jõul me siin kõik jõudumööda edendame, eriti koolides ja ülikoolides. Ja me teame, et see töö ei ole lihtne. Haridus on paraku asi, mis ei pärandu geneetiliselt, nagu me kibeda kahetsusega iga aasta seda tõdeme. Ja seega see töö ei saa kunagi otsa. Ja on äärmiselt oluline, et see töö põhineks parimal hetkel, parimal teadaoleval teadmisel. Ja ma arvan, just selles parima teadmise loomises on meie haridusteadlastel ja laiemalt ülikoolidel tähtis roll. Ja see parim teadmine kätkeb endas alati uuenduslikkust. Ma usun, et paljudel on kogemus, et haridussüsteemi ei ole koht, kus uuendusi alati tervitatakse. Ja võimalik, et see on hea, aga siiski vähemalt minu usk on, et haridus vajab ka pidevat ümbermõtestamist, samas järjepidevuse hoidmist. Ja pole juhus, et tänase konverentsi fookuses on haridusinnovatsioon, teema, mis on võib-olla ehk ülegi leierdatud või ära leierdatud, aga mis pole kummatigi oma väärtuste tähtsust minetanud. Ja ma jään huviga ootama, millised innovaatilisi mõtted täna välja pakutakse. Tänan kõiki, kes selle konverentsi tegid võimalikuks, eriti meie akadeemia hariduskomisjoni eesotsas esimehe Jakob Kübarseppe, aseesimehe Margus Pedastega, või head partnerid Tallinna Ülikool, Tartu Ülikool, aga ka tegelikult Stockholmi ja Helsingi Ülikool ja teised, kes on siia panustanud. Nii et soovime meile kõigile häid, sisukaid arutelusid. Aitäh Marek Tammele. Ma tõepoolest unustasin oma nime öelda, aga Marek tõi selle juba ilusasti välja, et mina olen Margus Pedaste, hariduskomisjoni aseesimees ja moderaatori rollis ka täna. Aga nüüd siis mul on hea meel kutsuda siia meie hariduskomisjoni aseesimees, akadeemik Jakob Kübarsepp. Palun tervituseks sõna. Esimees, vabandust, täitsa, aga see on hea. See toob natukene tunded natukene maa peale tagasi. Nii et ilusat konverentsi. Palun, Jakob. Margus on kindlasti haridusvaldkonnas märksa pädevam kui mina. Mina küll selle komisjoni asutasin aastal 2022, aga ilma Marguseta oleks väga raske jätkata. Ja tänase konverentsi idee oli ka pigem Marguse algatatud ja ma toetasin seda. Nii et tere tulemast konverentsile, head külalised, head kolleegid Tartu ja Tallinna Ülikoolist, Tehnikaülikoolist, ma vist ainus siin saalis praegu paistab.
No haridus on teada, et on Eesti inimestele väga oluline, see on isegi võib nimetada, et iga eestlase identiteedi ja kultuuri üks olulisemast sammastest. Haridus on ka Eesti edulugu. Ma mäletan konverentse, millistel ma olen osalenud ja alati me oleme öelnud uhkusega, rääkinud PISA testist. No see tulemused on silmapaistvad. Võib öelda ka selgelt, et Eesti koolid on silmapaistvalt digiteeritud. No võib-olla oskavad hariduskomisjoni liikmed, kellest üle poole istub siin saalis ka, mind kritiseerida, aga ma arvan, et nad on võrreldes rahvusvahelise tasemega silmapaistvalt digiteeritud. Koolide ehitised on suurepärased, sinna on isegi liiga palju võib-olla raha panustatud, aga keskkond on tõesti suurepärane enamikes koolides. Ja mis on veel silma paistab Eesti haridust silmas pidades, on see, et me peame kogu aeg oluliseks hariduse kvaliteeti. See võtmesõna on kvaliteet. Selles ei tohi järeleandmisi teha. Eesti rahvas on haridususku on juba, ma ei tea, räägitakse sajandeid, vähemalt 19. sajandist ja seejuures kvaliteet on väga oluline. Ja mis on kvaliteedi aspektid, hariduse kvaliteedi aspektist, siis kõige olulisem on inimfaktor. Tänasel konverentsil räägitakse ka. Räägitakse õpetajate puudusest ja õpetajate koolitusest ja täienduskoolitusest ja need inimfaktor on kõige olulisem. Siis ma loetlen praegu teemasid, mida hariduskomisjon on arutanud. Siis Eesti koolide digiteerimine ja tehisintellekt on väga oluline teema. Üleminek eestikeelsele haridusele ja nii edasi. Seda üleminekut eestikeelsele haridusele täna ei käsitleta. Aga lisaks hariduskomisjonile, kes tegeleb kvaliteeti otseselt puudutavate teemadega, need teemad on igal aastal uued, sellepärast meie keskkond ümber muutub kiiresti, siis tehakse ka arvukalt haridusuuringuid. Täna hommikul ma vaatasin, milliseid uuringuid on tehtud. Ma loen ette. Viimasel 2-3 aastal. Ja raportid. Õpetajate nappus süvendab koolivõrgu ebaefektiivsus. No koolivõrgu teema on ka hariduskomisjonis olnud. Me sel teemal oleme vist paari korral arutlusid pidanud. Eesti koolivõrgu ja koolide efektiivsus, mõlemad aastast 2023 arenguseire keskus. Üleminek eestikeelsele õppele vene dominantkeelega Tartu lapsevanemate hoiakute uurimisest 2023 Tartu Ülikool. Eestikeelsele haridusele ülemineku edusammud ja väljakutsed 2024 Eesti Keele Instituut. Ja ma ei hakka seda nimekirja siin jätkama, nii et raporteid tuleb palju. Minu soov on see, et haridusuuringud, raportid, nendest on kasu ainult sel juhtumil, kui teda kasusse tõenduspõhise hariduspoliitika elluviimisel. Kas seda ikka alati tehakse? Ja teadlased ja haridusjuhid peaksid siin olema partnerid. Ma ei tea, kui palju siin haridusjuhti siin saalis istub. Koolijuhte ma mõnda nägin, keda ma tunnen. Ja meie eesmärk on mis siis jätkuvalt Eesti hariduse eduloo jätkumine ka tulevikus. Nii et lõpetuseks soovin inspireerivaid arutelusid ja loen paberit maha ühe sageli esinevat teksti, mis haridus puudutavast teemades. Hariduse kontekstis kõlab see hästi. Me ei saa ennustada, milline maailm ootab meie lapsi, kuid me saame neid ette valmistada selle tuleviku maailma kujundamiseks. Nii et palju edu. Ja nautige siin olemist, ma mõtlen Teaduste Akadeemia suurepärases hoones. Aitäh Jakob Kübarsepale. Ja nüüd minu poolt mõned mõtted. Miks on see konverents vajalik? Me kõik näeme, kuidas maailm muutub ja maailma räsivad sõjad. Inimesed ja ühiskonnad muutuvad, tehnoloogia areneb, tekivad uued võimalused, ohud ja väljakutsed. Hariduselus on palju probleeme, mis vajavad lahendamist. Neid probleeme võib olla isegi
liiga palju, et kõiki saaks samaaegselt lahendada. Ja seega meil on vaja tarkust, et välja tuua kõige olulisemad probleemid. Juurprobleemid, mille lahendamine võiks luua eeldused mingite teiste probleemide lahendamiseks. Vaja on nutikat haridusinnovatsiooni. Viimasel ajal oleme me näinud Eestis erinevaid haridusreforme. Ellu on kutsutud muutusi ja ideid, on püütud jõustada neid viisil, mis ei tundu alati kõige mõistlikum. Samas on mitmed suured probleemid endiselt lahendamata. Jakob Kübarsepp mainis, Eesti haridusvõrk ei ole kuigi tõhus. Õigemini ei oska me veel isegi hästi hinnata selle tõhusust. Eestikeelsele õppele üleminek alles käib, kuid üldine tunnetus ühiskonnas on, et siin vajab lahendamist veel palju erinevaid väljakutseid. Need muutused vajavad senisest oluliselt tõhusamat juhtimist, tuginedes näiteks eestvedamise mudelitele. Õpetajate puudus ja just hea sisulise kvalifikatsiooniga õpetajate puudus on esialgu endiselt süvenev probleem, mis tõstab läbipõlemisohtu nii õpetajatel kui ka õppijatel. Tiihüpet juba käivitatakse, kuid rahvusvahelise suure tähelepanu kõrval, mida iseloomustab kas või see, et meil ei ole kõiki inimesi täna konverentsil, keda me siia kutsusime. Näiteks hiljuti rääkis vabariigi president rahvusvaheliselt erinevatele kolleegidele välisvisiidil või siis Eestis presidente võõrustades sellest, mis on tiihüpe, kuidas me seda teeme või haridusministrit ei ole meil täna siin, sest tema just räägib tehisarust Taanis konverentsil. Või siis tiihüppe juhti ei ole meil sellepärast siin, et tema räägib praegu Stanfordis sellest. Nii et kõik räägivad, aga meil ei ole päriselt ikka veel selge, millisel viisil digitehnoloogiate, sealhulgas tehisaru kasutamine aitab päriselt olulisi eesmärke tõhusamalt lahendada loodusainete või matemaatika ja muude õppevaldkondade eesmärkide saavutamiseks. Ja näiteks ka siin konverentsil tuleb jutuks, et loodusainete ja matemaatika õpetamisel võiks eesmärgiks seada teadusliku mõtlemise arendamise. See on eesmärk, mida ei saa teha tehisaru poolt. Tehisarul ei saa jätta mõtlemise ülesannet. Ja kõik need probleemid vajavad uurimist ja seega on vaja veel rohkem teadustööd ja teadlasi ning see viib meid ühe konverentsi teema juurde, et kuidas me teadlaste järelkasvu tagame, kuidas me kindlustame ka eelarve vahendid selleks, et toetada noorteadlasi või oma karjääri kesketapis olevaid teadlasi pärast doktoritöö kaitsmist. Ja mul on väga hea meel, ma usun, meil kõigil on hea meel, et nendel teemadel on konverentsil esinemas teadlased nii Eestist kui ka meie head kolleegid Rootsist ja Soomest. Ning hästi tähtis, et meil on saal inimesi täis, see tarkus, mis meil on, tuleb kõik kokku siduda ühisteks seisukohtadeks ja soovitusteks. Seetõttu on hästi oluline minu jaoks see, et me ainult ei kuulaks, vaid me kasutaksime ära kõik pausid, räägiks üksteisega, arutaks neid teemasid ja homses päevakavas on meil planeeritud lausa arutelu aeg. Et me jõuaksime konverentsi lõpuks selleni, et meil on läbi käratud, arutatud erinevad probleemid, mis on tõusetunud siinsetest ettekannetest või aruteludest ja me oleme toonud välja ka soovitused. Probleemide kokkuvõte ja soovituste esimene versioon kaastööde põhjal on juba konverentsi veebilehel kättesaadav. Nii et võite lugeda, vaadata, mõelda ja panna märkmeid enda jaoks kirja, et mida homses arutelus üles võtta ja teha siis lõpuks süntees meie erinevatest teadmistest. Natuke ka korralduslikust poolest. Jah, meil on konverents, aga konverentsil on alati piiranguks see, et kui palju saab küsida, rääkida erinevatest asjadest. Seetõttu meil on ka tehnoloogiline tugi natukene abis. Meil on slido.com keskkond, seal
serva peal on ka väikesed paberid, kust saab ka hiljem vaadata, aga praegu siis ekraani peal korraks slido.com, kui selle QR-koodi võtate endale sisse või jätate meelde trellid, tark otsus, sidekriipsuga, suured tähed. Kui seda kasutate, siis saate igal hetkel küsida oma küsimusi ja mina moderaatorina püüan neid küsimusi jälgida. Võib-olla kõiki ei jõua konverentsi ajal vastata, aga kõik küsimused on olulised. Me saame need võtta lõppsõnumite viimistlemisel arvesse ja edasiste otsuste tegemisel arvesse. Nii et slido.com ja seal siis trellid tark otsus ja see QR-kood viib ka sinna, leiate praegu ekraanilt või siis aknalaudadelt saate ka hiljem vaadata või küsida sõbralt, kui meelde jääb temal. Nii et ma usun, et meie üheskoos saame palju ära teha, ma usun, et meie sõnal on jõud ja kui me selle sõna kirja paneme, siis on seda sõna lihtsam edasi levitada. Nii et ma soovin meile kõigile sisukat, sügavat ja inspireerivat konverentsi. Aga nüüd ma astun moderaatori rolli ja mul on hea meel tutvustada meie järgmist ettekandjat, meie külalist professor Roger Säljöt Göteborgi Ülikoolist. Ta on hariduspsühholoogia professor, tema uurimisvaldkondadeks on õppimine, suhtlus ja inimese areng sotsiaalkultuurilisest vaatepunktist. Neil teemadel on ta avaldanud arvukalt teadustöid. Ta on käsitlenud küsimusi, kuidas inimesed õpivad kasutama kultuurilisi tööriistu ja sümbolilisi tehnoloogiaid. Keerukas ühiskonnas õppimise jaoks fundamentaalselt tähtsatel küsimustel. Minule meenub esimene kokkupuude Rogeriga aastast 2006. Olin just siis kaitsnud doktorikraadi ja korraldamas Euroopa ühe juhtiva haridusteadlaste organisatsiooni ÖLi noorteadlaste konverentsi Tartu Ülikoolis. Ja Roger oli sel ajal ÖLi organisatsiooni president. Avas meie konverentsi ning oli aktiivne osaline erinevates aruteludes. Üleüldse on temal olnud tähtis roll Eesti hariduselu edendamisel, sest tema kokkupuude Eestiga on juba väga pikka aega. Just eelmisel nädalal tähistasime Tartu Ülikoolis meie varasema rektori Peeter Tulviste sünniaastapäeva. Ja juba eelmisest sajandist on Peeter Tulviste ja Roger head kolleegid erinevates küsimustes koos asju uurinud. Ning minu jaoks on hästi tähtis, et ÖLi presidendina Roger on olnud just selline hea eeskuju, kes aitab luua noorteadlastel võrgustikku kasvada teadlaseks, luua teaduskultuuri ja sotsiaalseid suhteid. Läbi aastate on ta olnud meile suureks eeskujuks. Viimastel aastatel on ta tegelenud ulatuslikult küsimustega, kuidas digitaalsed tehnoloogiad muudavad inimeste õppimispraktikaid nii formaal- kui mitteformaalõppes. See on oluline teadmine digitehnoloogiate nutikaks innovatsiooniks, mis on väljakutse ka Eestis. Aitäh Roger Säljole nõusoleku eest esineda meie konverentsil. Palun! Thank you very much. It's very, very nice to be here. As Margot said, I've had a long contact with Estonian scholars ever since the independence, and in fact, even before that. I was involved in collaborative projects. And normally I deal with very technical things like simulation training and things like that. But today I'd like to talk about the more general issues of the relationship between social development, societal development, knowledge development, and how we organize education. And the title is perhaps a bit exotic, but by epistemic practices, I mean how we come to know about the world, how we come to understand the world, how we come to learn the world. So the title of my talk is Learning Educational Policy and Socio-Technical Transformation, Epistemic Practices in the Face of Turbulent Technologies. And we live in a very turbulent area. We are, as we heard in the introductions, we are trying to plan, but when our plans or realize the world has changed again. And we have to accommodate to that. We don't know what the future is like. We have to stay open. But that's a very interesting situation.
I will, let's see, how do I move these? Oh, I have that one, sorry, yeah. Yeah, sorry. Talking about technologies. They have generic features, but the concrete design is always different. So I will talk about education, instruction, and sociocultural development. And as we heard the introduction here, we cannot trust the next generation to grow up by themselves. They don't thrive on instincts only. We have to socialize them, we have to educate them, and that's the dilemma we have as humans. Then I will give a brief historical comment, because I think there are parallels in history to what we experience now. Not as dramatic, not as fast developing, but there are some parallels. And then the main part of my talk will be about digitized societies and what education is and should be. And I am speaking from the point of view of a democratic mindset, creating a democratic mindset, yet allowing specialization and deep learning. And the background here, and this alludes to the introduction by Marek Tam, that all societies need to reproduce knowledge and skills which are necessary for the continuation and development of social life. And here we are different from other primates, for instance. We have to train our young and socialize them. And in societies with a low division of labor, which means they don't have that much knowledge, they don't have that much specialization, this is fairly easy, because knowledge is stable. Children should learn what parents know. They should have the same habits, the same values, the same religious ideals, and so on. And there's a small range of vocations and professions. In my country, for instance, in the late 19th century, 80 to 85% of the population were farmers, and some worked in forestry and fishing, but they were all involved in producing what we needed for daily living. And in spite of that, we had famines. In spite of the fact that everybody worked with such things, we had famines, and people, more than 1 million Swedes, emigrated to the US to seek a better future. And in such environments, you can learn on task. You can follow your parents, you can follow your family, and sort of take over the skills that you need. Bookish reading is not very important normally. And essentially, we had this society until the Industrial Revolution, when things started to change. And the difference between us and other animals is that we do not just adapt to the world, we transform it. When we see something, we invent. And the Industrial Revolution is one of the examples of a dramatic change in human history. And this event, or this period, was not just a technical change, it was also social, political, and ideological transformations. There were new ideas of citizenships. For instance, the idea that people should read, be able to read, and they should be able to express themselves freely. They should be able to engage with others in discussions, and sort of a democratic mindset was created in some parts of the world. We also had urbanization. People moved into cities, which is a very different life form, and we had mass education in response to these development. And what I will talk about here today, we also had media changes, which was very important. People got information not just by talking to each other, but by reading about the world. You could read about what happened in Africa, you could read about what happened in history and so on, which sort of broadened the mindsets of citizens. And we need not speculate about the impact of this. Here you see the gross national product of England, which stayed stable from 1,000 years before our time until about 1750, 1800, when it exploded. And this explosion is, of course, the Industrial Revolution. But it is not just technology. It's also new ways of life, new ways of spreading ideas, new ways of communicating, making people interested in taking on challenges and innovating, which was born here. And then rather quickly, in historical times, we have ended up in a society which is incredibly rich in knowledge, and which has a high division of labor. I don't want to say that we have modern societies and old societies. I don't want to say that the previous societies were in any way deficient or bad. They were simply different from ours.
And in a situation where we have a high division of labor, the educational system fulfills completely different functions than it did before. And just as an illustration, in Sweden, and I'm sure it's the same in Estonia, we have today 8,500 different types of jobs according to the EU classification. That is just mind-boggling. How do we train all these people? How do we see that people end up in environments where they thrive and feel well and sort of contribute to society? So within this package of developments and so on, I want to talk about the role of media and how we communicate knowledge, know-how and learning. And one of the core factors that has made this transition into a more complex and knowledge-intensive society is that we have media. Media allow us to document things. They allow us to analyze things. We can read things. And if we don't remember, we can read again. And if we don't understand, we can read a third time and a fourth time. Very powerful intellectual processes. And we can communicate the experiences amongst us in new ways. So this is an important sort of premise for the success, in inverted commas. You know that this also is a problematic situation because we exploit nature and so on, of our cultures. And we store information outside the human body and we then call upon it, we read it, we begin to live in a bigger world. We begin to live in a textual world which gives us information and connects us with people we've never met and so on. And historically, the technology which was preceded the digitization which is still a core of our digital traditions, is the symbolic technology of writing. We document things, we think, and we communicate through symbolic technologies. We sort of we have ideas and we commit them to paper and we hope that they get recognized by somebody who reads them, and that those are the chains that circulate in society. And what is important about these symbolic technologies is that they shape societies, but they also shape us. So all of us who sit here are products of a literate environment. We think like literate people. We know that if it's something we do not know, we can look it up. We know that if there's something I don't understand, I can try to find it. And so we are oriented, we use our minds to exploit our environment. So all these symbolic technologies, they have a dual nature. For instance, writing, as my colleague here, David Barton, says, writing is both an internal psychological process of committing thoughts and ideas to visuographic form, and at the same time, writing is out there. It exists along with other social artifacts of cultures and forms part of a broader social context. We find them in textbooks, in legal documents, in contracts, everywhere there is writing. But this is the link is our capacity to interpret these documents. And through history, we have seen dramatic changes in how we build and communicate knowledge and information. So the first one that sort of is built into our endemic to our digital traditions was the invention of writing 5,000 years ago. And you may think that that's a long time ago, but we've been around for 250 to 300,000 years, Homo sapiens. So this is just a fine slice at the end, half a minute or so of this long period. And the interesting thing with this document, the strategy for documentation, is that it requires schooling. You do not understand what is on the right hand. You could sit here all day and look at these clay tablets and they wouldn't tell you anything because you need schooling. Your mind needs to be trained, needs to be adapted. And when you need schooling, you need schools. This is a school almost 5,000 years old in southern Iraq. You need a teacher. You need some form of knowledge about how to teach people something. How you cannot just, tell them what to do. You also need strategies for teaching them and so on. And to jump very quickly, more connected to what I have to say, is another such invention in history was the printing press, which was originated in 1460, normally ascribed to around 1460. Actually, it was on the brink of happening in a lot of places in Europe. And with that came
the spread of books or texts already very, very, very quickly. And you can say that this is both a push and a pull factor. The push factor is that people got interested in reading, and the pull factor is that we have to teach people how to do this. So the printing press is endemic to the development of mass education. It's one thing to teach 5% of the population something. It's a completely different thing to teach the whole population, where you have all this variation in preconceptions and capacities and so on. And it took about 300 or 400 years to make people literate, to make them read, to make whole nations read, whole populations read. And you can compare that to the pace of development that we have now, when the AI was mentioned. I'll come back to that. When we have innovations which constantly, throw us into the future and present challenges for us. And in the 1800s, the 19th century, we saw a number of media changes that affected how people shared knowledge about the world and how we were informed about the world. We have the evolution of print media. We had the motion picture. We had broadcast media later in the 19th century, with radio and television. Then we have the internet, and then we have the digital media, and we have social media. So, and this is not by accident. One medium is born out of the other. We live on the platform of this technology we have today when we innovate. So we couldn't jump from print media to the internet. There are steps in between. The broadcast media are kind of one-to-many media, one sender and many people attend to it. But internet has both that quality, but it's also one-to-one, group-to-group medium, which makes it very different. So now we find ourselves in these digitized societies, and I just picked something out of the screen time statistics here. I think you're well aware of this situation. People spend hours on the internet every day, at work and outside work. And the average US screen time has reached 7 hours and 2 minutes. It's totally inconceivable. And this is not 5 days a week. This is 7 days a week, because we go to school and work normally 5 days a week. But this is 7 days a week. And it would be very, very strange if this didn't change the world. It would be very strange if this didn't change education. It would be very strange if this didn't change us as thinking and cognizing, living human beings. And the Generation Z, as they call it, they're very much in the media now because they are becoming politically active around the world. The generation was born between 1997, 98 to 2012. They've lived through this modern era of mobile technologies and the internet. And they spend around 9 hours per day on media. And one country which always appears in these comparisons, by the way, is South Africa. They're incredibly keen on digital media and sort of have jumped, many of them, from low levels of literacy into high acceptance of digital media. But the most surprising figure here, I think, from my point of view, was that an average American checks their phone 96 times a day. That would have been inconceivable just 25 years ago, that we have such an element of our everyday life which structures it. And this has also affected young children. About 80%, 8 out of 10 Swedish children age of 2 are on the internet. And they are on the internet sometimes even without a parental or adult support. And this is very interesting, because a lot of the things we discuss now about the problems of internet, social media, which I will come back to, have to do with the fact that adults and young people no longer share activities. When television was introduced in the 1950s in Sweden and in the US, the whole family would sit around the table and they would talk about what they were seeing. So children were kind of introduced to all these fascinating things that they were seeing on television. But with digital media, children and young people have created their own domains to which many adults do not have access, and they do not even understand what is going on often. I'll come back to that. The reason why we had this impact on young children, very young children,
the age, actually already at the age of 1 it starts, is that we had this technological revolution during the past 20 years or so. We had, after the internet came in the middle of the 90s, we have the mobile technology with the tablet and the smartphone. The tablet, depending on how you define it, if you take iPad as the norm, it's from 2010. So, and when you tell young children that there was no iPad before 2010, they just tell you, what did you do then? How did you lead your life? What was interesting? And we had constant connectivity. You carry it with you everywhere. It's a dramatic change. And we had the touch screen. And the touch screen allowed children to access, because they didn't have to write to get into to a website. They could point. And later, following that technology, came the app. And now there are millions, if not billions, of apps that children learn to master. So what's interesting about this is that it's a kind of socialization which takes place of young people outside the formal educational system. And if you put it dramatically, you could say that the schools have lost some of the control over the media socialization of young people. If you would have gone back 50 years in my country, teachers would have known exactly what children had read or what they could understand and what their background was, but this is no longer the case. So this is a dramatic change, and the question is, so how do we respond to this? What do we make of this? And as I will come back to, there are two types of responses. But first I'd like to say something which is a bit maybe abstract, but this whole development relies on the fact that we have ideas, we have insights, we have knowledge, and we externalize it and put it in texts or hard disks. The old tablets from Sumeria that I showed you from 5,000 years ago, that was a hard disk of its time. They stored information and knowledge there. So, and in print technology, what we store is essentially, to a large extent, information. And you can argue that scientific literature communicate more than that, but just for the sake of the argument. And in this technology, we also externalize what was previously human thought processes. The ways we were thinking ourselves are taking over by external tools, and the ability to manipulate, analyze information, repurpose it. I read it there, I use it there. And you can think of the digital calculator from the early 1970s as the first change of this kind. We began to offload a lot of our calculating activities, and this changed mathematics teaching dramatically in many countries. Initially, there were attempts to ban it, but now if you come to school in upper secondary school and do not have your calculator with you, you cannot participate in the activities. It's been so integrated into. So here we see this externalization of cognitive functions, which is very powerful. And AI is the next step in that direction, because we already externalized many functions, but searching for information, checking our grammar, checking our spelling, analyzing data, and so on. And we have GPS navigators, for instance. The art of reading a map, a traditional map, I think is slowly disappearing in the population. With the GPS navigator, we take a shortcut. And we can say this is a pity, this is a problem, people should be able to read maps. On the other hand, we have to realize that we have many such jumps in history. But and here the AI comes in. So how do we integrate AI? How do we assess what people know if they have AI available? How do we see to it that they use it productively? And this is a very, very important educational issue, because AI won't go away. We don't know how important it will be, but many routine tasks in society will be transformed through this. Many activities will be transformed. And also in schooling, you can no longer ask the question, who was the king of Sweden between 1632 and 1648, and expect people not to turn to AI. And you can even ask them, so what did he do? You can ask AI that. So this is a dramatic transformation. And in this era of digitization, education, and discussion that's been going on since the 1970s, we have basically two lines of argumentation, if I allow myself to be very reductionist. We have what you can call techno-optimists or technophiles,
People think that if we just impose this technology on schools, this was the case in Sweden up until from the 1980s and 90s. If we just buy all these computers and hand them out, things will solve themselves. But they won't. Things didn't solve themselves where book printing was invented. You couldn't just hand out books and expect people. They had to be socialized. They had to learn how to read them, how to interpret them, and how to work with them. And here you have a first quote from Simo Papert, a very famous MIT scholar. I don't want to discredit him. He was terribly interesting. I'm very much influenced by him. But he said that there won't be any school in the future, and the computer will blow up the school. And his idea was when children get their own computers, we will not need schools. And his prediction was that schools, in the way we know them with teachers and students, would be finished by 2000. And we have never had so many people in education as we have now, because we do not just have children and young people there, we have adults being retrained. And so education has expanded during this period. It has not been reduced in size. In Sweden, every third hour, working hour, if you count the time that students spend in school as working time, which is their working time, every third hour is spent in an educational situation. And it's a dramatic change. In the 1950s, the average education in Sweden was 6 or 7 years. Now we have only 5% who do not stay at school 12 years. And on top of that, we have almost all children in preschool. So we live in an education society, which also means that we have to take responsibility for that. We have to consider children's well-being, and so as we heard in the opening addresses here. On the other side, we have the technophobes, some who argue that digital technology is not suited to the needs of schooling and instruction. And in the middle, we have people like myself who wondered, where is this going? Realizing that if society transforms, education has to transform. If it's to stay relevant, both for the individual and for the collective, for society, for all these 8,500 jobs. People won't train themselves to that. It requires a lot of. So far, we can say now that we lead digital lives. We spend a lot of time in this way. We're not used to that. We still think it's an add-on to our activities, but we lead digital lives. And we have a situation now where, for instance, in Sweden, is talking about digital exclusion. People who do not use the internet, and it's very difficult to pay a bill in Sweden if you don't have internet nowadays. Banks don't accept your bills, and post offices do not exist. And so we have, within one generation, we have had this, where people become marginalized, but especially older groups of people who have various kinds of challenges are marginalized in this system. So we have seen in the Nordic countries this investment in technology in schooling since the 1980s. We've had a lot of projects, one-to-one, I mentioned, 1 computer per student, which were initiated in Norway and Sweden, and actually resulted in 1 computer per student at the upper secondary schools, 16 to 19, and later lower. We had lots of developments of instructional activity, digital labs, digital simulations, and all of that kind. And in 1990s, we had the Prime Minister, Carl Bildt, who had this banner, Digitizing Sweden. And he said that there should be a broadband for everyone. There should be and we should have everyone should have access, and schools were a priority. And a few years ago, the discussion changed, and this is not something specific to Sweden, but it's specific to, it happens all over. We had concepts of screen time was introduced. A lot of people felt that they were just spending time, not doing anything, which people previously felt when they read a novel. They were just doing it for their own sake. We had this addiction metaphor coming in, the notion that people were like alcoholics. They were so addicted to this. And screen time came to be contrasted with book or print reading. Print reading was seen as real. We had the issue of vulnerability of children on the internet, which is a real issue.
And there are many attempts now then to limit screen time, which is then a thing that happened. I mentioned here France, which is well known for this. They banned mobile phones in schools already in 2017, and smartphones and so on. And last year they also banned the use in some countries, for instance Australia, they banned the uses of YouTube, for instance, for children, which is a dramatic infringement on the rights of children on the one side. And I can just say that the one of the things that has been addressed in a more qualified way, I mean, screen is something we have to live with. Already in the 1950s, American children watched television 4 to 5 hours per day, and so it's nothing new. But it is the function of algorithms in social media, and that is really serious. I am involved in research on political extremism, and you find that if you write extremist messages, many of these sites, like TikTok and others, feed you back more extremist messages. And in the end, you live in a chamber, an echo chamber, where you only communicate with people who have those kinds of ideas. And this is really serious. So we find two responses to this. One route forward is to restrict use and ban activities, in particular for young people. The question is this going to work? How is Australia going to block all these sites for up to 16 years old? Every 16-year-old would know a 17-year-old who can buy a SIM card. And you always find ways to circumvent that. It's the same with censorship, with book printing. It's exactly parallel. People always found ways to circumvent these rules. And the second route forward then is to accept that we live in digital societies. And what does this imply for education? Well, just to finish, I mean, we have to recognize that we cannot live without these tools, not just for schools or for higher education. They are part of our everyday lives now, and we rely on external resources. We have these kinds of intellectual amplifiers everywhere around us when we do things. And in digitized environments, we learn by collaborating with others and with external resources. We do not just learn as an individual book student process. And learning is not just reproduction. It's not reproduction of the given, but it's also creation and design of knowledge relevant for young people and adults to understand the world around them. The information is there, the basic ways of working are there. So the very nature of learning and knowing are changing. We do not have all of it here. We have it in our relationship with external tool, and almost all our activities are dependent on these kinds of collaborations. So my suggestion is that we accept that we lead digital lives. We shouldn't doubt that. And we shouldn't keep this double bind, saying that this technology is important, we invest billions of it, and at the same time say we have to restrict it. That's a very difficult message. So I think in relation to children and young people, I limit myself to that here for the final. I mean, children need adult support for mastering such tools. Adults must engage in co-use and model digital practices. We cannot allow this to be regulated by the informal learning systems outside the school system. Which environment in society should take care of this problem of educating people into using these tools, if not schooling, if not education? There is no alternative, there is no other source. And a flexible rights-based context-aware approach to digital media is needed. We have to realize that social media is the way in which young people maintain contacts today, and we have to educate them. How do you engage with those? What do you say? What do you don't? What shouldn't you say? And how do you socialize in those environments? So this is an educational challenge for us, a public and very important challenge that we are facing. And collaboration between parents, educators, and policymakers is key, because we are not going to be able to restrict it. We're not going to be able to block it. And even if you think that, we need to consider, what if it doesn't work? What if people still find ways, young people still find ways to access such resources? What do we do then? And how do we
train them to associate with, avoid dangers and live and learn gainfully from them. Thank you for your attention. Thank you very much. Thank you, Roger. I warned you a bit too early about the time so that we have a bit more time for questions, discussion. And online we have 2 questions. Yep. One of them maybe came a little bit earlier than you were talking about the need of changes, the need of teachers. And the question was, why do we need teachers, fundamentally? Is it possible to imagine an education system without teachers? No, it's not possible. It's not desirable either. We would get lost this is a dream of techno-optimists that teachers are not there. But as I said, the more complex the world becomes, the longer we stay in education and the more we are in need of guidance. And only people who are trained to teach, trained to present knowledge in an optimal or adapted way to other people can do that job. And while all this happened that I was talking about, we also become more diverse in our backgrounds. Inequity is always a problem, and the sort of educational process from the very beginning requires collaboration with a teacher, teaching function, and the learners. And it's also, we train a lot of other things. We train to be together. We meet people in school who we wouldn't meet otherwise. We learn to solve problems and all of that. And this requires teacher authority and teacher attention. And there's no need to, even speculate on this, because this is a ground rule of the way we communicate knowledge, that teachers, well-educated teachers are required, but they also need to be educated, of course, when this happens. So that we need good teachers in order to have good education system. Yeah, it's absolutely necessary. For instance, how do you know if somebody knows something? A teacher can test that by asking a question at the appropriate time. How do you know if someone is moving ahead? A teacher can ascertain that. Every teacher knows about their class, who struggles and who gets forward, and they can compensate for that. So, and that, not even AI can do that. Okay, thank you. We have second question on this Slido environment as well, but if you want, just ask more questions. And we also have somewhere also a microphone in the room, so that if you want to ask, just a second. So the second question on Slido is, Sweden has banned digital tools in kindergarten lately. Is it true? Yes? No, it's not true, but there has been a restriction in the use of digital media in preschools, but there's not a ban. But there will be a ban on mobile phones from next year in the comprehensive school from 7 to 16, following France. And we will see how that works. We will see how that works. I know that range of children, they will be, if you think nowadays that French children do not take mobiles with them, you are wrong. They still find ways to go around. But the message is, I mean, in Sweden, I think it's very, we already have a case where teachers and vice or rectors in schools, they can say that we don't use mobile phones during lecture time, and that is accepted. It's not been challenged. But politicians have this urge that they must ban things, you know, just like you try to ban certain books in the 1789. So they think that's a political. But we have a system where practically all schools already have rules for how you use mobile phones. And to me, that is the perfect solution, because it's legitimate to say to children that you shouldn't use them during class because they're interfering. But why shouldn't you be able to use them during break, for instance, for calling someone? Or, and also the message here is that adults are not restricted. Teachers can use them. And this introduces a distance. You know, there are people here who decide what we can do and so on. And I think a lot of Swedish young people will react to that and respond to that rather
I mean, they will be disappointed. And so it is as if, you couldn't have, I mean, we have rules about other media. You're not allowed to bring your radio to the school, for instance, but you can listen to during the break if you want, if you have a mini radio. But for some reason, and in this discussion of screen time and the vulnerabilities of children, the political response often becomes a ban. And then after a while, they will discover that the ban doesn't work. So we still have the problem, so what do we do then? And so it's an educational problem, it's a problem of Bildung. The follow-up question would have been, have you already seen some results? Or maybe to rephrase it so that are the rules already having some effect on, I don't know, learning outcomes or something else, behavior in the classroom or whatever? It's very, in the French case with these bans, there are no signs that the education has become any better, performance has gone up or so on. But of course, if you would, I mean, this is tested, this issue of assessment. If you test how people are able to use digital technologies to know things, then of course they should use digital technologies. But if you test them with paper and pencil, it's a different world because they're not used to that. So there's no, there's no assessment method that we can say that this is the baseline. But there are no clear indications, and the research is terribly divided. Some claim that this is creating difficulties and children cannot sleep during night, which is the same accusations that we have on the radio and the television before. And others argue that this is liberating, and you can think of groups that were previously marginalized that get introduced and get sort of included. If you do not have friends around you, you can have friends online. And so it's always double, and depending on what you emphasize. But I think this is my worry that the political conclusion in the face of all critique becomes bans. And I think that is not a wise way of working forward. But I have a follow-up question. In February, I met Minister of Education and Research in Greece. And they said that they now introduced the ban of mobile phones in schools last year, 2024. And they said that was the most welcomed decision made by Greek government in 2024. More than 80% of the society acknowledged this decision. It's a very different attitude, yeah. What you would expect in the future? So that do they turn it back, or do they see some positive or negative effect? They already said that they already saw that there were reduced cyberbullying actions in schools, but nothing else yet. Yeah, but I mean, if the technology is powerful, if you can use it for many things, some people use it for negative things, some people use it for bullying, and then it's an educational, a call for education which counteracts that, which helps people to realize that if you express yourself like that, you're hurting someone. And I also think this disturbing the order in class and so on. Well, you don't need to have mobile phones on in class, and nobody thinks that. It's not. We have to have policies where the availability of this technology is regulated, and that's the same with all the kinds of technologies. By the way, they cannot, they cannot be introduced into classrooms because they don't fit there. For instance, television has played a very marginal role in schooling, but it's important for distance learning. It's created a revolution in distance learning. Thank you. So we had a question from the audience. No? So, yes, please. Thank you. Tõnu Viik, Tallinn University. Thank you very much for your lecture. Thank you. I wanted to pick up on the discussion of the role of the teacher. When you defended the role of the teacher, and this question, I don't know if I'm a techno-optimist, but I'm playing more of the devil's advocate here. But when you described the necessary role of the teacher, you explained it by being able to give personalized evaluation and personalized feedback to students. Now, why cannot AI models give a personalized feedback to students as well, similarly to what they do now in language learning programs? So maybe this
maybe they can do it even better than a human teacher could by remembering their all past mistakes and typical problem the students has. It can also include the information about students' development pattern so far and so on. So maybe you want to elaborate still on this. Yeah, but I think it's. I'm not saying that we can't improve the feedback mechanism by using AI. Of course we can, but we can never replace the teacher. I mean, the teacher has an overview, follows students through years, knows exactly or is very well informed about what they struggle with, and is this only temporary, the problems he or she's having, or is it something that lingers on? And they can make all of these kinds of decisions, just like at any workplace. You can make all kinds of decisions on what is the concrete problem here. That is one idea. But schooling is a way of being together. It's an organization that is created for helping people to live with others, to meet other people, to have unknown situations that they are thrown into, and to handle those, to handle challenges. It's a place where we encourage students. I realize that you failed on this test, but we will work with that, and we make a contract, you and I, and we will see to it that it gets better the next time. It's a whole world of social commitment and motivational structures and friendship and all of that. And there's absolutely no point why we should try to get rid of that. That would be disastrous. Schooling is one of the oldest institutions in society. It's only religion which is older, definitely older. But this is a way of being together. It's a way of teaching people how to talk to others, how to respect them, democratic mindset and all of that. And there's no reason that we should strive for that. Mind you, schooling has to change to adapt to all of these changes, but the very basic structure is with the teachers and students are I think, a very good mechanism for securing that we transfer sort of knowledge to the next generation. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. This brings me to one more question before we take it from the audience. There are two more questions asked online, and what is related to that about the schooling and the aim of education? So that, what do you mean by quality of education? And is it fit for purpose or rather an academic value? What is the aim of schooling, if you mention schooling so much? Yeah, what's the aim of life? Schooling is a way of, you can grow up without schooling, you can grow up without media and everything, which means that you will only learn from the people you meet personally. Through schooling, we get introduced to a whole wealth of knowledge, sort of a capital of knowledge that the world has. We get introduced to other people. We have a structure to our day where we are sort of engaged in productive activities and so on. So it's a way of life. There's no alternative to this. What would a 7 and 8 year olds do if they were not in school? Would they be with their parents? Just imagine. So it's a way of life, and we have to organize it so that it has a quality, both in terms of knowledge reproduction, but also in terms of well-being, in terms of being inspired, learning to learn, and coming out of school with a vision that I want to learn more. I want to be online, because children or young people who leave school today, they will be re-educated during their lifetime, I promise you. Mm-hmm. Okay, thank you. Uku Visnapuu, University of Tartu. Thank you very much for the insightful lecture. Can we return to the higher education and adult education fields? Lots of students in higher education are adult learners nowadays. I'm interested, what are your insights? How has the spread of AI impacted this human agency and human relations in higher education, especially among adult learners? Yeah, well, I think this is. I think higher education is one of those areas which have grown and expanded and profited from the digital development and also from media development. It actually started with the radio already, with courses and so on, and so that is a clear. And we saw what happened during the pandemic. If we hadn't had. If the pandemic had come 15 years earlier, it would have been a disaster, but now we have broadband and everything, and we could survive
even if there were losses and so on. And I mean, the AI is a logical extension to that. At university, you write a lot, you write essays, you write answers to test questions, and those practices will have to be scrutinized because we can no longer ask them in the standardized way. We know that these large language models, they search all the what is written, so they can come up with answers to any standard question that you can think of. So we have to ask other kinds of questions that require innovative thinking, reconsideration, analysis, and so on, that AI cannot achieve. And it's also interesting that in all of this frenzy since 2022 with ChatGPT, you can see that such resources, for instance, can manage the entrance exams to law schools in the US and even in medicine. But it's because these tests are standardized tests. They are sort of summaries of what people know. And law, for instance, is very much a written activity. So they can search all the documents and even all the legal documents and come up with an answer which is reasonable. But if you change the question a bit, it loses. So for instance, if you ask people to make contrasts and analyze things and trace the sort of origin of ideas and so on, it gets lost. I think this assessment issue is actually a healthy challenge for higher education, because we have these very routinized systems, where people take the same test. In my area of developmental psychology, you get questions of what does that person say about that, and what does that person say about. Those are interesting in themselves, but testing should be more in the innovative use of those ideas. What are the relevance of them? How can they be productively introduced in social activities and so on? So I think it's a healthy challenge, and it's quite logical, I would say, from that point of view. But assessment in higher education is a very interesting issue in this development of AI. Mm-hmm. Thank you. Online, we also have a question about trustworthiness. Trustworthiness of teachers in the AI era. So that the question is how the teacher remain trustworthy, creator of knowledge. I'm not sure if teacher needs to be the creator of knowledge, but that's another question. So when the students actually sense that even the teachers cannot be always certain about different things, so that no. And this is human life. I mean, yeah. We shouldn't pretend that we know everything and we only communicate what is absolutely true. It would be a very poor world. We communicate of things we do not know, things we are not certain of, things we exploit, things we want to test, and so on. And I think that the combination of, let's say, AI and teacher presence increases the validity of such considerations. Is this true? Which is one question. Another question is this reasonable? Is this interesting? Is this something we should do? And I think that in that particular respect, I don't think that we should think that any technology is more adequate or more relevant than a teacher. And a teacher, as I have heard myself, may also say, I don't really know. I will look it up for next week or something like that, which is a very sensible claim, not to pretend to be knowledgeable of everything, which we certainly are not even academic teachers. Mm-hmm. Thank you. More questions? Yes, please. Yeah, thank you very much. I very much agree with all you have presented. I'm Katrin Niklas from Tallinn University. I'm back to higher education still. There are these two visions lingering around, that one being that maybe world top 10 or top 100 universities will very soon, if not already, produce high quality courses, degree courses, and all the students in higher education will engage with Oxford, Cambridge, and MIT maybe, and the other universities will die out or
somehow transform radically, and the other kind of vision lingering around is about that the degrees are losing their value because of these micro-credentials and learning by these personalized roads. What's your view on these visions? Very good question. I think it's, I've worked in the US, and there they always say you need a degree from a recognized university. And the idea that we would have a university in the Nordic countries which is not recognized is somewhat strange because we have state systems. So, I mean, the first question is exactly what happened when distance learning, distance teaching exploded in the 1990s. That's what people said. Who wants to study at the University of Gothenburg if they can take a distance course at Caltech or Harvard or Oxford and so on? And this seems logical. And during this time, higher education in Sweden has expanded. New university colleges. So it's not a linear function. There will always be a need for always. We have good grounds to assume that the very activity of attending a university, attending a course, and having it reasonably well within reach will be attractive. And if you look at China, for instance, they are building universities everywhere, hundreds of universities to cover this. So I don't think for a moment that these universities will take over. And by the way, they don't have the capacity to do it anyway. So, but maybe some people will be attracted to that and take courses online, and so what? But there will be young people growing up or adults needing re-education. They will be living and working in a particular environment, and they will require the accessibility of higher education in their region. I'm quite certain that will continue. And we also saw in the 1980s and 90s this build-up of distance universities in the UK, Open University, Fern University in Germany and the Netherlands and so on. And they specialize and they found their niche. For instance, they do courses for people who work or something, but they didn't drain regular universities of students. So this is an empirically, I think, quite well-proven track record that there will be a need for universities, university structures in the countries, and that's actually where you cultivate. You have seminars, you meet researchers, you meet interesting people, you have courses, and people will expect that. And then we will have complementary sources like online learning activities and so on, which are good. And this is a richness in the system. It's not a problem as I see. The number of students have gone up anyway. So, and what was your second question? Micro-credentials and the traditional degrees losing their kind of value or meaning or importance. Yeah, I think this is again something that has been said before. I think when we expanded the upper secondary school in the 50s, 16 to 19 years old, people said exactly the same thing. That will be devalued, and people will not think much of it, and so on. And of course, in 1900, 1% of young Swedish people took the Abitur, studentexamen, as we say. And of course, then it was a very particular thing. But now politicians are outraged by the fact that there are 5% who do not finish the 12-year period. So this is, and that it losing quality and so on. I think this is the problem when systems are changing. The established generation will, think that we are losing the quality. If you think of what I think is an interesting example, like language teaching, you can say that the old model we have was built on the Latin model of learning grammar and then training on the target language, which originally was German and Swedish and then became English during the war. And we educated lots of people who were experts at grammar, but who couldn't manage any kind of ordinary conversation. And then we changed completely and took the spoken language as the point of departure. And of course, then people make grammatical mistakes. But what you discover when you live abroad is that most people don't mind. If you're a foreigner, they accommodate to that. And eventually you will, when you get socialized into the language, you will get the hang of it. And you will realize how they say things. So these are different learning trajectories, And it's the same with writing.
Now that children begin to write on WhatsApp and other tools, they spell as they hear it, which was what we did in Sweden up until the 1800s. We spelled in dialects, and then schools came in and said, you can't do that. And misspelling became a problem. It wasn't a problem until school. And children now began to use, on WhatsApp, and they write like my grandchildren do that. It takes some sort of imagination to realize what they're after. But eventually they get corrected. By participating in this, they will be corrected. So I correct them, not directly, but indirectly by writing what they have written in correct spelling. So the learning trajectories become different than we had before with reading, writing, and so on. But the quality is depends on what you mean by quality. It's not a bad thing to be able to carry on a conversation in a foreign language. Yeah. Well, taking from there, do you think that being able to locate the commas in the right places and knowing the formulas, like hundreds of them by head, is still needed knowledge, which we should evaluate? And you can see now that in Swedish, I don't know about Estonian, but the rules for hyphenating are disappearing because the lines are divided simply where they fit in. And of course, some people will be very outraged by that, but I think most of us will get accustomed to it. If it's necessary to be correct with a hyphenation, you will have to consider it. And you can use a tool for that too. Yeah. Okay, so you said something very important, I think, that actually what is characteristic to humankind, is that we only do not adapt, but we shape the future. Yep. So that I think that we, as the people from the universities and other institutions, we can shape what will be the future of the universities. And we can shape the future of use of AI and other technologies as well. So let's be wise people for that. But now we have time for a short break until 12:30. So thank you, Roger, for the presentation. Thank you very much. Thank you.
tasapisi on aeg jätkata. Ma loodan, et sirutuspaus oli kosutav ja akadeemia kell oli kõigile kuulda. Püüame siis seda kasutada, et anda märku, et on aeg tagasi liikuda istuma, et arutada, kuulata, mõelda kaasa. Me läheme konverentsiga edasi selle koha pealt, kus Roger Säljö lõpetas. Tehnoloogia kasutamise võimalused, ohud tulevikuks. Ja järgmine ettekanne on meil Tallinna Ülikooli kolleegide poolt Kairit Tammets ja Tobias Lei ning väikene sissejuhatus. Kairit on Tallinna Ülikooli haridustehnoloogia professor. Tema teadustöö käsitleb tehnoloogia ja õpetajate professionaalse arengu põimumist tehnoloogiaga rikastatud õpikeskkondades. Tema fookuses on sotsiotehnilised uurimused, mis ühendavad õpetajate praktikad ja õpikeskkondade arendamise, keskendudes õppijate tõhusale õppeprotsessile. Minu jaoks on Kairit hea kolleeg, kellega koos tutvustame doktorantidele projektide ja võrgustike maailma. Ma imetlen, kuidas ta on tõusnud Eesti üheks edukaimaks rahvusvahelise koostöö tegijaks ning kuidas ta keskendub tehnoloogia kasutamisel nii kriitilisele kuidas küsimusele. See teeb teda nii enda juhitavas Euroopa Komisjoni projektis õpetajate tehisintellekti komplementaarsusest kui ka Eesti Teadusfondi grandis õpilaste mõtlemisoskuste arendamiseks. Teeb selle töö hästi väärtuslikuks. Tema kolleeg Tobias Lei on Tallinna Ülikooli haridusinnovatsiooni õpianalüütika professor, aga samal ajal ka University for Continuing Education Krems professor Austrias, täiend- ja elukestva õppe valdkonnas. Tema uurimistöö keskendub sellele, kuidas õpetajad ja teised täiskasvanud õppijad arendavad oma professionaalset pädevust ja kuidas õppimist saab tehnoloogia ning õpianalüütika abil nähtavaks teha ja toetada. Ja meie haridusvaldkonna kogukonda Eestis on Tobias juba aastaid rikastanud oma sügavate aruteludega erinevates kohtades, näiteks doktorikooli üritustel või konverentsidel nagu seegi. Nii et aitäh Kairitile ja Tobiasele ja palun. Yes, thank you very much. As we have been used to a little bit of English, then I'll just continue, and thank you very much, Roger, for this very nice motivation and motivational talk, and I think it gives a very good introduction to what we were planning to say. Technology as some sort of active actor in a socio-technical system. And we'll give a few examples of the research we have been doing at Tallinn University. It has been mentioned already, here are some numbers from a recent study at Tallinn University. So AI is definitely part of our schools already. There is no question about it. 90% students in gymnasium are using it. Just a study that came out today was mentioned actually finds that they are not always using it to the best of their advantage. They find the feedback that they are getting from AI mostly more useful and actually more easy to understand than the feedback they are getting from teachers. But if you look at what is actually impacting their learning more, it's the one from the teachers. But then there is this gap between those two numbers, and that has also been shown that the gap is problematic. Teachers maybe are not part of this AI world for now. We have made our own research looking at a lot of different studies in intelligent learning systems, and only 15% of those systems that are being used in education are actually somehow transparent to teachers. Teachers understand what they are doing. And that's, of course, a problem. And then also existing AI systems use, let's say, targeting kind of a very narrow slice of what education actually is. So that's all a little bit problematic, and we have to do something about that. And we have to think how AI is actually reshaping.
I pick up a little bit on what was said before. AI or technology in general is looking into the socio-technical system, and here's a very simplified version of this socio-technical system that we are often considering. So technology is somehow becomes part of this process of regulating learning. It is somehow an active actor in this space, and we have to look at that technology doesn't do this regulation by itself, but we have to somehow design it in a meaningful way. It can strengthen learning and professional agency, or it can weaken it. And AI is doing the same, maybe just in a much more dynamic and fundamental ways. And we'll come to some of that later on. So yeah, technology is a socio-technical actor in this space, and we have to check how it is doing this thing. And the good thing is AI is basically nothing new. We can learn from previous transformations, and you have, Roger, taken us back very, very far to the history. But also in the more recent history, we have been introducing different types of technologies, and it always comes with a redistribution of responsibilities, of roles. And we have seen this many times before, so there's no we don't have to be worried about this. And what we often observe is that in the first moment when technology is introduced, it shifts the role, it shifts more responsibility actually to the individuals. And that is of course problematic, because teachers already have enough to do, students already have enough on their plate. If they now also have to deal with taking over some new things, then that is problematic. So let's take a quick look back on some of the studies we have been doing. I'll pass over to my colleague. She will go through some of them, and then we'll turn back to AI at the end. Tere ka minu poolt ja aitäh, Margus, väga kena sissejuhatuse eest. Ma nüüd kiiresti jalutan teiega läbi siis mõned meie uuringud, mida me oleme teinud, ja rõhutan siis seda, et meie fookus on õpetajal ja kuidas õpetaja tehnoloogiat siis niimoodi õppeprotsessi põimib, et see toetaks õppijate selliseid tõhusamaid õpistrateegiaid, eneseregulatsiooni oskust, koostööd ja mida me juba siis teame varasemalt ja väga paljud ka meie enda kolleegid on uurinud, eks ole, et see, kuidas õppijad nüüd kogevad õpetamisviisi, kus võib siis tehnoloogia olla või mitte, et seda nad kõik ei koge ühtemoodi. See, kas nad pingutavad, see, kuidas nad ennast tunnevad, see on koosmõju. Ja see koosmõju siis ühelt poolt seal kohtuvad siis õppijate individuaalsed eripärad, mida nad teavad, mida nad oskavad, millised on nende uskumused, motivatsioon, õpetamisviisid, ehk see, mida teeb siis õpetaja, ja see tehnoloogia. Ja tehnoloogia siis võib olla loodud õppimiseks, aga alati ei pruugi olla, et ütleme, generatiivne AI ei ole selleks loodud, kui siis Duolingo näiteks, või see keeleõppe näide võib-olla on selleks loodud. Aga seda õppijate erinevust selgitab siis eelkõige see, kuidas nad suudavad oma õppeprotsessi juhtida, fookust hoida, jälgida edenemist, kohandada. Ja me leidsime selle juba distantsõppe ajal, ütleme selle COVID-ist tingitud distantsõppe ajal, ja ma ei lähe sinna praegu süvitsi, vaid lihtsalt ütlen nagu hästi kiirelt, et need õpetamisviisid, mida õpetajad ja õppijad tajusid, jagunesid kolmeks, et olid sellised hästi struktureeritud iseseisvad ülesanded, mis ka praegu tihtipeale me näeme, et tee ära ülesanne see ja see, esita ära. Siis too hetk olid need sellised Zoomi-tunnid, kus juba natuke rohkem segamist, juba peab natuke tähelepanu hoidma, oli õppijaid, kes ütlesid, et nad samal ajal panid legosid kokku, kui õpetaja rääkis. Ja siis on need mitmekülgselt kaasavad õpetamisviisid, mida õpetajad tajusid, et on nagu tõhusamad, et me võib-olla rohkem rakendame sellist muutunud õpikäsitlust, mis tegelikult kõikidele õppijatele ei sobinud. Ja mitte sellepärast, et nad kuidagi olid rumalamad, vaid nendel ei olnud neid tööriistu, neid oskusi, mida seda tüüpi õpitegevused, kus me eeldame, et õppija natuke kavandab, planeerib, rakendab erinevaid strateegiaid, kas ma pean tegema kellegagi koos. Et siin me tegelikult ootame neilt oskusi, mida me nendel alati ei ole. Ehk et mida vähem on struktuuri selles õppedisainis ja selles tehnoloogias, seda suurema vastutuse me lükkame tegelikult õppijale. Ja teine näide, kus me siis võtsime selle juba arvesse
ja me siis justkui disainisime seda tüüpi õpetamisviisid, kus me toetame neid õppijaid. Meil oli tehnoloogia, mis toetas sellist eneseregulatsiooni, metakognitiivseid strateegiaid. Meil olid õpetaja kavandatud õppetegevused, mis täpselt samamoodi pidid seda õppijat toetama ja justkui võiksime siis jõuda siia, et need õppija tulemused ja see, kuidas nad ennast tunnevad, et need äkki on siis kuidagi nüüd on kõik hästi, siis tegelikult ei ole ikkagi ta nii. Et meil on ikkagi see sama asi, see õppija individuaalsed eripärad ja see õpetaja roll. Ja Tõnu, sinu küsimusele vastates, et just nimelt need tublimad tulevad siis siit ilusti läbi, sest nad on toetatud. Aga need, kes ei ole nii tublid ja kellel ei ole neid oskusi, siis nemad jäävad maha. Ehk et me natuke võime sellega seda hariduslikku ebavõrdsust just eriti tehnoloogiarikas keskkonnas nagu suurendada. Me paneme selle fookuse, eeldame, et õppijal on olemas need tööriistad tulla toime, aga tegelikkuses tal ei pruugi seda olla. Mis tähendab, et need õppijad ütlesidki, et mulle meeldib, kui õpetaja on minuga. Kui õpetaja mind aitab ja kui õpetaja mind toetab. Ehk siis meie tegelemegi eelkõige just nimelt selle õpetaja poolega, sest õpetaja on see võtmeisik, et seda tasakaalu hoida. Ja õpetaja peabki sellest just nimelt aru saama, et ma ei kasuta tehnoloogiat ainult selleks, et oma ainealast, et esitlusi teha ja ülesandeid anda, vaid et ma pean ka aru saama, mida see õppija, kui ta on selles tehnoloogirikas keskkonnas, et meil on teatud ootused, mismoodi ta seal justkui organiseerib ennast ja me peame ka neid protsesse toetama. Õpetamine, nagu me teame, on hästi keeruline protsess, mis eeldab selliseid 3 peamist kognitiivset protsessi. Ma märkan olukorda, ma ka siin praegu märkan, kuidas te jälgite või kus teie pilk on. Ma tõlgendan seda olukorda ja siis ma kuidagi reageerin. Aga see, mismoodi ma tõlgendan seda, see nüüd oleneb sellest, millised on minu teadmised, minu oskused, minu uskumused, minu hoiakud. Ja siis ma kuidagi reageerin. Näiteks üks kiire näide, mida ma ise avastasin eelmine nädal, et ma olin loengus ja siis ma räägin ja siis järsku keegi küsib, kas see tuleb eksamile ka. Ja siis mu esimene reaktsioon on, nagu tahaks kuidagi teravalt öelda, ja siis ma hakkan mõtlema, miks nad seda küsisid. Võib-olla ma kuidagi tõstsin praegu nende ärevust, võib-olla ma tõstsin seda kognitiivset koormust, võib-olla ma olin liiga palju nende lauale pannud. Ja sellest lähtuvalt ma teen otsuse. Kui õpetaja nüüd kasutab veel mingisuguseid intelligentseid tehnoloogiaid, kus nendele kuidagi me suuname aru saama, mis siin klassis toimub, ütleme sellised õpianalüütika, töölauad ja selline valgusvoor, siis me tegelikult juba natuke, et kuhu see õpetaja nüüd vaatab, et kas ta vaatab tulemusi, et hinnata, kes mul on need punased õppijad, või me suuname seda õpetajat natuke arutlema, kuidas need õppijad võib-olla mõtlesid või miks need asjad on nii. Et see tehnoloogia hakkab mängima siin juba nagu õpetajal teistsugust rolli. Ja seetõttu meie oleme siis juba aastaid proovinud aru saada, et mida me saame nende õpetajatega teha, et nad saaksid aru, kuidas me tehnoloogiat kasutame ja selleks välja töötanud sellise meetodi. Alguses me leidsimegi siis seda, et seda tüüpi koolitamisviisid, kus õpetaja saab ise kogeda ennast nagu õppija rollis, me mudeldame temaga läbi tegevused, seal on sellised head praktikad, halvad praktikad, õpetaja loob, uued õpetamisviisid läheb ja katsetab, tuleb tagasi, et need on tõhusad. Aga, kuhu me oleme nüüd jõudnud, et see on ainult üks pool. Et see professionaalse arengu sekkumine moodustab ainult ühe tüki. Vaid teine pool on ka see, et nii nagu me pingutame nende asjade nimel, milles me näeme väärtust, nii on ka õpetajaga. Et kui õpetaja hakkab mõtlema, et miks ma peaksin neid õpetamisviise, miks ma peaksin seda tehnoloogiat, miks ma peaksin seda tehisaru praegu kasutama, siis me peame tegelema selle poolega, et ta hakkaks nagu sellest väärtusest aru saama ja see on palju keerulisem juba. Ja me oleme nüüd vaadanud tagasi õpetajaid, kes on meie koolitusel olnud sel aastal 2020, 2021 ja nii edasi. Ja siis me olemegi aru saanud, et need õpetajad, kes koolituse ajal tundsid, et nad osalesid sellistes teadmiste küpsemise kõrgemal tasemel, siis nemad näevad hiljem ka selles õpitusväärtust ja nad kasutavad neid õpetamisviise edasi. Ehk me peame selle koolitusega tegelema selliste kõrgemate tasanditega, et nad näeksid seda väärtust ja siis on lootus, et võib-olla see jõuab nagu praktikasse. Aga kuhu me oleme nüüd veel edasi jõudnud, on see, et nii nagu on õppijad erinevad, on ka õpetajad erinevad. Ja tegelikult läheks see mäng meil veel keerulisemaks, sest et üks on, kui me teeme väga hea koolituse ja arvame, et muutuvad need õpetamisviisid. Ei, me peame tegelema sellega, et nad näeksid selles väärtust.
ja siis jõuab see praktikasse. Aga me oleme leidnud, et seda vahendavad tegelikult ka õpetajate enda eneseregulatsiooni oskused. Õpetajatel, kellel on olemas kõrgemad metakognitiivsed strateegiad, võtavad sellest koolitusest rohkem kaasa ja näevad selles väärtust ja siis jõuab see õpetamisviisidesse. Ehk et see töö õpetajatega on nagu väga-väga keeruline ja nüüd, kui me toome siia mängu veel selle sama tehisintellekti, mis ei ole sama kui mis tahes eelnev tehnoloogiline uuendus, et ta ei ole see, kui meil oli võtta oma seade kaasa või munkides midagi muud, sest see tehisintellekt hakkab siin juba õpetajal natuke, ütleme, tema siis mõttemallidega tööd tegema. Yes, so now AI enters the arena and there's this idea that, so to say, teacher and AI are somehow complementing, are somehow co-adapting in this teaching process. So the AI is not only supporting something that the teacher is doing, but it kind of changes the dynamics of this teaching. So it's not anymore just about whether the teacher uses it, but actually what impact it has then on the teaching process. Some people have been calling it a hybrid intelligence system, so where the intelligence of the teacher is somehow combined with the intelligence that is ingrained in the artificial system. And now it could be a good idea to actually look at how these two roles are co-evolving. And yeah, we're doing this in a European project, TAICO, Teacher AI Complementarity, which we started this year with some of the best AI in education researchers in Europe. And just a quick insight into what we're doing there. So you can look at this hybrid intelligence system as a system where the teachers, of course, has to do certain tasks, and here are just some examples. So creating a learning design, designing a lesson, implementing it, monitoring students' achievements, reflecting about it afterwards. So these are typical tasks, and we can already see that some of these tasks are taken over by AI. Some teachers are now using generative AI to just create their lesson materials. But sometimes we see more complex processes where the AI takes a particular part of the task, the teacher another. Sometimes we see quite new tasks emerging in this context. So especially, for example, we have AI that can also monitor how the student is acting in the classroom, student's achievement. What kind of decisions does the teacher now take from this? This is kind of something that leads to very new dynamics. And then, Kairat has already talked about it. We look also at the skills of the teacher, the knowledge that the teacher brings into the situation. We are using this situation-specific skill model here to check how the teacher is supported or hindered in perceiving, in interpreting, and deciding. What is the impact of the AI now on these particular processes? And then we can see that the requirement becomes that some new skills have to be learned, interpreting now what the AI output is, for example, for the teacher. It can mean that some skills are reduced, yes, as we have heard. Any technology can lead to replacement of particular skills, but it can also enhance skills if the teacher can now suddenly see much more what is happening in the classroom, can see a much longer history of the student development over time, then hopefully they can also make themselves better decisions. So it is a complex issue, and we are looking at these in terms of several cases we are implementing across Europe about how AI is used in different teaching tasks. Yeah, and then the situation gets even more complicated. So we not only look at this complementarity that I just explained, but of course there are a lot of things outside in the socio-technical system which we have not talked about so much now. What characteristics does the teacher actually enter into the situation? What AI we are actually talking about? So yeah, not just generative AI, but there's all kinds of other technologies that are entering the classroom, and how this technology is actually deployed in education. So all these things will have a huge impact on how this complementarity in the end, let's say, plays out.
So I summarize a bit our talk. So AI is not just a neutral actor, it's not just a tool, it kind of leads to redistribution of agency. Who decides what, who learns what, and there is some sort of a some sort of a exchange between the human and the AI. Still, the teacher, of course, and we completely agree with the important role that the teacher has here that was stressed. The teacher remains the main interpreter of this learning, and the technology can shape these interpretations. Sustained adoption really only is possible if the use of these tools is embedded into these professional development journeys of the teachers. We see a lot that from students this requires much more autonomy, and we have to be really careful in how much autonomy we give to our students and how much we overburden them with this. And as Karin said, students are different, and we have to we risk, if we ignore this, to deepen these divides. And then the future, at least future perspective you could take is that of hybrid intelligence, where you actually then check how this complementarity actually plays out in very, very concrete, situated teaching and learning situations. Thank you very much. So, thank you, Tobias and Kairit. Questions? We do not have yet online questions. I remind you that you can always ask questions online as well. Te võite alati online'is ka küsimusi küsida, et selleks oli siis slido.com ja trellide taha kirjutate tark sidekriips otsus. Tark otsus ja saate küsida. Aga saalist. Palun. Yeah, maybe just a kind of provocative questions, because I liked all the models and the design, but I'm wondering, you consider AI as something, stable, that there is an actor called AI that is that, but actually, as we know, AI develops basically on a daily basis. So actually, should your model also include this kind of rapid dynamics and the fact that what was true yesterday might not be in the tomorrow, and is it actually even possible to predict these models? What's your take? Yeah, so in this last, of course, I didn't want to now maybe make it too complicated. But on this side here, we are actually taking into account how, for example, these models actually develop and what kind of models we're actually talking about. So are these deterministic? Are they going to put out the same thing every time they are entering in certain situations, or are they actually changing, and on what basis are they doing that? So, AI is very different in this sense, different AI systems. In the project, we are actually also not only observing what's happening, but we also have a strand where we try to design interfaces and models that are used and try to see the differences between them and the effects on then, teaching in this case. So, I mean, there's only so much you can do in a project, but at least that is our attempt to model a little bit this dynamic, the changes that might happen in the future. So, we are not only looking at, let's say, ChatGPT, but we're looking at some prototypes that are maybe hopefully a little bit ahead of the game. So that's at least an attempt to. But it's very difficult to predict what will happen. Aitäh. Ja, palun. Ja aitäh ettekande eest, Eve Eisenschmidt, ja ma lähen eesti keele peale üle, kuna Tobias teilt saab eesti keelest aru. Aga küsimus on võib-olla seotud pigem selle sõnumiga, mis Kairit esitas, ehk siis, et
Te vaatasite, et kuidas õpetajad rakendavad tehnoloogiat ootuste, väärtuste, kulu nagu motivatsiooniteooria aspektist või läbi selle prilli. Et meie uuringutes on pigem välja tulnud, et just kulu hindavad õpetajad kõrgeks ja seetõttu jäävad mitmedki uued praktikad rakendamata. Et tehnoloogia puhul praegu tuli justkui välja nagu väärtus, et oskad sa kommenteerida või äkki seal oli teil veel nagu teisi kihte? Aitäh, Eve. Et kulu me ei ole praegu leidnud, ütleme selle Effectivi projekti pealt see viimane, et ta mängiks väga suurt rolli. Ja meil ei ole ta tehnoloogia, vaid meil on see õpetamisviis, et see tehnoloogia on selle õpetamisviisi sees, näiteks nüüd, et need õpetamisviisid, mida siin koolitusel õppida, et toetada õppijate eneseregulatsiooni, nad tajuvad muidugi kulu kõrgemalt ja see mängib rolli, kas me räägime õpetajate esmakoolitusest või me räägime täiendõppekoolitusest, see mängib rolli õpetaja töökogemusega seoses, aga ta ei ole lihtsalt nii määrav hetkel meil, vähemalt me ei ole niimoodi leidnud. Kui hakata niimoodi vaatama, et õpetajad, kes ei ole veel rakendanud neid uusi õpetamisviise, siis nemad tajuvad kulu väiksemana kui need, kes lähevad ja proovivad selle panna praktikasse. Ja siis hakkab küll jah, et me peame nüüd natuke selle kulupoolega tegelema, aga jah, see väärtus käib praegu niimoodi väga tugevalt erinevatest uuringutest läbi. Kulu mitte nii palju. See väärtus on ka siis selles mõttes just, et mis on selle asja eesmärk. Selle meetodi. Jah, rõhutasid väga, eks ole, just. Palun. Aitäh. Eve küsimus meenutas ühte uuringut, mis läheb hästi kokku selle selgitusega tegelikult. Et me vaatasime õpetajakoolituse üliõpilaste ja õpetajate agentsust erinevates kontekstides ja just see tehnoloogia kasutamine ei takerdunud mitte sinna, et ei olnud kompetentse ja ei olnud keskkonnast toetust, mis nagu võiks viidata kuidagi kulule, vaid just sellele, et eesmärke ei olnud, mis seostub väärtusega. Et selles mõttes see on võib-olla selline huvitav valdkond, kus kompetentsus oli kõrge, aga eesmärke kuidagi ei olnud. Palun kõigepealt Katrin ja siis Jaak Aaris. Ja, et eesmärkidest rääkides me võib-olla ikkagi siit natukene kustis välja, et see AI-ga võib-olla nihutab neid eesmärke, mis me üldse haridusele koolis paneme ja teistpidi on väga selge, et mida lõpuks küsid ja hindad, seda saad. Tulen siin nende riigieksamite teema juurde, et kuidas teie nägemus on, et kas ja kuidas see peaks mõjutama seda, mida me riigieksamitel küsime ja kes seda siis peaks eest vedama, et see jõuaks ka sinna see uus arusaamine. Palun. No see juba läheb ilmselt natuke välja sellest, millega meie nagu kokku puutume, et meid tõesti huvitab rohkem need õpetamisviisid ise, aga loomulikult on selles mõttes nagu omavahel seotud, et see, mida me, et kõik algab ju hindamisest, eks, et see, mida me hindame, peaks käima kooskõlas sellega, kuidas me õpetame, aga ma ei saa öelda, et meie oleks nii väga kokku puutunud, ütleme, selle hindamise poolega, et meid huvitavad mingid teised protsessid õpetaja juures ja ma ei tea, kas sa oled hindamise peale nii palju mõelnud see Taiko kontekstis? Yeah, we have not looked at this very much, but you're right. I mean, what's learned is what's assessed is learned, and of course, teachers are sometimes putting a lot of priority on what they know in the end will be tested. That somehow a little bit hinders this innovation process. Mm-hmm. So I guess, I haven't really done a lot of very much research into this, but of course one strategy could be that you design an assessment also like an intelligent use of a tool. Yeah, so you can actually open these tools during the assessment process and then check how students in this case are using them. I don't have a very good answer how this could look like, but just as an idea, it might change the assessment a bit. Aitäh, Jaak Eesti Teaduste Akadeemia. Minu jaoks oli väga julge slaid siin, kus oli kirjas, et õpetaja ja tehisaru on komplementaarsed. See on minu arvates üsna julge väide ja veel üks slaid edasi, et on jagatud agentsus.
Mida see tegelikult tähendab seda, et agentsuse taga on alati tahe. Ilma tahteta ei ole agentsust. Järelikult me eeldame, et tehisarul on teatud tahe, mida kannavad mingid väärtused, kes seda kontrollib ja kuidas lahendada see pinge selle üsna, ma arvan, väga sisulise analüüsi vahel, lähtudes sellest, et me ei tea tegelikult, mis seal taga on. Jah, täpselt nii, jah. Actually, I think this is now one of the main issues that we have with AI and how it's at the moment used is that behind the AI are private companies who have not as the main objective to do good in society, to support education, but they have as the main priority to make profits. So, and there's nobody controlling what is happening there. So that is absolutely, I think, if we're looking at the overall system, the main thing that I think we should be worrying about. Yeah? So how do we bring these technologies back to some sort of educational people who can also somehow make decisions about what are our values and what do we actually want to teach. So, yeah, that is I agree completely. Aga võib-olla see komplementaarsuse koht, mida ütleme TAIKOs, kus on see fookus komplementaarsusel, on see, et nagu Tobias ka ütles, eks ole, et õpetaja kasutab AI-d, et see võib mõjutada tema oskuste sükest asendamist, täiendamist, laiendamist. Ja ütleme, et on ju olemas sellised intelligentsed süsteemid, mis õppijate soorituste põhjal aitavad õpetajal märgata midagi, mida me ennem ei märganud. Et näiteks me oleme uurinud õpilaste koostööd, et kui meil on koostöised protsessid, kõik räägivad, kuidas seal nüüd, kas nad üldse räägivad asjast ja kuidas need protsessid on seal toetatud ja nii edasi. Et siis siin TAIKOs meil on ka nagu juba päris mitu juhtumit, kus me proovime seda koostöist protsessi mõista ja nii, et õpetaja saaks aru, mis toimub õpilaste koostöö sees. Et siin ikkagi AI justkui natuke laiendab ja sealt tekib see komplementaarsus. Õpetaja on see, kes loob nagu tähenduse, aga ta märkab midagi, mida ta võib-olla muul juhul ei märkaks. Aga agentsus on teine teema, jah. See oli lihtsalt see komplementaarsus. Jah. No nii, aga aeg on see, mis liigub ikka edasi järjekindlalt. Nii et meil on aeg tänada Tobiast ja Kairitit, nii et aitäh. Ning tundub, et mis on kingi. Meil on siin kingikotis väikesed raamatud, mis ei ole üldse komplementaarsed, võib-olla šokolaadi ja teed, mis on täitsa päris. Ja Roger Säljole oli veel raamat, mis ma usun avab meile tehisaru kõige paremini, meie Eesti klassika Mees, kes teadis ussisõnu. Et on hea lugemine. Nii et aitäh teile! Aitäh! Ja nüüd liigume edasi järgmise ettekande juurde. Ja järgmise ettekande ma püüan ise teha. Pealkirjaks miks, kuidas ja kuhu panna hüppama uinunud tiiger. Meil on selline vahva meeskond selle ettekandega seotud, kuhu kuuluvad, ütleme siis niimoodi, et mina kui mingi haridusinnovaator, aga ka psühholoog, informaatik, matemaatik. Ja me oleme üheskoos püüdnud mõtestada seda siis, et mis on tegelikult digipädevus, mida me täna vajame ja kuhu me peaksime edasi liikuma. Nüüd alustaks sellest, et tiigrihüpe 1990-ndatel tegi Eestis olulisi muutusi haridussüsteemis, kutsus esile olulisi muutusi. Enne oli täpselt samasugune asi, oli tegelikult Rootsis, millele Roger Säljö natuke nagu viitas, oli siis Digital Sweden. Ja nende põhiesimene samm oligi see, et me saaksime infrastruktuuri paika, et meil oleks võimalik hakata tööd tegema. Et meil oleks internet, meil oleks arvutid ja siis tuli edasi järgmine küsimus, et
aga mida me nendega peale hakkame? No, on öeldud ka sellist asja tõesti, et see võimaldas Eestil saada õitsvate kõrgtehnoloogiliste Aasia tiigrite järglaseks. Ma ei tea, kas me täna oleme. Lisaks selle internetiühendusele arvutiklassidele oli hästi tähtis asi tiigrihüppe kontekstis, et toetati ka õppekavale vastava eestikeelse digiõppevara arendamist ja selle kasutusele võtmist, õpetajate koolitust. Ehk siis võtmetähtsusega olid õpetajate kompetentsid. Paarkümmend aastat tagasi analüüsisime kolleegidega, et kuidas tiigrihüppe poolt tehtav on ellu läinud. Ja tähtis oli just see, et mitte asjad ei oleks olemas, vaid see, et oleks olemas pedagoogiline tähendus, mõte, metoodika, millega kasutada olemasolevaid vahendusid. No nüüd on aeg edasi läinud, üle 20 aasta sellest ajast, ja kus me siis täna oleme? Hüppan olevikku. Näitan teile pilti viimasest PISA uuringust 2024, ehk siis 20 aastat hiljem, kui meie oma tiigrihüppe tulemuslikkuse uuringu läbi viisime. Ja PISA näitab sellist pilti. Seal kõik need hallid kastid näitavad seda, et on statistiliselt oluline negatiivne assotsiatsioon selle vahel, kui palju kasutatakse tehnoloogiat õppimisel ja milline on matemaatika tulemus PISAs. Sinised näitavad, et on statistiliselt oluline positiivne assotsiatsioon. Veel võib ütelda, et 3 vasakpoolset halli on õppimise kontekstis ja 2 parempoolset sinist tulpa on see, kui tehnoloogiat kasutatakse millekski muuks kui õppimiseks. Ehk siis, mida rohkem lapsed kasutavad, PISAs uuritakse siis 15-aastasi noori, mida rohkem nad kasutavad tehnoloogiat millekski, mis ei ole õppimine, seda paremad on nende tulemused matemaatikas. Mõttepaus. Mida see tulemus meile tegelikult tähendab? Ei ole väga lihtne, aga mõtleme edasi. Võtame teise poole. Kui te vaatate seda halli kalmistut, vasakul servas, siis me näeme seda, et praktiliselt kõigis riikides, välja arvatud Austraalia ja Uus-Meremaa, on nii, et kui digitehnoloogiat kasutatakse koolis rohkem või ka kodus õppimiseks, ükskõik kas pärast või enne kooli või nädalavahetusel, siis on tulemused kehvemad matemaatikas. Rohkem kasutatakse, ütleme siis tundide arvult, et mida rohkem kasutatakse, seda paremad võiksid tulemused olla. Kui üldse ei kasutata, sellega võrreldes. Et kui üldse ei kasutada, siis on tulemused paremad. Nüüd, see vasakpoolne joonis püüab avada veel seda, et sõltuvalt sellest, kui palju kasutatakse. Ja Eestis näeme siis tegelikult seda pilti, et kui me nüüd võtlemegi võrdluspunktiks selle, et üldse ei kasutada tehnoloogiat, digivahendeid, siis sel juhul, kui Eesti koolides kasutatakse 6-10 tundi tehnoloogiat nädalas, siis tulemused lähevad natuke paremaks. Paremal pool on siis üldine assotsiatsioon, vasakul pool on siis, vaatame natukene sõltuvalt ajast. Ja niimoodi ongi, et 6-10 tundi, võib-olla 11-15 tundi on ka veel nagu okei, aga siis, kui me edasi läheme, siis on niimoodi, et kui liiga palju hakatakse kasutama õppimisel tehnoloogiat, siis lähevad tulemused kehvemaks. Seal on võrdluseks OECD ja Eesti keskmine. Ehk siis OECD riikides keskmiselt tuleb see ärakukkumine tehnoloogia kasutusele võtul natukene varem kui mujal maailmas. Ehk siis natukene tekitab see küsimuse, et mismoodi siis õpetajad digitehnoloogiaid kasutavad. Kui me võtame õpetajate uuringu siia kõrvale, OECD teeb õpilasuuringu PISA kõrval ka õpetajate uuringut Talis, 2018-2024 on viimased uuringud olnud, iga 6 aasta tagant toimub. Ja selle järgi ütlesid juba 2018 ainult vähem kui kolmandik õpetajatest, et nad tunnevad ennast tegelikult ettevalmistatuna digitehnoloogiate kasutamiseks koolis. See on enesehinnang. Võib-olla nad tegelikult on maru hästi ettevalmistatud, aga nad ise ei tunne seda. Jääb muidugi see võimalus. Aga igal juhul nad ei ole üldiselt keskmiselt kindlad digitehnoloogiate kasutamisel. Seetõttu on ka arusaadav. Kasutame siis midagi, aga kui me teeme seda valedel eesmärkidel, valel viisil,
siis tegelikult seda efekti ei olegi, mida me näeme PISA tulemuste põhjal. Et siis parem oleks teha otsus jätta digitehnoloogia kasutamata. Kui mul ei ole eesmärki, mis on selgelt väärtuslik eesmärk, kui ma ei tea, et uuringud näitavad seda, et selle eesmärgi saavutamisel mingil viisil tehnoloogia kasutamine on kasulik, siis targem oleks jätta kasutamata ja õpitulemused on paremad. Omaette küsimus, mis need õpitulemused on, mida me siis tahaksime nagu väärtuseks pidada. Kui me vaatame 24 eelmisel aastal kogutud andmed, siis näitab TALIS uuring seda, et 7 väitest 6 puhul, millega hinnati siis õpetajate valmisolekut digivahendeid kasutada, oli Eesti õpetajate hinnang madalam kui OECD keskmine. Ja nende OECD riikide hulka ei kuulu ainult nii-öelda edukate haridussüsteemidega riigid, vaid seal on riike päris lai amploa. See tähendab, et see keskmisest madalam olla ei ole üldse mitte väga nii-öelda uhke tunne. Umbes pool õpetajatest ei suuda leida oma aine jaoks sobivaid digiressursse. Nii õpetajad ütlevad. Ligikaudu 3/3 õpetajatest leidis, et digivahendite kasutamine toob kaasa selle, et õpilased esitavad internetist leidnud asju. Mis on see eesmärk? Kas me küsisime, kas me andsime õpilastele ülesande, et ütle mulle, millal toimus Kartaago lahing? Loomulikult saab seda internetist leida, aga kas see on see õppimise eesmärk? See on see, mis on võib-olla mõtestamist väärt. Ja leitakse ka sageli, et jah, digi kasutamisel õpilaste näost näkku suhtlemine on piiratud, õpilaste heaolu on kahjustatud. Ja sealt sünnivadki need mõtted, et aga keelame ära. Me ei oska, järelikult keelame ära. No me oleme ära keelanud autodega sõitmise siis, kui inimestel ei ole autojuhtimisoskust. Me oleme hinnanud seda, me anname juhiloa ja ainult siis võib autoga sõita. Digitehnoloogia kasutamisel me ei ole sellist asja teinud. Ja see viibki selleni, et osa sõidavad vasta puud. Kahjuks. Kui me uurisime oma meeskonnaga mõned aastad tagasi digitehnoloogiate kasutamist koolides ja mitte lihtsalt ei küsinud seda, et aga kuidas te kasutate, mida võib rääkida siis nii nagu tahetakse, sotsiaalselt soovitud vastused, ja me ei lasknud ka ise hinnata, enesehinnangut ei küsinud sel kohal, vaid me läksime vaatama. Me läksime vaatama ja vaatasime oma 190 tundi erinevatele õpetajatele, 90 õpetajat, matemaatikat, loodust ja eesti keelt õpetavad õpetajat põhikoolides Eestis. Ja me jagasime nende õpetajate digitehnoloogiate kasutuse tundides siis 4 erinevasse rühma. Me nägime, et on sellised õpetajad, kes kasutavad seda võib-olla päris mõistlikult. See on selline rühm 3 siin pildi peal, sellised kollased, kellel on nagu isegi mingi kvalitatiivse tõhustamise eesmärk. Aga ülejäänud rühmad, kui vaatate neid punast, sinist, rohelist, siis tegelikult enamasti on lihtsalt operatsioonide tegemiseks. Kui me kasutame digi selleks, et ma ei tea, leida üles infot ja see ongi kogu asi, siis sellest jääb lihtsalt väheks, et toimuks õppimises oluline muutus. Ja sellist kvalitatiivset eesmärki, et midagi päriselt paremini aru saada, midagi päriselt paremini tegema õppida, sellist asja oli kahjuks suhteliselt vähe. Ja see ei paista võib-olla PISA ja rahvusvaheliste võrdluste kontekstis välja, sest ega mujal on ka halvasti. Meil võiks olla palju paremini, aga me tahaks, et igal pool maailmas oleks paremini. Mis oli siiski hea sellest, et millisel viisil õpetajad Eestist ligi kasutavad. Ja see võib-olla seletab, miks kas või näiteks PISA tulemused siiski suhteliselt head on Eesti kontekstis, kui me räägime matemaatika, loodusainete ja funktsionaalse lugemisoskuse hindamisest. Et kõige suurem rühm, 49 vaadeldud tundi, kus siis tehnoloogiat kasutati, 136 tunnis umbes 190 kasutati neid tehnoloogilisi vahendeid, oli selline rühm, kus õpilased tegid midagi konstruktiivset, mingeid ülesandeid, kus nad pidid aktiveerima oma eelteadmisi ja siis tehnoloogia abil oma eelteadmised kahtluse alla seadma ja lahendama ülesandeid. Ja see on teooria järgi ja ka praktikas, nagu meie uuring näitas, suhteliselt efektiivne.
Samamoodi on efektiivne läbi selle, et õpilased on rohkem kaasatud, nad rohkem sügavalt õpivad, ka see interaktiivne õppimise protsess. Nii et 2 rühma olid sellised, mis tegelikult kasutasid päris tõhusalt digitehnoloogiaid ja me võiksime oodata siis Eesti kontekstis paremat tulemust kui võib-olla rahvusvaheliselt. Millest see oleneb? Mitmetasandiline analüüs näitas meil seda, et digipädevus on just see, mis oleneb hirmus palju õpetajast. Siin on siis klassitasandi olulisus mingi tunnuse varieeruvuses. Me vaatasime, meil olid sõltuvateks muutujateks seal uuringutes ka matemaatikapädevus, loodusteaduslik pädevus, kommunikatsiooni õppija, sotsiaalemotsionaalne pädevus ja kõigi nende puhul te näete hoopis väiksemaid arvusid seal taga. Te näete, et tegelikult klassist oleneb palju vähem kui digipädevuse puhul. Digipädevuse puhul on mõni digipädevuse dimensioon. Miks neid on siin palju? On sellepärast, et igat seda pädevust me hindasime läbi erinevate dimensioonide. Digipädevust kirjeldasime läbi 9 erineva dimensiooni ja üks nendest pädevuse dimensioonidest oli suisa selline, et klassist oleneb rohkem kui õpetajast. Klassist rohkem kui õpilasest. Ehk siis õpetaja ja klass kokku määravad rohkem selle, kui digipädev on üks või teine õpilane, kui õpilane ise ja tema kodu selle juures. Et see on üks oluline asi, mis toobki esile selle, et meil on vaja tegelikult õpetajaid. Mida õpetajad siis loovad? Nüüd, see sõltub sellest, millised võimalused me neile loomulikult anname. Meil on tiihüpe, täna riiklik avaliku ja erasektori haridusalgatus, kõik enam-vähem siin saalis ilmselt teame. Mis minu jaoks on selle koha peal hästi oluline, ongi see, et tiigrihüppe kõrval on nüüd tiihüppe võtnud just nimelt sellise pigem nõuandja, ehk siis õnge, mitte kalaandja rolli õpetaja agentsuse toetamiseks käivitunud ja hästi hea meel, et õpetajate üksteiselt õppimist, üksteise mõtestamist toetatakse õpiringide ja muude koostöiste õpimeetodite kaudu. Ning meie enda uuring siis enne tiihüppe käivitumist näitas, et õpetaja ootused on tõesti, et saaks midagi kiiremini, saaks personaliseerida, saaks hinnata lihtsamalt, saaks toetada empaatiat ja mälutehnikaid arendada. Kuid see eesmärk on vaja uuesti ümber mõtestada. Kui me räägime eesmärgist, siis meie analüüsid näitavad, et tegelikult on vaja õpetajatel ja õppijatel mõlemalt digipädevust selleks, et see tehnoloogia kasutamine päriselt aitaks siis õpieesmärke saavutada. No mis see digipädevus on? Kasutatakse ka sünonüümina kompetentsi mõistet. Meie jaoks on hästi oluline, et me ei mõtleks ainult teadmistest, oskustest, vaid ka hoiakutest ja soovist kasutada digitehnoloogiaid mingitel eesmärkidel. Ja rahvusvaheliselt on mõtestatud digipädevuse olemust palju. Praegu hetkelgi Eesti kontekstis riiklikus õppekavas võetakse aluseks Euroopa digipädevuse raamistik TICCOMP 2.2, mis eristab 5 dimensiooni. Kohe veel sel aastal on välja tulemas siis uus digipädevuse Euroopa raamistik, mis siis selgelt seob kokku ka digipädevuse ja tehisaru pädevuse. Nii et ootame ja loodame. Aga ei ole ainult info- ja andmekirjaoskus, vaid on ka suhtlus, koostöö, digisisu loomine, mitte ainult kasutamine, digiturvalisus, probleemi lahendus. Mis minu jaoks on neis raamistikes siis üks puuduv koht on see, et kas me jõuame kasutamise juurest edasi kohandamise, adapteerimise ja loomise juurde. Kus me võtame kriitiliselt ette ka selle, et millised on meie eesmärgid. Ja siin juba enne TICCOMP raamistiku loomist oli tegelikult vahva raamistik minu arust selline, kus toodi välja 3 taset ja TICCOMP raamistik keskendub eelkõige just sellele tasemele 1, mis on digipädevus. Aga see, kuidas me kasutame seda mingis kontekstis ja kuidas me transformatsiooni viime läbi tuginedes digitehnoloogide, kuidas me loome innovatsiooni, see on tegelikult vähem tähelepanu leidnud. Nii et meil ei ole vaja
ainult seda, et me asendaks digitehnoloogiaga mingeid varasemaid tegevusi, vaid meil on vaja täiustada, meil on vaja modifitseerida, meil on vaja ümber mõtestada oma eesmärke ja tegevusi. Ja kui me läheme tagasi digiefekti uuringu vaatluste juurde, siis me nägime, et asendamist on hästi palju, täiustamist suhteliselt vähe ning modifitseerimist ja ümbermõtestamist meie Eesti koolis praktiliselt ei ole. Ja seepärast meie mudelis jäid need kaks, kui vaatate saab mõni slaid tagasi olevat profiilide joonist, need kaks tunnust jäid täiesti välja, sest seda meil praegu praktiliselt ei ole. Ja see takistabki seda, et me saaksime rakendada mõtestatud õpistrateegiaid digitehnoloogiate kasutamisel või jõuda digiloomeni, nii et meil on olemas baas digioskused nii õpetajatel kui õpilastel, aga meil ei ole tegelikult didaktilist IKT-pädevust ja sellest lähtuvalt me ei suuda omaks võtta alati ja ka innovatsiooni luua digitehnoloogiate abil. On veel keerulisemaid mudeleid. Õpetajatelt oodatakse seda, et nad mitte ainult ei toetaks õppijate digipädevust, vaid oskaksid ka õppida, õppijaid võimestada, digiõppevara leida, hinnata digivahendite abil ja arendada ka enda kompetentsust. Ja toimub nii lootusetult palju ja keeruline, et läheme siit parem kiiresti edasi. Meie oma töörühmas olemegi jõudnud siis selleni, et me peame natukene asja lihtsustama, aga me ei ole kindlad, kas me palju lihtsamaks oleme veel juba saanud. Mõtlesime see, et me peame mõtlema nii indiviidile kui rühmale. Baaspädevused, kontekstuaalsed pädevused ja transformatiivsed on need, mis on praegu vähe tähelepanu saanud. Et meil on vaja suutlikkust kohandada digitehnoloogiad enda vajadustele, mitte ainult kasutada, mitte ainult teadlikkust, mitte ainult suutlikkust kasutada. Ja meil on vaja ka siis vastutustundlike otsuste tegemiseks suutlikkus mõelda, et milliseid digitehnoloogiaid me ei kasuta, lähtudes kas siis eetilisest või kestlikkuse aspektidest. Loomulikult meil on vaja teha koostööd kolleegidega, teiste õppijatega selleks, et sellest digitehnoloogiate kasutamisest oleks rohkem kasu, sest üksi lihtsalt mingite uuenduste sisseviimine on väga-väga keeruline. Ja sellest me jõuamegi selle ettekande 5 mõtteni, et kuhu, miks, kuidas peaks siis uus digitiiger hüppama. Ja meie mõte viib praegu sinna, mis on hästi kooskõlas komplementaarne siis eelmise ettekandjaga, kus jutt oli sellest, et meil on vaja tegelikult hästi selgelt sõnastada eesmärgid või probleemid, mida me päriselt tahame lahendada. Ehk siis digitehnoloogia kasutamist tuleks kaaluda ainult siis, kui see eesmärk on päriselt juba paigas või siis on siis probleem, mis ei võimalda meil seda eesmärki saavutada. Näiteks võib see olla parem õppekvaliteet. Et me võtame siis kasutusega, me näeme, et selle koha peal me ei saavuta praegu õpitulemusi hästi, siis mõtleme, et kuidas, millisel viisil see digitehnoloogia saaks meile päriselt appi tulla. Või meil ei ole õppijad piisavalt kaasatud. Kui me 2016 viisime kolleegidega läbi nutiseadmete matemaatika ja loodusainetes kasutamise uuringut Eesti koolides, siis tuli välja, et keskmiselt kasutati nutiseadmeid nädalas korra õppimiseks koolis. Nädalas 1 korra. Samal ajal praktiliselt kõik õpilased kasutasid selle sama uuringu järgi igapäevaselt, igas tunnis praktiliselt nutiseadmeid tunni ajal millekski muuks kui õppimiseks. Ehk siis õppimist ei toimu. Tähelepanu on kuskil mujal. Meil on vaja kaasatust suurendada ja selleks meil on võib-olla vaja digitehnoloogiat kasutada. Õpitavale parem ligipääs, see, et meil tekiks hariduslikku ebavõrdsust. Need on need kohad, kus me peaksime mõtlema, et kuidas digitehnoloogiad päriselt saavad meid aidata. Kui meil neid eesmärke pole, siis kas või kestlikkuse eesmärgist lähtuvalt peaks digitehnoloogiaid pigem mitte kasutama. Teine mõte, meil on hästi tähtis see, et me pööraksime pilgu uuringute poole. Et me vajadusel teeksime ka ise uuringuid. Ka õpetajad võivad analüüsida oma kasutust ja hinnata seda, vaadates alg- ja lõppseisu, vaadates lisandväärtust. Mida me päriselt siis saame kasu sellest, kui me kasutame ühte või teist tehnoloogiat mingil viisil. Ja see teadlikkus tõhususest on meil sageli olemas, aga ta ei ole piisavalt hästi levinud. Kolmandaks, selleks, et neid tehnoloogiat siis tõhusalt kasutada, ja see läheb hästi kokku Tobiase ja Kairiti ettekandega, meil on vaja
pädevust. Meil on vaja oskusi, teadmisi, meil on vaja hoiakuid, et neid oskusi, teadmisi arendada, uskumusi selleks, et me saaksime siis üldse alustada digitehnoloogiate tarka kasutamist. Ükskõik, räägime õpetajast või õpilasest. 4. aspekt, mis me toome välja, eelviimane, kestlikkust toetav eetiline kasutamine. Et hinnata ka nendest aspektidest lähtuvalt, mida, miks, kuidas kasutada. Kui kasu on siiski suurem kui tekkiv kulu piiratud ressurssidele, siis loomulikult tuleb kasutada, aga oleme kriitilised, kui see kasu tegelikult on küsitav, marginaalne ja me kulutame ükskõik, on see siis energiat, vett jahutuseks serveritele või siis oma tehnoloogiat, mida tuleb uuendada, sest ta lihtsalt vananeb. Ja viimane, selleks, et me ei jääks ainult kasutajaks, vaid me saaksime tõepoolest luua uusi lahendusi, rakendusi, tuleb innovatsioonipädevust arendada. Arendada suutlikkust luua uusi ideid ellu viia ja teha seda tõhusalt selleks, et kohandada olemasolevaid eesmärke, tehnoloogiaid. Ning kokkuvõtteks on meie arvates oluline, et kõigepealt otsustamiseks on vaja digipädevust nii õpetajatel kui õppijatel, eesmärk peab olema selge, pädevus peab tagama selle, et me liiguks õigesse kohta, aga et ei oleks ka neid ohtusid, ei realiseeruks need ohud, mis kaasnevad digitehnoloogiate kasutamisega, nagu sõltuvus, kiusamine või kestlikkuse küsimused. On hea, et digihüpe liigub ühes õiges suunas, me peame lihtsalt nüüd veel üheskoos tegema koostööd, seadma eesmärke ja astuma järgmised sammud ning ülikoolide roll ei saa olla kõiges, saab olla arenguprogrammide väljatöötaja, efekti uurija, aga siis me peame teistega koostööd tegema, et jõuaksid tegevused ka reaalsesse ellu. Aitäh! Ja nüüd on võimalus küsimusteks. Palun, Kairitile. Praegu veel ei tööta. Kairit Tallinna Ülikoolist. Kui sa nüüd rõhutasid mitu korda, et kõige olulisem on digipädevus, millega me peame tegelema, siis ma mõtlesin, et kui ma vaatan tagasi meie uuringute peale, siis väga suurt rolli mängib tegelikult hoopiski õpetaja teadmised, pedagoogilised teadmised ja ainealased teadmised. Ja et kui me ka mõtleme, et me võib-olla loome mingisuguseid intelligentsemaid lahendusi, mis toetavad näiteks õpilaste metakognitiivsete strateegiate kujundamist ja kui õpetajal puudub igasugune arusaam, mis asi on metakognitsioon, siis sellest õpetaja digipädevusest siin ei ole väga palju kasu, vaid me peame rohkem tegelema tema ainealaste, mis see tähendab metakognitsioon minu aines, mis need strateegiad üldsegi on ja asi pole niivõrd selles tööriistas. Või mis sa arvad? Hästi nõus, absoluutselt. Kui me räägime eesmärkide seadmisest, siis kõigepealt eesmärgid tulevad pedagoogilised eesmärgid. Ja seal ongi see, et mis minu jaoks on, küsin ka ühe küsimuse kohe siit online'ist ära, eks ole, et kas AI tulek ei sunni ka õpiväljundeid üle vaatama. See on natuke nagu sama küsimus, et kas meie eesmärgiks on tõesti käsna paljumnemise selgeks õppimine või meil on tegelikult eesmärgiks, võtame kõigepealt nii õpilastel kui ka õpetajatel metakognitsiooni oskuste arendamine. Ja kui meil täna üldse ei olegi seda nagu mõtteviisi, et äkki meie eesmärgid ei olegi need, mis me oleme kirjutanud varem kunagi riiklikusse või kooli õppekava, siis tegelikult ei saagi tekkida ka seda uut eesmärki ja seda kahtlust, et me peaks midagi tegemata jätma. Ehk minu arust on siin väga hästi oluline ongi nagu see, et me peame ka mõtlema seda, et millised eesmärgid ei ole täna enam vajalikud. Sellepärast, et maailm on muutunud ja kui vastata selle samale tehisaruga seonduvale küsimusele õpiväljundite osas, siis jah, meil on vaja hästi tõsiselt üle vaadata eesmärgid nii õpetajate kui õppijate vaatest. Online'is on üks küsimus veel. Enamusel õpetajatest pole pädevusi õpetada IKT-oskusi. Kas see peaks paralleelselt arendama õpetajate digipädevusi ja ka õpilaste digipädevuste tunnid taastada? Eesti kontekstis meil on niimoodi, et meil ei ole ju kunagi olnud arvutiõpetust, mis on mõnikord mõeldud digipädevuste arendamiseks kohustusliku õppeainena.
See on üks küsimus, mis on tihtipeale laual olnud, et kas peaks olema. Minu jaoks küsimus tekib selle koha peale, et hüpates tagasi ka Kairiti mõtte juurde, et aga kas me peaksime kõiki asju eraldi õpetama või me tegelikult tahame seda, et iga õpetaja arendaks oma digipädevused välja, me peaksime toetama kõigi õpetajate digipädevust arendamist ja ka loomulikult pedagoogiliste pädevuste arendamist nii, et meil oleks võimalik igas õppeaines orgaaniliselt rakendada tehnoloogiat. Me ei saa teha nii, et ühes aines õpitakse asjad selgeks ja teises neid lihtsalt rakendatakse. Ehk siis kogu see eesmärgi seade tuleb minu arvates nagu selgelt üle vaadata. Ma arvan, et üks kõige suurem anne, mis inimestele on Jumala või Tarvini poolt kaasa antud, on uudishimu. Ja kui seda uudishimu korralikult kultiveerida, siis võib hariduses imet teha. Ja kui me vaatame, mida AI või semaga seotud tehnoloogiad on viimasel ajal saavutanud, võtame näiteks mängumajanduse, või võtame sotsiaalmeedia algoritmid, mis põhimõtteliselt ekspluateerivadki seda sama uudishimu, uudisväärtust, üllatuse elamust, mis iganes alateadlikke psühholoogilisi mehhanisme, siis kas ei oleks kunstmõistuse kõige suurem perspektiiv just nimelt selle tehnoloogiale rõhumises koos siis selles kooli kontekstis, nii nagu me seda täna teame? Jaa, väga nõus. Tehisaru kindlasti on omal kohal selleks, et aidata meid erinevates asjades. Kui meil ei ole endal uudishimu ja me peame uudishimu kuidagi käivitama, siis, ja tehisaru on selle juures abiks, palun, väga tore. Minu jaoks nagu kõige tähtsam koht, kus me näeme nagu kohe sellist nii-öelda reaalset rakendust, on see, et me saame ise rohkem aega oma uudishimu tekitamisele. Selleks, et tekiks uudishimu, selleks, et oleks võimalik keerulisemaid, komplekssemaid probleeme lahendada, on meil vaja aega. Ja kus me seda aega saame? Aeg tuleb homme, meil on homme jälle aega. Aga selleks, et meil oleks seda aega praegu rohkem just nimelt mõtlemisülesannetele, on meil vaja, et me saaksime abi näiteks rutiinsete ülesannete tegemisel. Ja see on see koht, kus erinevad tehnoloogiad, sealhulgas tehisaru, võib meid kindlasti aidata juba praegu. Nii et uudishimu, ma usun, et on inimestel tõepoolest taustalt bioloog või tean, et on kaasa sündinud. Nii et ärme võta seda haridussüsteemiga ära, ärme võta seda ära sellega, et keelame tehisaru ära, aga püüame toetada just inimeste enda tarku otsuseid. Selleks on vaja pädevust. Viimane küsimus. Krista Loogma Tallinna Ülikoolist. Mul on uudishimu küsimus, et kuidas aetakse segamini tihtipeale digitehnoloogiad ja siis tehisaru? Mis nendel vahel vahet on? Minu jaoks digitehnoloogia on igasugune tehnoloogia, mis kasutab digitaalset infot mingil moel. Tehisaru on seejuures üks nendest. Küsimus on erinevus selles, eks ole, mõnikord võime öeldagi, et seal toimivad mingid algoritmid taga, ehk siis tehisaru puhul me räägime juba sellest, eks ole, et ta ei ole nii-öelda fikseeritud, inimese poolt fikseeritud tehnoloogia, vaid ta on mõnes mõttes ise õppiv algoritmide alusel infot koguv ja selle põhjal siis infot väljastav tööriist tegelikult. See küsimus on selles, et tööriista looja on alati pannud sinna sisse ka mingil moel iseenda või siis loojate kollektiiv on pannud selle sisse iseenda. Nii et lõpuks mina ütleks niimoodi, et digitehnoloogiad on katustermin, mille all üks väga võimekas tehnoloogia on tehisaru. Nii et kvalitatiivset erinevust nagu ei olegi. Kui me tahame seda piiri tõmmata, et eelnevad tehnoloogiad või muud tehnoloogiad ei sisalda sellist nii-öelda masinaõpet ise õppimise, masina poolt ise algoritmi põhiselt õppimise meetodit, siis me võime seda teha, aga tegelikult mina küll ei näe. Siin on muidugi targemaid inimesi, kes sellest teemas võivad kindlasti veel nagu juurde rääkida. Minu jaoks seal ei ole tegelikult seda küsimust. Aitäh. Aga nii, aitäh. Kas teate, nüüd on meil lõunaaeg? Meil on lõunaks pool tundi, nii et lõunat, kui siit uksed avanevad,
Vabandust, terve tund, issand jummal. Aega on, just nimelt. Nii et terve tund on meil siis lõunaks, lõunat pakutakse siin samas ukse taga, nii et tuleme tagasi 14.30, et jätkata järgmise ploki ettekannete ja aruteludega. Aitäh.
ilus kõla. Nii et meil on aeg tulla lõunalt tagasi, minna edasi oma konverentsiga ja enne järgmist pausi on meil 2 põnevat ettekannet. Esimene neist on Eesti Teaduste Akadeemia inimestelt Mai Peilmanilt, Maina Norvikult ja Helen Eenmalt, kes kõik töötavad ka Tartu Ülikoolis väga erinevate ametikohtade peale, et Mai siis empiirilise sotsioloogia kaasprofessorina, Helen valitsemisi ja õiguspoliitika kaasprofessorina ning Miina Läänemere soome keelte ja keeletüpoloogia kaasprofessorina. Ja nad on uurinud hästi olulist teemat ja nende ettekanne keskendubki minu jaoks ühele probleemile, mis on võib-olla vähe tähelepanu saanud, kuid vajab kindlasti tähelepanu. See teema on väljakutsed, raskused teadlaskarjääri alustamisel ja teiselt poolt ka teadlaste järelkasv ning kolmandalt poolt, ega kuidas me seda saame ikkagi toetada, seda teadlaskarjääri ja järelkasvu ka rahastamine. Kuidas me oleme üles ehitanud oma süsteeme, mis toetaks jätkusuutlikkust teadusmaailmas. Nii et põnev ettekanne, põnev analüüs, ootame kõik palju. Aitäh! Surve peale, nii nagu noorteadlastele kohane. Palun! Suur tänu väga uhke sissejuhatuse eest. Head kuulajad, tõesti rõõm on siin olla ja tuua sisse noorteadlaste vaadet. Ja tahaks tõesti keskenduda sellele, justkui, et mida see siis tähendab see 1000 rauda tules hoidmine. Ja põhiosas siis tugineme hiljutisele noorteadlaste uuringule. Aga natuke siis taustaks, et kui üldse mõelda siis konkurentsivõimelisele ülikooliharidusele, et mis selle tagab ja kuidas siis üldse saavutada see, et me saaksime läbi viia seda innovatsiooni hariduses, aga ka laiemalt, siis üheks selle eelduseks kindlasti on teaduspõhisus. Ja et üldse pakkuda siis teaduspõhist kõrgharidust, siis selleks on meil kindlasti vaja kõrge tasemega teadustööd, toetavat organisatsioonikultuuri ja tegusat teadlaskonda. Ja siin muidugi tulebki kohe mängu ka järelkasv, et tõesti tuleks neid, kes siis lisanduksid teadlaskonna hulka ja seda edasi viiksid. Ja sellega on muidugi ka seotud ju lootused ja ootused, et neid tõesti lisanduks siis kõigis nendes valdkondades, kus me kõrgharidust pakume. Ja see, mis nüüd mõjutab järelkasvu, et ega see ju ei ole tegelikult iseenesest mõistetav. Ja eks võiks ka mõelda, et ta on ju ka ajas erinev. Et sellepärast ongi meil oluline siis küsida, uurida ka nende käest siis, kes on see potentsiaalne järelkasv, mis on nende siis lootused, ootused, võimalused ja justkui leida siis need tegurid, mis seda siis mõjutavad ja sellele siis lisandumisel ka kaasa aitavad. Ja siis, mis viib ka meid nende pudelikaelteni, et mis on need kitsaskohad ja millega oleks meil vaja tegeleda. Ja ühe, mis siin kindlasti nüüd, miks me siis ka siin oleme ja mida siis tahaks välja tuua, et tõesti seda noorteadlaste perioodi või noorteadlase perioodi on siis loetud sellise määrava tähtsusega perioodiks ka mitmetes uuringutes, et kas või just sellepärast, et see on siis sageli see eriliselt ebakindel etapp ja kus ka kiputakse siis teadusest lahkuma, kui siis jalgu alla ei saada. Ja enne kui siit edasi minna, siis ma siis defineerida see, et kes see noorteadlane siis on, et ega siin tegelikult ühest määratlust ei ole, et tihtipeale me siis loeme noorteadlaseks kedagi, kellel on esimese doktorikraadi kaitsmisest kuni 15 aastat ja siin võib siis tugineda erinevatele rahvusvahelistele määratlustele, et näiteks Euroopa Teaduste Akadeemiate konsortsiumi SAPEA määratluses, kus räägitakse ka selline termin nagu early mid-career researcher, et siit võtta lahku siis alustav noorteadlane või teadlane ja keskfaasi teadlane
kus esimesel juhul on see piir 7 aasta juures ja teisel juhul ka kuni 19 aastat. Ja kui mõelda Euroopa Teadusnõukogu grantide peale, ka Marie Curie peale, kus sarnased siis aastad vaatavad vastu, et esimesel juhul nüüd 7 aastat, aga nagu ka slaidilt näha, et peagi tõstetakse see siis 10 aasta peale ning välja kujunenud siis teadlasel siis kuni 15 aastat. Ja siin ongi siis mõeldud sellele, et alati see alguski pole ju sirgjooneline, et need on võib-olla erinevad valikud ja erinevad teed, kuidas see siis elu nii-öelda läheb. Et sellega on siis sellist paindlikkust siia juurde kirjutatud. Ja millega siin ettekandes siis proovime tegeleda, et justkui ennekõike siis mõelda sellele, et kuidas siis noorteadlasi teaduses hoida, millega seda, et oleks, eks ole, neid, keda hoida. Selleks on meil vaja neid, kes sinna tuleksid. Ja justkui see ikkagi jälle see, et kus see järelkasv ja kuidas tuleb ja siis, et kes seda siis teadust, kõrgharidust edasi viib. Ja siin muidugi me mõtle nüüd endast lahus, vaid ikka koos. Ja muidugi samavõrd oluline on ju see, et meil oleks ka teadus- või siis doktorikraadiga inimese jaguks ka mujale väljaspoole ülikooli, aga see siis nüüd siia ettekandesse hetkel ei mahu. Ja rõhuasetus oleme siis sättinud tõesti sellile, miks on ka noorteadlane või noor siin sulgudes, igale teadlasele tuttavale probleemile, milleks on siis killustatus, et oodatakse ju igalt akadeemiliselt töötajalt teadusartikleid, õpetamist, juhtimist, juhendamist ja rahvusvahelist koostööd ja palju muudki, aga et tuua justkui see välja see noorteadlase vaade siin, milles sisaldub see ka rahvusvaheliselt näidatud eriline ebakindlus ja ebastabiilsust, justkui võttes arvesse neid, et sageli ei ole veel oma püsivat teadusrahastust, sageli langeb see kokku topeltintensiivse perioodiga, mõeldes siis teadlase enda järelkasvu peale ehk siis pere loomisele, nii et siin tulevad mängu nüüd mitmed aspektid. Ja mida siis meie oleme ka tunnetanud, et rohkem on siis saanud tähelepanu doktorantuur, aga et võiks nüüd pöörata rohkem ka tähelepanu sellele, et mis saab pärast, et see olekski siin, mida tahaks siis rohkem esile tuua. Ja nüüd annaksingi sõnajärje edasi Maile. Ja tere ka minu poolt ja mul on väga hea meel rääkida nüüd uuringust, noorteadlaste seas läbi viidud uuringust, mis sai teoks Eesti Teaduste Akadeemia initsiatiivil ja Eesti Teadusagentuuri rahastusel eelmisel aastal. Ja milles siis uuriti seda, mis inspireerib ühelt poolt noori inimesi teaduskarjääri kasuks otsustama ja mis pelutab. Ja uuriti seda nii ankeetküsitlusega, mille vastajate hulka kuulusid kuni 40-aastased noorteadlased, kellel on etise profiil, sealhulgas siis doktorandid. Kutse saadeti ligi 4000 inimesele, vastamismäär jäi 12% juurde, mis tundub madal, aga internetis veebiküsitluste tegijate hinnangul on tegelikult päris korralik. Samuti viidi läbi fookusrühma intervjuud nii noorteadlaste kui nende juhtide ja juhendajatega, mis andsid siis ühelt poolt sisendit ankeedi väljatöötamiseks ja teiselt poolt siis tulemuste tõlgendamiseks pärast. Ja vastanute seas oli sooline jaotus päris hea ja samuti doktorikraadiga noorteadlasi üsna võrdselt, millele tasub tähelepanu juhtida, et ülikoolis töötavad noorteadlased olid paremini esindatud, neid on siis valimis 87% ja valimis ülekaalukalt rohkem on loodus- ja täppisteaduste esindajaid, kui ütleme siin meditsiini või põllumajandusteaduste esindajaid. Aga et mitte ainult kurta, mis on halvasti, siis alustaksin heade uudistega, ehk sellega, mis inspireerib noori inimesi teadusesse jääma. Noorteadlastele pakuvad rahulolu kõigepealt sisuline uurimistöö, teadustöö paindlikkus ja samuti teadustööga kaasnevad autonoomia ja rahvusvahelisus.
ja nad tunnevad, et nende tööl on mõju Eesti teaduse arengule. Ja samuti noorteadlased soovivad pidada ühiskondaga dialoogi ja võtta sõna ja oma uurimistöö tulemusi tutvustada. See on siis hea pool. Aga välja tuli ka mitmeid probleeme, mida me kõiki siinkohal selles ettekannetes ei jõua käsitleda ja keskendume 3 probleemkohale. Esimene neist on killustatus ja soovitatust väiksem uurimistööle pühendatav aeg. Kui siin eelpool sai juba välja toodud, et teadlane, noorteadlane peab hoidma pidevalt mitu rauda tules, siis üks selline oluline raud, mis peaks kogu aeg tules olema, on uurimistöö loomulikult. Aga selgub, et keskmine noorteadlane pühendab siis uurimistööle kõigest natuke üle poole oma tööajast. Ja 17% näiteks pühendab uurimistööle isegi alla veerandi oma tööajast. Ja need sellised 2 muud rauakamakat, mida tules hoida ja mis selle aja ära võtavad uurimistöölt, kipuvad olema õpetamine ja administreerimine. Ja tuli välja, et 15% doktorantidest õpetab üle poole oma tööajast, mis on vastuolus selle nooremteadurite töölepinguga, mis näeb ette, et nad peaksid tegelikult uurimistööle pühendama lausa 80% oma tööajast. Ja pilt võib-olla selle tööaja jaotuse osas ei paistagi väga halb, kui me paneme kõik erinevad vastajarühmad kokku. Aga kui me vaatame nüüd erinevaid rühmi eraldi, siis selgub, et meil on päris märkimisväärne sooline lõhe. Naisteadlased, noorteadlased õpetavad ja administreerivad märkimisväärselt rohkem kui nende meeskolleegid. See on ka mujal maailmas tehtud uuringutest välja tulnud trend, et naistel läheb akadeemias oluliselt enam aega nii-öelda hooletööle, nagu ka perekonnas, et tudengite nõustamine, igasugused sellised väikesed korralduslikud ülesanded, mis võtavad maru palju aega, aga toovad väga vähe tunnustust. Ja teine koht, kus on märkimisväärne lõhe, on valdkonnade lõikes. Ja ebaproportsionaalselt palju enda hinnangul õpetavad just sotsiaalteaduste valdkonna noorteadlased ja ka administreerivad. Ja tegemist ei ole tegelikult ainult sellise subjektiivse hinnanguga, et võtsin siis võrdluseks kõrvale Tartu Ülikooli numbrid, kui palju on üliõpilasi kuskil valdkonnas, kui palju on akadeemilisi töötajaid ja sotsiaalteaduste valdkonnas on ühe akadeemilise töötaja kohta keskmiselt 17,5 tudengit, loodus- ja täppisteaduses alla 4. Ja probleem on siin loomulikult see, et kui doktorandid on õppega koormatud, siis nominaalajaga kaitsmine, selle jõudmine on ohus, aga vähem on isegi tähelepanu pööratud sellele, et see tegelikult ka peale doktorikraadi kaitsmist võib saada takistuseks edukaks teadlaseks kujunemisel, kui sa ei saa pühenduda uurimistööle, vaid pead väga suures mahus õpetama. No rääkimata loomulikult sellest, et tegemist on märkimisväärse stressi ja ülekoormatuse allikaga, et päris palju tuli välja seda, et noorteadlased üldiselt ei nõustu selliste väidetega, nagu et töökeskkond toetab enesehoidu. Ja see on ka varasematest uuringutest teada, et teadlased üldiselt, eriti karjääri algus- ja keskfaasis, hindavad oma tööd pingerikkaks ja kurnavaks. Teine asi, mille me otsustasime siin ettekandes välja tuua, on see, et noorteadlased tunnevad, et neil ei ole piisavalt tuge. Peamine koht, kust tuge saadakse, on oma uurimisrühm, kust soovitakse tuge saada, aga mis tuge ei ole, on mentori olemasolu. Ja mentori all siis mõistetakse kedagi, kes oskaks anda nõu, et kuidas akadeemilises elus edasi liikuda ja
ja see inimene ei peaks olema kindlasti endine või praegune doktoritöö juhendaja. Ja seda vajadust tegelikult noorteadlaste kõrval fookusgruppides tõid välja ka noorteadlaste juhendajad ja juhid. Ka siin esinevad märkimisväärsed valdkondlikud erinevused, et rohkem tõid mentori vajadust välja humanitaarteadlased ja sotsiaalteadused, mis võib olla tingitud sellest, et nendes valdkondades teadustöö on tihtipeale sellise individuaalsema iseloomuga, et seal seda uurimisrühma alati ei ole kõrval. Ja sama on leitud ka tegelikult rahvusvahelistes uuringutes, et just humanitaarias ja sotsiaalias on vajadus mentorluse järele suurem ja muu hulgas on leitud ka seda, et ebapiisav mentorlus on üks takistusi noorteadlastel karjääriredelil edasiliikumiseks. Kolmas murekoht, mille me välja toome, on doktorikraadiga noorteadlaste vähene märkamine. Väga palju on tähelepanu pööratud sellele, kuidas tuua inimesi doktorantuuri, kuidas doktorantide majanduslikku hakkamasaamist parandada, neid paremini toetada, aga see doktorikraadi kaitsmisele järgnev periood, mis on tegelikult määrava tähtsusega selleks, et iseseisvaks teadlaseks kujuneda, on saanud vähem tähelepanu. Et kas või kui mõelda Eesti teadusrahastuse süsteemile, et peale stardigranti meie alustav teadlane peab olema tegelikult valmis ja konkureerima siin ETAG-i rahastuse puhul oma valdkonna kõige kõvemate tegijatega, kes on olnud teaduses aastakümneid. Et meil puudub selle teadusrahastuses, nagu on ERC-de puhul, selline keskfaasis oleva teadlase rahastus. Ja sellise ebakindluse puhul võib noorteadlasel tekkida suur kiusatus suunduda erasektorisse, sest erasektoris, nagu meie uuringust välja tuli, on palgad oluliselt kõrgemad ja samas killustatust väiksem, sest õpetada ei tule. Ja sellises stressiolukorras kohati teadustööga jätkamise plaanid võivad jääda üsna lühikeseks. Ma nüüd annan Helenile üle. Et räägime siis sellest, mida peale hakata, eks ole, et kuidas luua selline teaduskeskkond ja kultuur, kus noored teadlased saavad päriselt kasvada, areneda ja töötada jätkusuutlikul moel. Et mõtleme meetmetele ja laiemalt ka sellele, kuidas jaotada vastutust. Siin on 2 tasandit, mida on mõttekas eristada. Individuaalsed meetmed ja vastutus, see on see, mida iga teadlane ise teeb, mille eest ta saab hea seista, ja siis kollektiivsed meetmed ja vastutus, see, mida teeb teadlaskond, ülikool või riik süsteemi tasandil. Mõlemad on vajalikud, aga need on erinevad asjad. Erinevad nii kaasatud isikute, toimemehhanismi kui tagajärgede poolest ja nad on ka normatiivselt erinevad. Nad kannavad erinevat sõnumit ja nende normatiivne sisu määrab ära, millist liiki probleemide lahendamiseks nad sobivad. Näiteks kui noor teadlane 1000 rauda tules, püüab ühtaegu vastata oma teaduskogukonna nõuetele, atesteerimise nõuetele, tagama endale rahastuse ja hoidma elus erinevaid võimalusi akadeemilist karjääri jätkata ka tagasilöökide korral, et siis mis juhtub, kui pakkuda talle sellise koormuse ja killustatuse juures lahenduseks ajajuhtimise või projekti kirjutamise koolitust. Inglise keeles on sellist laadi lahenduste kohta hea väljend. They add insult to an injury. Kui süsteem on ebaõiglane, ei saa lahendust otsida ainult üksikisikult. Individuaalset vastutust saab teadlaselt nõuda selle eest, et ta oleks kompetentne ja koostöövalmis, toetaks nooremaid kolleege, jagaks tunnustust, ei kasutaks oma positsiooni ära, seda on aus nõuda indiviidi tasandil. Aga kui süsteem ise on tasakaalust väljas, ei saa oodata, et igaüks üksi seda parandaks. Siis on vaja kollektiivseid lahendusi. Siis peavad institutsioonid ja riik looma tingimused, kus õiglane ja jätkusuutlik tegutsemine on võimalik. Et mis need lahendused siis võiksid olla? Esiteks, juba tulenevalt sellest, millest rääkisid nii Miina kui ka Mai, esiteks aeg, anname teadlastele aega keskenduda teadusele. Noorteadlastele on vaja paremini tagada aeg ja ruum oma teadustööks. Nad ei peaks olema ühe korraga projektijuhid, grandikirjutajad, lektorid, teadlased ja veel palju muud. Ülikoolid võiksid näha kaitstud teadusaega kui investeeringut.
Mujal maailmas toetavad seda näiteks uurimiskolleegiumid. Ka meil oleks sellist kolleegiumi väga vaja ja kindlasti oleks see eriti suureks toeks karjääri alguses, aga miks mitte ka laiemalt. Teiseks, autonoomia. Anname teadlastele rohkem otsustusvabadust ja paindlikke karjääriteid. Teadlaste autonoomiat ja erioskusi tuleks käsitleda struktuurse väärtusena, mitte individuaalse privileegina. Siin on heaks eeskujuks Hollandi Recognition and Rewards reform. Selle tulemusel saavad teadlased valida väga erinevaid karjääriradasid ja neid ka hinnatakse erinevate panuste eest. Olgu selleks siis õpetamine, koostöö arendamine, juhtimine, ühiskondliku mõju kasvatamine või publitseerimine, aga mitte kõik need korraga, eks ole. Ühtlasi on see reform näidanud ka, et selline institutsioonide ja hindamissüsteemide muutmine vähendab liigset sõltuvust küllalt juhuslikest juhi alluva suhetest ja toetab teadussüsteemi avatumaks muutumist. Selline lähenemine muudab teadussüsteemi ka mitmekesisemaks ja me ju teame, et mitmekesisus on võimas. Kolmandaks, sisukus. Muudame teaduse hindamise sisukamaks. Eesti teaduse hindamises on esiplaanil ikkagi veel teaduspublikatsioonid, nende hulk ja avaldamiskoht. Ometi hõlmab teadustöö ju palju muud. Näiteks oma teadussuuna väljaarendamist, rahvusvahelist koostööd, konverentsidele esinemist, retsenseerimist, doktorantide juhendamist, tööd andmete ja tarkvaraga. Samuti on ootused nendele tegevustele ja publitseerimise kullastandardki valdkonniti ja erialati väga erinev. Euroopa algatus Coalition for Advancing Research Assessment, lühendina COARA, seisab selle eest näiteks, et praeguse üpris ühekülgse mõõdupuu asemel hakataks teadlase tööd ja panust hindama oluliselt avaramalt, võttes arvesse ülesannete mitmekesisust ja mitte üksnes valdkondlikke, vaid ka erialade eripärasid. COARA põhimõtetest on Euroopas saanud juba küllalt selge standard ja Eestil oleks hea sama jalga käia, aga veel ei ole jõudnud. Lisaks siis nendele 3 süsteemi tasandi meetmele, mida ma just mainisin, loomulikult on oluline ka indiviidi vastutuse tasand ja indiviidi kesksed meetmed. Siin peetakse tõhusaks, nagu ka Mai juba esile tõi, mentorlusprogramme. Et me võiksime mõelda sellele, et kuidas arendada mentorlusprogramme kõigis karjääri etappides, mitte ainult doktorantuuris, kus on olemas loomulikult see doktorandi ja juhendaja suhe. Siis peetakse tõhusaks ka loomulikult võrgustike ja koostöövormide soodustamist, et vähendada akadeemilist isolatsiooni, et üksteisega lihtsalt rääkida sellest, mis paremini aru saada ja rääkida sellest, mis on probleemiks. Ja kolmandaks peetakse tõhusaks eetiliste juhtimispraktikate arendamist. Kõik need meetmed saavad omakorda toetada positiivse akadeemilise kultuuri kujunemist. Tulemuslikud on need indiviidi tasandi meetmed aga vaid siis, kui neid toetab õiglaselt kujundatud süsteem. Eesmärgiks on mõistagi akadeemiline keskkond, mis korraga on inimkeskne, õiglane ja jätkusuutlik. Aitäh! Aitäh Miinale, Maile ja Helenile. Aeg küsimusteks. Tuletan meelde, et küsimusi on võimalik küsida ka online'is slido.com ja sinna siis trellide taha tark otsus. Tark otsus ja küsimused saavad tulla sinna. Praegu ei ole veel online'is teile küsimusi. Nii et ekraani peal ka saate korra. Aga saalist on juba kohe 2 küsimust tulnud. Nii et palun, kes siis oli Katrin ja siis Heli. Jätkuvalt Katrin Tallinna Ülikoolist. Täpsustav küsimus lihtsalt, te justkui panite võrdusmärgi, doktorant võrdub noorem teadlane või noorem teadur, aga me justkui läksime alles 22 üle ja vähemalt Tallinna Ülikooli näitel meil on ka uues mudelis doktoranti üliõpilased ja teadmussiirde doktorandid, kes käituvadki muud moodi kui täiskohaga nooremteadurid ja lisaks on 8 aastat veel ei ole möödas sellest, kus me ei pakkunud suuremale osale nooremteaduri kohti. Et lihtsalt, kuidas need asjad teie uuringus koos käivad? See oli lihtsalt seal väike selline kõrvalepõige, et kohati ja on see nõue, et uurimistööle peab minema 80% nendel, kellel on leping, et võib-olla siin libisesin kiirustades üle ja jäi vale mulje, aga nii või teisiti, ka nendel, kellel see ei ole töölepingusse sisse kirjutatud, et olukorras, kus doktorandil jääb uurimistöö tegemiseks
seal ainult 17% või mis seal oli? Keskmine oli 52. Jaa, aga seal oli ka palju madalamaid näitajaid, et kui on 20% tööajast näiteks ainult uurimistööle, et siis doktoritöö tegemine võtab ikka väga palju aastaid aega. Aga see täpsustav, eks ole, et andmed olid kõigi uuringus osalejate kohta, mitte ainult nooremteadurite kohta? Jah. Ülekande jaoks on hea mikrofoni. Lihtsalt, kui on võimalik nende andmete pealt eraldi välja tuua ja vaadata nooremteadureid, mis on uue süsteemi järgi, siis oleks oluline kontrast ilmselt tuleks välja, sest sellepärast me süsteemi muutsimegi, et me teadsime seda probleemi. Et kui me nooremteadurit ei paku, siis nad on 17% saavad ainult uurida. Kahjuks ei ole võimalik seda täpsemat analüüsi teha, sellepärast, et ENTA oli küll, Eesti Teaduste Akadeemia oli küll uuringu initsiatiivi võtja, aga uuringu toorandmeid meile ei anta. Nii et ma kahjuks ei saanud neisse niimoodi palju sisse vaadata, nagu ma oleks ise ka tahtnud. See viib ühe järgmise kohe on küsimused, on Ärileien, siis on Jaak Aaviksa, siis on Liina Kersna meil järjekorras, et viibki üldisema küsimuseni, eks ole, uue küsimuseni, et kuidas me saaksime taas kasutada andmeid, mida juba korra on välja võetud, kas või anonüümitult, sest selle küsimuse vastamiseks ei ole meil vaja isikustatud andmeid. Et see on see, kuidas me ka planeerime uuringuid, need me saaksime rohkem kasutada, taas kasutada andmeid. Aga Äli, palun. Äli Leien, Tartu Ülikool, suur tänu selle ettekande eest, hästi olulise teema tõstatasite. Mina räägin homme teisel teemal õpetajatest, aga hästi paljud teemad, millest te tegelikult rääkisite, me räägime homme ka nendest tunnustamine, killustatus, mentorlus, sügavad koostöövormid ja nii edasi. Te olete kõik erinevate teadusvaldkondade esindajad, kolmekesi, eks ole. Natuke võib-olla oleme meedias lugenud ja ma tean natuke perest, kuidas arstiks kujunetakse ja kuidas selles valdkonnas läheb. Ja ma mõtlen, kui ma neid kõiki tulemusi kokku võtan, et kas meil on äkki kultuuris midagi, et see ei tundu olema ühe valdkonna teema. See ei ole teadliseks kujunemine, see ei ole õpetaja, noore õpetaja toetamine. Et mis te sellest arvate? See on päris kindlasti laiem probleem, mis ei iseloomust, et see, et inimestel ei ole aega süveneda, et erinevad tegevused on killustunud, see ei ole kindlasti ainult teadlaste probleem või õpetajate probleem, et see on ühiskonnas laiem fenomen, mida me sotsiaalteadustes tunneme ka sotsiaalse aja kiirenemisena, et kus see surve teha kogu aeg aina rohkem asju väiksemas ajaühikus kogu aeg ainult kasvab. Ja minu arust, ma ei tea, mina olen isikliku personaalse etnograafilise uuringu läbi viinud, et iga aasta jõuadki järjest rohkem teha. Ma ei tea, kuidas see võimalik on, eks ole, millal see lõpeb. Võib-olla olete ise ka märganud seda, aga järgmine küsimus. Aitäh väga päevakajalise ja olulise teema käsitlemise eest, aga kui te mõtlete nende pudelikaelade peale, mis on enamusele meil siit ju näha, siis mina jagaksin, et kui nüüd isiklik tase välja jätta, jagaksin 3 tasemeks, et üks on nagu riiklik, ehk siis Toompea, teine on siis ülikooli peahoone, ehk siis see teadusasutus ja 3 on siis konkreetne instituut. Ja kuidas te jagaksite selle väljakutse nende 3 taseme vahel, et kus see pudelikael kõige rohkem pigistab ja kus ta siis veidi vähem pigistab? Ma ainult saan konstateerida praegu seda, et me ei ole selle peale veel jõudnud mõelda ja see ongi väga keeruline küsimus. Et see vajab lihtsalt järgnevat arutelu, järgnevat mõttelendu. Homme ettepanekute kontekstis me saame muidugi mõelda sellele veel edasi, nii et ma kutsun üles kõigi kaasa mõtlema, et mõtlema juba täna, et äkki teil on nagu mingi vastus sellele küsimusele. Mina ise mõtleks, et Toompeal on meil mitu asutust, on meil on lisaks Riigikogule ka Teaduste Akadeemia. Et võib-olla me paneme need jõud kokku ja saame tõepoolest, nagu siin oli üks konkreetne ettepanek kas või uurimiskolleegiumi moodustamiseks. Aga viimane küsimus, nüüd peame minema järgmise ettekande juurde. Palun, Liina. Aitäh, mina olen Liina Kersna ja esindan Riigikogu, aga ühtlasi olen ka Tartu Ülikooli doktorant, nii et see teema väga kõnetas. Ja
kui ma nüüd mõtlen Riigikogu liikme tasandilt, siis riik on seadnud aastaid eesmärgiks, et meil oleks 300 miinimum doktoranti, kes aastas lõpetaksid. Seda eesmärki ei ole täidetud. Nüüd riik tellib veel rohkem, et AI teemal oleks doktorante rohkem distsipliinide üleselt. Ja ma mõtlen, et kuidas me jõuaksime siis ikkagi sinna, et nad lõpetaksid. Et me näeme, et need trendid tegelikult on natukene paranenud, et nominaalajaga lõpetatakse natukene rohkem ja katkestatakse natukene vähem, aga siiski, et nominaalajaga ei ole see tavapärane, et doktorant lõpetab. Ja minu küsimus on, et kas me peaksime hoidma üldse kinni sellest nominaalajast. Doktorantuuris võib-olla kõrghariduses üldse, aga kuidas teie hindate, et kui me laseksime lahti sellest pingest, et ta peab saama erinevatest distsipliinidest ennast erinevalt, aga meil näiteks haridusteadustes 3 artiklit avaldatud 4 aasta jooksul, selle sees tegema ära ka uurimuse ja need avaldamise ajad on ju teatavasti väga erinevad, tihtipeale väga pikad, kui tahad väga heas ajakirjas avaldada. Et kas see on üldse realistlik ootus, mida me paneme doktorantidele? Aitäh! No tegelikult selleks, et see ootus oleks realistlikum, on ju see uus nooremteadurite süsteem, kus tegelikult doktorantidest noorteadlastel ongi suurem võimalus tõesti pühenduda teadustööle, kus nüüd võib tekkida tõsine pudelikael noorteadlaste vaatest, kes on doktorikraadi ära kaitsnud. Kui neid doktorante jõuab kaitsmisele järjest enam, keegi peab seal komisjonides nende tööd läbi töötama ja ära hindama ja näiteks mina selle doktorikraadiga noorteadlasena tunnen küll aastatega kasvavat survet, et mul on vaja aina rohkem osaleda doktoritööde hindamise komisjonides, sest neid doktoreid uusi tuleb rohkem peale. Et seal positiivsel arengul jälle sealt edasi jõudnud noorteadlasele on suurem koormus tulemuseks. No aitäh, ühesõnaga, et lisaks noorteadlastel on väljakutsed ka vanadel teadlastel, et mina olen just see ehe näide, kes 19 aastat tagasi kaitses, nii et ma nüüd sel aastal enam ei ole noorteadlane, et vana olen nüüd ühesõnaga. Nii et, aga aitäh ettekandjatele. Nii, aga vabandust, mul on lisaks on väikene kingitus ka siin teie kõigi jaoks. Palun sisu. Aitäh. Ja. Nii, aga liigume edasi järgmise ettekande juurde. Ja järgmine ettekanne on Tallinna Ülikooli kolleegidelt Kätlin Vanarilt, Reet Sillaveelt ja Eve Eisenschmidtilt. Kätlin teeb ettekande, tuleb siia vaikselt juba ette. Ja nemad on Tallinna Ülikoolis loonud ja rakendunud tuleviku kooliarenduse metoodikat aastast 2017. Sellest on kujunenud üks olulisemaid tegevussuundasid Tallinna Ülikooli haridusjuhtimise akadeemias. Ja Kätlin just kaitses vähem kui 6 aega tagasi oma doktoritöö seonduval teemal ja tänagi tuleb juttu sellest, mida siis läbi aastate on tehtud, milliseid üldistusi muutuste juhtimiseks saab töörühma erinevate uuringute põhjal teha. Nende uuringute hulgas on nii avaldatud artiklid kui ka Tallinna Ülikooli keskkonnas kättesaadavad magistritööd ja veel mitmed asjad, mida võib-olla ei saagi alati kätte. Et siis nüüd on süntees nendest. Nii et palun, Kätlin. Tere pärastlõunat. Et kui me eelnevates sessioonides oleme pildile saanud teadlased ja nende tehtud teadustulemused, siis siit astume veel sammu võrra edasi, et mis siis nendest teadustulemustest edasi saab, kuidas nad tõesti jõuavad siis praktikuteni igapäevases koolielus. Ja selles osas on järjest enam märgatud, et üheks oluliseks tõhusaks viisiks, kuidas seda siis saavutada, on kooli ja ülikooli partnerlus. Ja see, et koolid ja ülikoolid omavahel koostööd teevad, ei ole ju väga viimase aja leiutis. Et
ülikoolide ja koolide koostöö selleks, et õpetajaid esmaõppes ette valmistada ja ka täienduskoolituses elukestvas õppes hoida, on ju meile kõigile pika aja jooksul tuttavaks saanud. Ja ka olukorras, kus järjest enam sellised praktikutega ühiselt läbi viidud uuringud on aktsepteeritud ka teadusmaailmas, on ka sellise mudeli põhine lähenemine üha levinum, kuid ka selgelt nendel on omad piirangud ja vast veel olulisem on edasi liikuda sellise koostöö suunas, mida võib-olla kohmakalt eesti keelde pannes võiks öelda võrgustunud arenduskogukonna mudeliks, kuid mille peamine idee on siis see, et kumbki osapool, kool ja ülikool, ei ole oma traditsioonilistes rollides, seda koostööd ei juhi uurimisprotsess, vaid et pigem see on tõesti selline struktureeritud tähendusloome protsess ühiselt, kus dünaamiliselt need rollid muutuvad ja vahetuvad siis selles osas, et mis rolle kannavad praktikud ja mis rolle kannavad ülikoolide esindajad. Ja partnerlusel ongi siis oluline roll selles, et need muutused, need innovaatilised ideed ja lahendused, millest me siin korduvalt oleme rääkinud, tõesti jõuaksid siis haridusasutusse sellisel viisil, et ka õpilaste õppimine ja õpitulemused, heaolu paraneks ja võib-olla ka veel laiemalt, et haridussüsteem kokkuvõttes oleks kvaliteetsem. Kuid selgelt on mitmed rahvusvahelised uuringud osutanud ju sellele, et need üllad ja põhjendatud haridusreformid ja algatusideed ka võib-olla koolisiseselt tegelikult ei rakendu alati soovitud viisil ja selleks võib olla mitmeid põhjuseid, kuhu see takerdub. Selgelt võib leida mingeid takerdumise kohtasid süsteemi tasandil, kus võib-olla nendel algatustel, uuendustel ei ole kooskõla kooli tegelike vajaduste ja kohalike oludega või siis jäävad need muutuste rakendajad, ükskõik kas siis koolide või õpetajatena üksinda selles muutuse rakendamise protsessis või ka siis on jäänud need reformide ja algatuste ideed pigem ebamääraseks ja üldsõnaliseks praktikute jaoks. Kuid lisaks süsteemi tasandi kitsaskohtadele on kindlasti ka kooli tasandil mitmeid ohukohtasid, kus võetakse hoogsalt sisse võib-olla igaks aastaks mingeid konkreetseid uusi algatusideid ja projekte, kuid tegelikult nendest ei moodustu sellist süsteemset ja järjepidevat tervikut, mis tähendab siis killustunud ja katkendlikku muutuste protsessi. Ja ei pruugi nii jõuda ka tegelikult selle tähenduse või väärtuse mõistmiseni, et mida siis nende reformide ja algatustega siis tegelikult õpilaste õppimises soovitakse muuta. Ehk et jõuamegi sellesse punkti, et innovaatiliste haridusalgatuste rakendumisel on väga oluline see olukord ja pilt, kuidas siis koolijuhid kooli juhtimisel nende aspektidega arvestatakse. Ja mida me teame Eesti kontekstist, on jah see, et justkui meie õpilastel läheb hästi ja meil on ambitsioonikad eesmärgid, kuidas oma haridussüsteemi edasi arendada ning seda justkui ka toetab selline juhtide innovatsioonile orienteeritus ja õpetajate avatus muutustele, kuid mis võib-olla ka koolielus sageli vastu vaatab, on segadus siis selles, et kuhu suunas nüüd liikuda, millist innovatsiooni oma koolis rakendama hakata ja kuna seda sageli tehakse kiirustatult, siis ei jõua see ka tegelikult selle seostatuseni, et mida see siis meie kooli õppekava kontekstis tähendab, milliseid kokkuleppeid õppimises ja õpetamises me peaksime ümber vaatama. Ja sellest olukorrast tingituna või püüdes loota siis seda olukorda muuta, oleme aastate jooksul ülikooli poolt pakkunud koolidele võimalust osaleda sellises partnerlusprogrammis, kus saamegi siis koole toetada selles, et kuidas see ükskõik mis muutuse sisuga nad tahavad edasi liikuda, aga et kuidas seda teha siis tõesti selliselt, et need muutused rakenduksid ja seda koostöiselt ning tõenduspõhiselt.
Ja praktikas tähendab see seda, et oleme tänaseks siis töötanud üheaastase intensiivse programmi jooksul siis umbes 35 kooliga ja koostöös Eesti Hariduse Kvaliteediagentuuriga siis viime läbi ka 3-aastast programmi, kus siis veel mitme aasta jooksul osaleb lõpuks kokkuvõttes 25 kooli. Kõik need koostöölood koolidega ei ole alati edulood, et kindlasti on need rohkem õppimise lood nii koolide jaoks kui ka meie meeskonna jaoks. Ja mis vast nendest õppimise lugudest välja sõeluda või olulisena rõhutada, on siis see, et kui me tõesti tahame mingit innovatsiooni, mingit haridusmuutust oma koolis rakendada, siis oluline on see juhtimise ja eestvedamise põhimõtted, millest lähtutakse ja veelgi enam, et nendest põhimõtetest tõesti jõutakse siis selliste tingimuste loomiseni, kus praktiliselt selline muutunud käitumine on eelduslik ja saab aset leida. Need 3 põhimõtet, millele me palju tähelepanu pöörame, on siis kõigepealt jagatud juhtimine, seejärel koosloome ja lõpuks 3. tõenduspõhine otsustamine. Kuidas ja mida nendest 3 põhimõttest haridusmuutuste elluviimisel koolides me oleme teada saanud, siis selleks võtsimegi ette sellele konverentsile ettevalmistusi tehes siis vaadata otsa kõikidele nendele erinevatele uuringutele, mida me erinevatest uurimisfookustest lähtuvalt oleme läbi viinud ja püüda sealt siis justkui välja filtreerida või sõeluda siis see arusaam, mida koolides muutuste elluviimisest on ka siin teiega oluline jagada. Ja kui nüüd kõigepealt tulla selle põhimõtte juurde, et jagatud juhtimine kui oluline eelduste loomine muutuste rakendumiseks, siis üheks oluliseks tingimuseks on see, et tõesti ka need teadustulemused, milleni teadlased on jõudnud, siis need ei juurdu koolikultuuris, kui selle mõtestamise ja tähendusloomega ei tegeleta koostöiselt, seda muutuse protsessi ei vea eest juhtmeeskond ja see kindlasti vajab meeskonnale eestvedamiseks ka sellist rütmi ja rutiini, et seda pikema aja jooksul süsteemselt ja tõhusalt oma kooliperes teha. Teiselt poolt on oluliseks tingimuseks see, et selles muutuste protsessis oleks keskne roll õpetajatel kui eestvedajatel, sest et nemad on lõpuks need, kes klassiruumis ju nende lahenduste ja uudsete õpetamisviisidega peaksid tegutsema, aga selgelt ei saa see eestvedamisülesanne tulla täiendavalt veel üheks ülesandeks, mis niigi õpetajate suurele töökoormusele lisandub, vaid pigem on siin küsimus, et mida siis lõpetada või asendada, et õpetamiskoormuse kõrvale tuleks ka eestvedamiseks seda ruumi ja kohta õpetajate töölauale. Ning 3. jagatud juhtimine ei tähenda seda, et juht jagab muutusega seotud ülesanded laiali, vaid tegelikult see tähendab seda, et juht on ikkagi nende muutuste keskmes, ehk et selgelt on oluline juhi eeskujuks olemine ja mida ka nendest koolide õppimise lugudest näeme, on see, et koolid õnnestuvad muutuste rakendumisel, kui juht suudab seda dialoogi ja fookust selles protsessis hoida, kui aga mingil põhjusel seda ei ole õnnestunud teha, siis vajub ka see algne entusiasm ja initsiatiiv laiali. Teine oluline põhimõte on siis see, et muutuste rakendamiseks koolis on oluline koosloome. Ja koosloome saab alguse tegelikult ühiselt koolipärast seatud eesmärgist, mis tegelikult
aitab siis luua ka seda tähendust või väärtust nendele uutele õpetamisviisidele, innovaatilistele ideedele, mida koolis sisse püütakse viia. Mida me koolidega töötades oleme näinud, on see, et tegelikult see, et seada kogu koolile õppijast, tema õppimisest ja arengust lähtuvaid eesmärke, on suhteliselt uudne, kuigi nüüdisaegne õpikäsitlus võiks ju seda juba eeldada kui sissejuurdunud praktikat. Ja selline ühtne arenduseesmärk on tegelikult ka oluliseks stardiplatvormiks või lähtekohaks siis õpetajate koos õppimise erinevate vormide sisseviimisele koolis, kas siis neid nimetada õpiringideks, koostöökodadeks või mingite muude nimetustega. Me näeme koolides seda, et jah, sellist koosõppimist õpetajad väärtustavad ja hindavad kui kogemuste vahetamise head võimalust, kuid võib-olla vähe on teadvustatud see pingutus, mis on vajalik teha selleks, et sellisest koosõppimisest tõesti kujuneks õpetajate tõhus õppimine, mis muudaks nende igapäevast õpetamisviisi. Ja selles koosloomes on kindlasti oluline roll ka välisel eksperdil või ülikooli esindajal, kes ühelt poolt aitab erinevate osapoolte vaated kokku tuua ja nii seda väärtust ja tähendust sellele eesmärgile anda ja selliseks väliseks impulsiks või ajendiks kindlasti ka teadusallikad, kust terve rida ju soovitusi või praktilisi lahendusi sisendina saab kasutada. Ja kolmas põhimõte tähendab siis tõenduspõhisust ja seda, et kuidas me muidu muutuste edukuse ja tulemuslikkuse üle saame hinnata, kui meil tegelikult selle kohta ei ole ka oma asutuse spetsiifilisi andmeid, mis tõesti iseloomustaksid seda seisu, mis meie koolis on. Mis küll aga koolidest võib-olla vastu vaatab, on see, et andmeid on tegelikult palju ja see tekitab kohati sellist teadmatust või suuna kadumist, et mis siis tegelikult on need usaldusväärsed andmed, mis tõesti meie õpilaste õppimise kohta kõige paremat infot meie õpetajatele annaksid. Ja siin üheks võib-olla ka vähe teadvustatud võimaluseks on siis töö teadusallikatega, seda nii selles võtmes, et see on midagi, mis tõukab ja lükkab teele koosõppimise ning tegelikult lükkab teele ka siis andmete ühise mõtestamise, sest et mida me jälle koolide lugudest näeme, kipub olema see, et palju pingutust ja ressurssi läheb andmete kogumise alla, kuid see, et kuidas nende andmetele siis ühiselt tähendust anda, milliste järeldusteni jõuda, et selleks paraku sageli aeg saab otsa, uus uuendus tuleb peale ja justkui protsess jääb poolikuks. Ja mida nendest õppetundidest, õppimise lugudest siis pikemas perspektiivis veel kaasa võtta? Et jah, ühelt poolt saame me siit kindlasti endale oma meeskonnas oluliselt seda mõtlemisainet, et kuidas siis jõuda sellisest paariaastasest intensiivsest koostööperioodist sellise pikemaajalisema ja sidusama koostööni, mis vastab sellise võrgustunud arenduskogukonna ideele, aga vast saame siit ka esile tõsta mõned sellised täiendavad tegevused või ettepanekud, mille rakendamine on ka siin selle auditooriumi kätes. Et võib-olla osad nendest täiendavatest tegevustest on tihedamalt seotud nende kooliarenduse põhimõtetega, et tõesti need sõnumid saaksid toetatud ja täiendatud ka teistest tegevustest, et koolis muutusi ei viida ellu üksinda, vaid juhtmeeskonnaga, et koosõppimise väärtuse võimendamiseks selliseid juhiseid ja metoodilisi tööriistasid pakkuda ning et ka andmete kasutamiseks oleks kooliperes piisavalt oskust, mis läheks edasi sellisest statistilisest andmetöötlusest kuni tõesti tulemuste ühise tõlgendamiseni. Lisaks
on siis kindlasti oluline tõesti selline jätkutegevuste süsteem, et kui võib-olla praegult kooliarendusprogrammid sellel intensiivsel perioodil on kenasti sisustatud ja käimas, siis tegelikult muutused vajavad aega ja selleks jätkunõustamine, võrgustikupõhised tegevused on kindlasti olulisel kohal. Ja viimase aspektina nendest täiendavatest tegevustest, siis ka see vaatamine ülikoolide teadusasutuste sisse, et kuivõrd on ülikoolide sees seda ressurssi, et sellise partnerlusega praktikuid toetada, selles koosloomes olla, et kas ja kuidas selline eksperdiks olemine on ülikooli süsteemis hinnatud ja väärtustatud. Ning viimase mõttena, kuhu ka sarnaselt mitmete eelnevate ettekannetega tahtsin jõuda, on siis see aja küsimus. Et võib-olla sageli tuuakse piiranguna või olulise kitsaskohana välja see, et aega justkui ei ole, aga tegelikult aega on ju alati ühtemoodi. Igas meie ööpäevas on 24 tundi. Küsimus on selles, et kuidas me need tunnid ära jaotame, kui palju sellist killustatust ja tükeldatust me nendesse päevadesse laseme sisse tulla ja kui palju me tegelikult suudame siis fookust hoida. Ehk et laiem sõnum haridusavalikkusele, et kui me tahame tõesti nende väärtuslike teadustulemustega praktikasse jõuda, siis anname selleks koolidele ja õpetajatele aega. Aitäh minu poolt! Aitäh, Kätlin. See meenutab mulle alati seda mõtet, et aeg ei lähe, vaid aeg tuleb. Nagu Euroopa kolleegide ajal asemel Aafrika kolleegid ütlevad mulle. Et mõtteviisi küsimus ja see on üks väheseid piiramatuid varasid, mis meil on. Meil on lõputult aega, sest homme on ju jälle. Aga küsimus, millal ja mida me tahame valmis saada. Nüüd küsimus on ka tulnud, kas selline kooliarendus võiks jagatud juhtimisse kaasata ka õpilasi ja luua niimoodi päriselt demokraatlikke koole, nagu on varem tehtud näiteks Iisraelis? Jaa, tegelikult jagatud juhtimise põhimõte tähendab tõesti ka seda, et ka õpilased on samamoodi selles muutuste eestvedamise protsessis sees. See on võib-olla kindlasti ka see üks arengukoht, milleni meie oma tegevustes veel sellises mahus ei ole jõudnud, aga kindlasti on näha mitmetes koolides juba selles suunas liikumist. Täpselt teine küsimus tuli samal ajal samasugune küsimus, nii et ilmselt see on üks oluline asi, millele tähelepanu pöörata. Et kas on saalist veel kellelgi käsi kohe? Jaa, palun. Üks hetk mikrofoni ka siis. Ma ei tea, palju meil YouTube'is jälgida on. Kas seal ikka on jälgijad? Mul on hästi lühike küsimus, et sa peatsid sellel, et tihtipeale võib nappida aega, aga ma olen oma uuringutes näinud ka seda, et tihtipeale napib raha, et neid asju niimoodi ellu viia, nagu planeeritud on. Kas see on ka kuidagi välja tulnud? Rahapuudust ei näe sellise ühe olulise tegurina. Pigem ongi on ju see, et kas see raha aitab meile osta aega selleks, et tegeleda nende muutustega. Seda me oleme juba kuulnud Eestis, et raha meil on, aga see selleks. Nüüd küsimus on tõepoolest selleks, et kas meil on ka tarkust tegelikult need õiged otsused teha. Minu jaoks jäi sinu ettekandest hästi kõlama just see mõte, et see katkestus tuleb kuskil selle koha peal, et me hakkame tegema, teeme ära, aga me ei jõua hindamiseni. Et mida me peaksime tegema, et hindamine saaks kuidagi fookusesse juba päris muutuse juhtimise alguses. Sest mõnes mõttes on see, et me tunnetame, et on muutust vaja, aga mul tundub, et sageli me isegi ei määratle seda probleemi ja meil ei ole neid väga tugevaid tõendeid, mis ütleks, et meil on tegelikult päriselt see probleem, mida me lahendama hakkame, sest meil on ikkagi ka Eestis päris palju kombeks see, et pigem teeme, mitte et määratleme probleemi. Jah, võib-olla see on ka see mõtteviisi küsimus, et kuidas me seda muutust käsitleme, on see selline lineaarne teekond ühest punktist teise,
oleme punkti jõudnud, teekond on läbi, või me pigem näeme seda selliselt tsükliliselt, et teeme ühe arendusringi ära, katsetame ühe õppeaasta ja siis läheme selle sama ideega, aga aasta võrra targemana järgmisele ringile, järgmisse aastasse, nii 3. ja 4. et sellise tsüklilise muutuste käsitlemise puhul peaks tekkima ka see hindamise ja tõenditele otsa vaatamise ressurss. Ma natuke laiendan veel seda küsimus veel saalist ka, aga et teie programm on põhiliselt keskendunud praegu kooli arendusele, kooli tasandile. Aga kas me võime siit hüpata ka riiklikule tasandile? Ehk siis kas see samasugune muutuste juhtimise mudel, süsteemne lähenemine peaks olema ka riiklikul tasandil. Ehk siis seal me võime näha nagu rohkem ressurssi võib-olla selleks, et hinnata seda vajadust, siis planeerida tegevused koostöös, nagu sa ütlesid, õpetajate, võib-olla ka õpilastega koos, mitte ainult riigiametnikud ei planeeri, eks ole midagi. Ja siis me ka hindame seda. Ja siis me saaksime minna tegelikult tsükliga uuele ringile, et sellest hindamisest peaks selguma arendusvajadused, mida tuleb edasi veel arendada. Ja siis me teeme uue hindamise ja kuni see enam ei vaja hindamist, sest ta on saanud põhiprotsesside osaks see muutus, mida me oleme püüdnud ellu viia. Jaa, et siin kindlasti on see idee, et sellisest toetamisest ainult ühes koolis, kui ka niimoodi ükshaaval seda teha, jääb selgelt väheseks ja see võrgustunud arenduskogukonna ideed natukene sellist riigi tasandil tegutsemist ka viitab, aga võib-olla ma annan siin sõna ka oma teistele kaasautoritele, Evele, et kuidas sa selles osas täiendad? Jaa, aitäh. Ma võib-olla mõtlesin hoopis selle võrgustumise osas nagu edasi, et üks väärtus minu meelest nendes programmides on ka see, et koolid teevadki ka koostööd. Ja mina väga kannan seda mõtteviisi, et riik, see oleme meie. Ehk siis, et need koolid ja koolimeeskonnad, et nende nagu selline sünergia ja energia tegelikult viivad ka nagu sellisele järgmise ehk süsteemi tasandi muutusele, sest lõpuks ju Eesti on tõesti selline riik, kus bürokraatia kiht on õhuke, me oleme hästi lähedal üksteisele ja tegelikult selline tsükliline nagu käivitumine võiks jõuda ja jõuabki läbi meie enest ka järgmisele tasandile. Väga hea, aitäh. Iiris Tuvi ja siis Jakob Kübarsepp, jah. Tegelikult sa küsisid minu küsimuse ära peaaegu, et kuhu see riiklik tasand siis nagu selles tsüklis paigutub. Ma natuke nõustun nagu just siin eelkõnelejaga, aga natuke nagu ei nõustu ka, et lapsevanemana mulle tundub, et koolid päris tihti pannakse nii-öelda kahvlisse nende otsustega, mis tulevad just riiklikult tasandilt. Ja nad peavad jätma pooleli kõik oma planeeritud muutused ja hakkama tegelema sellega, mis tuli riiklikult tasandilt. Et kuidas te seda kommenteerite? Ilmselt seda ideed võib-olla mitte nii otseselt ainult riigi suunas näidatuna, aga mõnes mõttes panevad koolid kahvlisse ka lapsevanemad oma kõrgete ootustega, et sellist kahvlisse panekut koolide puhul väliskeskkonnast on hästi palju ja sellele viitab ka vast see viimane punkt sellelt slaidilt, et tõesti see meie kõigi ühine sõnum, et anname koolidele muutusteks aega ja ärme pane koole selliselt kahvlisse. Aitäh, Jakob. Ma tahaks küsida sellise küsimuse, et kas mingisugused uuendused käivituvad ka koolides iseeneseslikult, sisemistest vajadust lähtuvalt, ilma mingitele teadlastele toetumata, millel ma viitan, et kõrgkoolides olid suured uuendused fookuses enne 95. aastat. Ja riigi tasandil ei olnud mitte mingisugust eestvedamist, mitte mingid reeglid, see kõik algas koolide sees. Kas üldhariduskoolides ka midagi sellist on?
Jaa, seda me selles mõttes näeme mitmete koolide puhul, kes programmiga liituvad, et neil on endal mingi aimtus või vajadus, et midagi oleks vaja muuta, neil on ka mingi ettekujutus sellest muutuse suunast ja siis selle partnerluse käigus me tegelikult aitamegi koos seda ideed täpsemalt sisustada ja ülikoolina ka lisada sinna sellist teaduspõhist kihti või tõendatust juurde, et seega vastus jah. Siia sobib hästi otsa üks online'is esitatud küsimus, et mis on see koolide peamine ajend siis, et liituda programmiga, kui nad võivad tegelikult ju ilma programmita sisemisest ajendist kantud muutusi ju ellu viia? Ilmselt see on see äratundmine, et koos on lihtsam, et koos liigume kaugemale. Aitäh. Kas on veel? Ei ole rohkem küsimusi praegu. Aga siis veel kord suur aitäh Kätlinile ja tema kaasautoritele. Kingitus nagu ikka. Ja nüüd meil on aeg pool tundi pausiks, et seada valmis ruum paneelaruteluks tehisaru teemal. Ja see on kohvipaus. Nii et meil peaks olema seal ukse taga võimalik midagi leida.
kuulge, hakkame kogunema siis jälle istekohale. No nii, aeg on edasi liikuda meie tiheda konverentsipäevaga ja nüüd me oleme jõudnud sellise ettekande vormini, mida me nimetame paneelaruteluks. Me alustasime tehnoloogia ja tehisaru teemadega tänast päeva ja lõpetame tänast päevaga nendega. Nii et meil on algamas paneel pealkirjaga Kuidas tehisintellekt muudab õppimist ja õpetamist? Võimalused ja ohud. Siia on juba sisse kirjutatud mõte, et ta kindlasti muudab. Loomulikult võib kahtluse alla seada ka selle küsimuse, aga paneel pealkirjaga Kuidas muudab? Kui mõelda nendele küsimustele, mis sellega seonduvad, siis minu jaoks esimene küsimus, et me saame võib-olla teada, mis on tiihüpe. Võib-olla saame, enne oli juba natuke küsimus, mis on tehisintellekt. Võib tekkida ka küsimus, et kas tehisintellekt on sama, mis tehisaru või Jaak Aaviksoo nimetas enne kunstmõistus. Kas need on kõik samad asjad? Kas tehisintellekt on intelligentne või tehisaru arukas? Või on see lihtsalt üks tööriist, mida intelligentne inimene kasutab ja arendab edasi arukal viisil? Juba kuulsime Roger Säljö ettekandest, milliseid ohtusid ühiskonnas nähakse. Kairit Tammetsi ja Tobias Lei ettekanne tõi välja keskkonna ja konteksti olulisuse. Meie oma meeskond rõhutas eesmärgistamise ja pädevuste tähtsust. Kätlin Vanari rõhutas muutuste kavandamisel ja otsuste tegemisel õpetajate kaasatuse olulist ja hindamist. Võiks lisata veel õppimise ja õpilaste kaasamise, nagu ka küsimused välja tõid. Ning koostöö ja koosmõtlemine on siin hästi-hästi olulised. Ja seetõttu ongi mul hea meel, et me saime paneeli kutsuda sellised inimesed nagu tiihüppe esindajad, teadlaste esindajad, õpetajate esindajad, üliõpilaste esindajad ja ka õpilaste esindajad. Ning mul on hea meel kutsudagi siia teadlaste poolelt Veronika Kalmus, Tartu Ülikooli sotsioloogia professor. Palun, Veronika. Üliõpilaste esindajana Uku Visnapuu, Tartu Ülikooli hariduse innovatsiooni õppekava üliõpilane ja täiskasvanute koolitaja. Siis on meil tiihüppe nõukogu liige Oleg Šaikovski. Õpetajaid esindab Tartu Jaan Poska gümnaasiumi bioloogiaõpetaja Lauri Mällo. Ja õpilased peavad natukene veel õppima. Nii et õpilaste esindaja jõuab meil natukene hiljem kohale, aga kohe-kohe on tulemas meile Karl-Erik Kirss, kes on siis Eesti Õpilasesinduste Liidu juhatuse esimees. Aga mina annan siinkohal nüüd järje üle, kogu seda paneelarutelu modereerib tiihüppe õpetajate programmi juht, Tallinna Ülikooli kooliarenduse teadur ja õppejõud Piret Oppi. Ma siis istun praegu siia, et siis kui Karl-Erik tunnist kohale jõuab, siis ta saab rahulikult meie sekka tulla. Aga nagu Margus ütles, siis tõepoolest täna me oleme hästi palju rääkinud tehisarust ja sellest, et koolidele seatakse väga palju ootusi, koolid pannakse nii-öelda kahvlisse
nii riigi poolt kui ka lastevanemate poolt, aga isekeskis mõtlesin tegelikult ka tehisaru poolt, on ju, et see on ka üks ootus, et koolid kohaneksid sellega. Ja Kätlini ettekanne lõppes sellega, et anname koolidele aega. Minu küsimus on nüüd teile selline, et kuidas teie, head panelistid, tunnete, kas tehisaru tulekuga teie olete saanud endale rohkem aega juurde või vastupidi, on elutempo läinud kiiremaks? Alustame, Oleg, sinust. No, kui ma panen praegu ennast õpetaja sussidesse, siis pigem, ma ei ütle, et mul otseselt on tekkinud rohkem aega, vaid ma sama aja jooksul jõuan rohkem asju teha. Selles ma olen suhteliselt veendunud. Kui me räägime sellest, kas nagu anda koolidele aega selle programmiga rohkem kohandada või ütleme tehisintellekti tulekuga rohkem nagu kohandada, siis ma siin kipun arvama, et aeg mängib praegu meie kahjuks. Et kui me seda protsessi ei ürita kuidagi moodi kanaliseerida õiges suunas, siis mis meil juhtub või on juhtumas reaalselt juba tükk aega, on täiesti valede õppeharjumuste kinnistumine koolides. Et selles mõttes me praegu mõnes mõttes nagu kahjuks jookseme ajaga võitu ja siin ma pigem olen selles leeris, et ma pigem vajutaks gaasipedaali rohkem põhja. Aitäh. Lauri, sina oled õpetaja. Kuidas sina tajud? Kas oled saanud rohkem aega juurde tänu tehisaru tulekule? Ma arvan, et seda aega juurde ei ole tulnud, küll aga on muutunud võib-olla natukene raskuskeskmed, kuhu ta kulub. Ehk siis mõne koha pealt ta ilmselt annab võimaluse natuke aega kokku hoida, kindlasti annab. Saab mõned tööülesanded tehtud natukene paremini, kiiremini, efektiivsemalt. Ja teise koha pealt praegu see, mis kulutab natuke rohkem aega, on see, et ma püüan välja mõelda, et mismoodi ma siis teda rakendan nii-öelda efektiivselt. Et see on nagu selline täiesti tasakaalus minu arvast praegu, et ühe koha pealt läheb aega juurde ja teise poolt nagu on seda vaja seda juurde tulnud aega siis kasutada ja rakendada kuskil mujal. Nii et mina nagu ei tunne, et mul see et kuskilt väga palju üle jääks ja tegelikult ega kuskilt väga palju puudu käia. Et on nii, nagu oli ennem ka. Nüüd see teine pool, et kas me peaks nagu gaasi juurde panema või hoogu maha võtma, siis ma täiesti oponeerin praegu, et ma tahaks hoogu maha võtta natukene, võtame nüüd hästi rahulikult, vaatame, kus me korraks oleme ja ma siin ka tänast ettekannete sees, kui see tiigrihüppe asi läbi käis, millega ma ise ka natuke seotud olin, siis ma jubedalt tahtsin seda oma peas nimetada kogu seda tiihüppe asja siin pigem selliseks digiröövikuks, et nagu roomaks vahel natuke aeglaselt ja vaataks, et kuidas siis läheb, aga see on jah hästi kahe otsaga asi, selles mõttes, et ma olen täiesti nõus sellega, et muutused toimuvad õpilaste õpiharjumustes, muutused ilmselt toimuvad juba, aga ma ei ole päris kindel, kas me näeme neid praegu niimoodi väga selgelt veel. Uku, sina oled üliõpilase rollis täna siin. Kuidas sina tajud? Mul on 2 vastust sellele. Kitsas tehisaru on väga hoidnud mul aega kokku. Need on sellised rakendused, mis võimaldavad mul uurijapäevikut pidades viiteid hallata ja vaadata, mida ma olen juba varem kirjutanud ja seostada, aga see lai või generatiivne tehisaru tekitab tohutu palju juurde seda, et mis on siin bullshit ja mis mitte. See sõna natuke ehmatas mind, kui ma olen käinud erinevatel ülikoolide korraldatud seminaridel, mis on inglise keeles, on see päris tihti kasutuses. Eesti keeles minu meelest heast vastet ei ole, aga mina ütleks jamp selle kohta. Et see on see nagu kahtlase väärtusega sisu, mida sünteetilisest tekstist ei saa aru, võib-olla asjatundja saab, aga tudengina nagu läheb kõvasti pureda enne, kui saad aru, kas seda tõsiselt võtta, kas seda saab kasutada, kas see esindab mind hästi. Nii et see bullshit pool või jampsi pool on lisakiht, lisaaeg, mis selle peale kulub. Nii, ja õppejõu vaates, Veronika, kuidas sinuga on? Kas tehisaru tulekuga nüüd viimasel paaril aastal oled sa saanud tänu sellele rohkem aega juurde või pigem vastupidi?
No pigem vastupidi. Täna meil oli siin juba juttu sotsiaalse aja kiirenemisest. Margus Pedaste ütles ka, et igal aastal teen justkui rohkem ja kuidas see küll võimalik on, et nii see tõepoolest on, et see aja kiirenemine toimub ja tehisaru kui uus tehnoloogia tegelikult on ka üks suur kiirendaja, nii nagu igasugune suurem tehnoloogiline uuendus. Ehk siis ta tegelikult paneb meid mingil määral surve alla, ollagi efektiivsem, teha rohkem ühes ajaühikus ja ma väga selgelt seda tunnetan, et nii täpselt ongi. Ja teiselt poolt ma olen endale saanud uue uurimisobjekti, nii et seetõttu on ka elu läinud kiiremaks, aga ka huvitavamaks. Mõtlesin, et jagaks tänase sellise arutelu nagu 3 suuremasse ossa, et räägime alguses õpilase vaatest tehisintellektile, siis õpetaja vaatest ja õpetamisest ja siis haridusest üldiselt tehisintellekti ajastul. Ja Veronika, nagu sa ütlesid, sa oled saanud endale uue uurimisteema ja sa oled ka siis EU Kids Online uuringu eestvedaja ja selle uuringu tulemust olen siin ja seal näinud, aga räägi meile, et kuidas õpilased siis tehisaru praegu kasutavad, et mis on need peamised viisid, kuidas Eesti lapsed ja noored tehisintellekti õppetöös rakendavad? Ja tõepoolest, meil oli võimalik sel kevadel uurida esindusliku kooliküsitluse valimiga 9–16-aastaste õpilaste tehisaru kasutamist ja esialgsed tulemused on meil käes ja ma tean, et Eesti avalikkuses on juba läinud liikvele arv 2/3 ehk siis 2/3 õpilastest on tehisaru kasutanud. Me saime ka lähemalt uurida, milleks nad kasutavad ja mis põhjustel ja ka mis põhjustel ei kasuta. Ja tegelikult tuligi välja, et just õppetöö kontekstis enamasti kasutatakse pikemast tekstist kokkuvõtte tegemiseks või selgituse saamiseks, selleks siis on kasutanud 34% õpilastest ja mis meile võib-olla nii väga ei meeldi, esseede või lugude kirjutamiseks koolitöö kontekstis on samuti kasutanud pea 1/3 ehk 29%. Ja teised eesmärgid on juba tunduvalt vähem levinud. Aga kas seal uuringust tulid välja ka, kas te uurisite või kas see uuring küsis mingite ootuste või hirmude kohta noortelt, et mis sealt välja tuli? Jah, küsitluses oli meil üks küsimus tulevikuootuste kohta ja sealt tuli välja see, et Eesti noored on pigem optimistlikult meelestatud, et nad usuvad, et 10 järgmise aasta jooksul on tehisarul nende elule pigem positiivne mõju, kuigi loomulikult oli ka kahtlejaid, aga neid oli vähem ja oli ka neid väga palju, kes ei osanud selles küsimuses veel seisukohta võtta. Aga valitses siiski pigem optimistlik meelsus. Ja hirmude kohta me küsisime tegelikult kvalitatiivsetes intervjuudes. Seal oli võimalik seda lähemalt lahata ja seal ei olnud väga üllatavaid tulemusi, et ikkagi karditi vahele jäämist, karistada saamist, aga oli tõesti ka neid, kes muretsesid selle pärast, et loovus ei arene, kriitiline mõtlemine ei arene, aga neid ei olnud väga palju. Ja eriti tunti muidugi muret veel nooremate laste pärast, endast nooremate pärast, et meie veel, aga vaat need nooremad, kes ei ole veel mõtlema õppinud, et nendele tuleks küll vanusepiirang seada, et nad liiga vara tehisaru tööriistu kätte ei saaks, et õppigu ikka enne natukene mõtlema. Mis mõtteid tekitasid need uuringu tulemused, mis Veronika praegu rääkis teistes panelistides? Hoolitakse järele tulevatest põlvkondadest ja natuke kõlab see muster, et meie oleme juba päris targad. Kas me ikka oleme juba? Kas see meie mõtlema õppimise teekond on olnud selline, et võimaldab rohkem teha, kui lihtsalt papagoina öelda, et noored, ärge teie hukka minge? Mul võib-olla tekkis see tunne, et ma nõustun sellega, mida Veronika nagu praegu ütles, ja see on see pilt, mis vaatab meile vastu ka klassis, kui ma praegu jällegi nagu vaatan õpetaja poolt selle pildi peale. Samas ma ei saa mainimata jätta seda, et see pilt on äärmiselt dünaamiline. Ta aja telje peal muutub päris kiiresti ja ta on õnneks meie kui õpetajate poolt mõjutatav.
Et no üks näide on näiteks siin nagu see, et mingil hetkel nagu ma tabasin enda õpilastega seda mustrit, et nad kippusid nagu liiga palju, lubamatult palju kasutama ChatGPT-d või Gemini'd kui Google'id oma olemuselt. Nad küsisid nagu sellised lihtsaid 3-sõnalisi küsimusi. Kus elab karu? Piltlikult öeldes. Ja see on vale kasutusviis. Et tegelikult me oleme nagu nendega nagu pikemalt rääkinud sellest, et kui te juba tahate nagu seda laadi küsimusi küsida, siis nagu pigem, kui teile Google ei meeldi mis iganes põhjustel, kuigi tal on nagu omad plussid, väga selged nagu plussid olemas, siis me oleme rääkinud nagu sellest, et mis rolli mängib perplexity näiteks, kui siuke nagu mingi vahepeal nagu perplexity, kui guugeldamises nagu siuke research nagu tuuli vahepealne asi. Ja jutud nendel teemadel, nad mõjuvad, sest ma näen, et reaalselt nagu hakkavad nagu rohkem tulema nagu päringud nagu sealt. See pilt on väga dünaamiline, ta muutub ajatelje peale, et mida rohkem nagu me seda mõjutame, suuname, anname enda poolt mingid sisendid, seda õigemas suunas ta võib minna teoreetiliselt. Ma kuulasin teid protsente siin ja siis proovisin panna selle oma klassiruumi konteksti, et taust on see, et mul on umbes 600 õpilast koolis ja ma neist 2,5 ajal, kes mu esimesel poolaasta või esimesel perioodil minu juurest läbi käisid, nende hulgas ma tegin ka ise väikest uuringut, aga tegin neile küsimustiku kasutamine ja kuna hindamine ja kõik muu selline põnev asi seal on koolis olemas kõik, siis need numbrid tegelikult selles mõttes lähevad päris hästi kokku, et ma oma selle pisikese sootsiumi pealt julgen öelda, et 100% kasutab tehisintellekti moel või teisel, 70% kasutab seda igapäevaselt nende numbrite järgi, kasutuskohad on umbes samasugused ja mida ma näen nagu selle plastilise arengu pealt on see, et kui esimese hooga 2022-2023 vist oli esimene hetk, kui nad said seda hakata massilisemalt kasutama nii-öelda, siis seal esialgu peljati nagu just seda karistamise momenti, kuna minu klassiruumis seda ei ole, eks ju, et see on teistmoodi nagu mõtestatud see asi, siis nüüd eelmisel kevadel tekkisid esimesed õpilased, kelle pilgust ja jutust oli näha, et nad tõesti muretsevad nii enda kui teiste võimete pärast, sest üks väga konkreetne noormees ütles mulle, et jaa, ta kasutas kogu aeg, oli lubatud ja tegi asjad ära täpselt selle nii-öelda erinevate tehisintellektide abil ja lõppkokkuvõttes ütles mulle siis abituuriumi lõpus, et teate, selle peaks ära keelama. Et tema, kes ta siis toimetas läbi 3 aasta sellega praktiliselt või läbi 2,5 aasta, leidis, et see ei ole okei. Et selleni nad jõuavad ka. Ja siis teine selline dünaamika näide minu jaoks on see, et mida ma nüüd olen märkanud sellel aastal just esimese 2 kuu jooksul on see, et õpilased, kellel on võimalus kasutada tehisintellekti mingi ülesande lahendamisel, järjest sagedamini tulevad minu juurde küsimusega, et kuulge, päriselt ka vaadake, mis jura ta mulle siin kirjutas. See on nagu õpilase selline täiesti väga tavapärane reaktsioon juba, et nad ei usalda enam selliseid vastuseid, mis sealt tulevad, nad on muutunud ettevaatlikuks ja eriti siis need, kes on siis tõesti nagu mures ka natuke oma õppimiste pärast. Et ühesõnaga, see on minu jaoks nagu hästi positiivne, sest see näitab, et nad, võib-olla me ei peaks väga pelgama, aga ma toon siia ka selle tausta kohe, et ma töötan ikkagi õpilastega, kes on minu jaoks ikkagi väga motiveeritud ja olgem ausad ka sorteeritud, et see on paratamatult, see tuleb välja tuua sellepärast, et nagu ma olen ka korduvalt kuskil öelnud, et ma nende õppemeetoditega ei julge minna kindlasti 7. klassi, et see on selline pedagoogiline enesetapp, et niimoodi ei saa teha. Aga jah, see muutus on jah täiesti olemas õpilaste mõttemaailmas juba praegu toimunud ja mina näen seal ka positiivseid asju. Ma kuulsin Lauri jutust seda, et õpilane on sinuga nii usalduslikus suhtes, et ta tuleb ja arutab sinuga, et kui tõsiselt seda tulemust võtta, et seda on väga rõõmustav kuulda. Veronika rääkis enne oma uurimistulemustest, kuidas mõned õpilased olid seisukohal, et meie oleme juba piisavalt suured, aga nendele noorematele võiks ära keelata. Roger Säljö hommikupoole rääkis sellest, kuidas võib-olla see ärakeelamine ei ole väga lahendus, et tehnoloogia nagu nii levib, ta rääkis laiemalt kui ainult AI-st, aga et oli olnud üks kool või üks kultuur, kus ikka öeldi, et tegelikult oleks küll tore ära keelata. Kuidas me saaks Eestis seda asja ajada niimoodi, et see ei käi mitte ärakeelamise kaudu, vaid kaalutletud otsuse kaudu, et millal ma tahan kasutada, millal ma tahan loobuda kasutamast?
Tähendab, ma võtaks kokku kõigepealt see, et me ei saa seda ära keelata. Mõttes, et sellel ei ole mõtet. Mul siin kohvipausi ajal oli lugupeetud koolijuhiga juttu sellest, et me arutasime, kuidas ühes või teises koolis sellega toimetatud on ja siis arutelu koht oligi see, et kas me keelame ära ja siis ma ütlesin, et meil vist juhtus niimoodi, et me ütlesime õpilastele, et te peate kasutama. Ja see ehmatas neid palju rohkem ära. Sellepärast, et nüüd järsku said aru, et see on nagu lubatud, see on soovituslik ja me nagu tahame, et sa kasutad. Ja siis sellest tulenevalt minu arust natuke tekkiski see, et kuidas ma nüüd kasutan seda, kas ma teen seda õigesti ja siis nad tulevad õpetaja juurde ja siis nad küsivad, mitte kõik jumala eest, selles mõttes, et loome mingeid väikseid illusioone ka, et see on tulevikus nii. Aga võib-olla just nagu, ma ei saa nüüd öelda, et lubame kõigil niimoodi teha, aga kuskil on see kesktee, et me mitte ei keela, vaid me võtame seda kui töövahendit, me mingis kohas ütleme, et seda sa nüüd pead kasutama ja siis kaob ka see nagu karistamise osa tegelikult ära, mida osad pelgavad jubedalt. Aga see on jällegi see, et peame valima situatsiooni, me peame valima eesmärgi ja kõik muud asjad. Aga jah, see ärakeelamine praegu kindlasti ei tööta. Me saame ära keelata selle mikrotasandil kuskil ühes tunnis, ühe ülesande juures näiteks, see on väga okei, aga nüüd öelda, et me näiteks terve koolipäeva jooksul võtame õpilasel ära käest igasuguse nutivõimaluse, seda saab teha, aga ma ei usu, et see praegu väga nagu tuleviku perspektiiv on. Ja selles mõttes jätkuvalt ma räägin gümnaasiumist, 10–12 klass, nii et püüan aru saada, mul on olemas kontakt ka põhikooliga, ma püüan ka seda mõista, nii et aga põhikooli jääb minust ise õpetanud juba päris tükk aega tagasi. Ma katsuks võib-olla siia tuua nagu ühe lisadimensiooni juurde, et ma ühelt poolt ei ole selles leiris, kes kipub üle müstifitseerima. Jällegi nagu, olgem nagu siin natukene täpsemalt, et me räägime tegelikult praegu pigem mitte tehisintellektist, vaid keeltemudelitest, mis on kitsam valim nagu tehisintellekti asjadest. Ja minu meelest nagu, ma olen nagu pigem nagu selles leiris, kes nagu arvab, et tegemist on võimsa, aga siiski veel ühe tehnoloogiaga. Me oleme nagu näinud need tehnoloogilise revolutsiooni, mis päris palju asju muudavad, aga ma ei ole nagu valmis hakkama üle müstifitseerima. Nüüd, siiski me peame nagu selgelt andma endale aru, et õpilaste ja õpetajate kätte on tekkinud väga võimas kang. Mis tähendab seda, et see kang nagu paneb meid olukorda, kes me peame nagu läbi mõtlema terve meie haridusprotsessi tervikuna. Me ei saa endale lubada olla olukorras, kus me lihtsalt nagu ütleme, et meil on niisugune kang nagu olemas, meil protsess printsiibina jääb samaks, nagu ta oli, aga lihtsalt niisugune kang on ka veel nagu olemas. No näiteks, ma ei tea, klassikaline konventsionaalne kodutöö kaotas igasuguse mõtte ära, eks ole. Samas nagu miskit nad kodusi peavad tegema. Üks nagu suund, kuhu võiks nagu mõelda, on nagu see, et ma ei tea, ümber pööratud klassiruum näiteks, kus jumala pärast kasuta nagu keeltemudelit nii palju, kui sa jaksad, kui see on jällegi nagu juhendatav tegevus. Lihtsalt kui üks näide siin, nendest kihtis võib nagu rääkida palju rohkem. Aga ma arvan, et ärme tee siin vea, et me ikkagi nagu me peame nagu tervikuna mõtleme läbi, kuidas see haridusprotsess tervikuna hakkab nagu välja nägema, mitte lihtsalt võtma kontekstist välja, et tirima ühe konkreetse lõigu ja ütlema, et see midagi siin nagu muudab. Ma selle koha peal tulen jälle selle mikrotasandi, rohujuure tasandi peale, et tegelikult peab iga õppija läbi mõtlema enda jaoks nüüd selle protsessi. Ja see on nagu üks oluline asi, mille ma oma tunde praegu alustan, et kursus tuleb ja siis ma räägin ära selle, et teate, et teil on põhimõtteliselt võimalus saada tehisintellekti abil selle kursuse eest kätte põhimõtteliselt kõige kõrgem positiivne hinne, aga see, mida te nüüd ise mõtlema peate kogu perioodi või selle kursuse jooksul, on see, et mida te nagu päriselt tahate siit. Et kas, mis on teie eesmärk, et ühesõnaga täpselt see sama jutt, aga iga õppija ise peab selle endast nagu läbi mõtlema. Ja see on minu arust praegu kõige keerulisem, sellepärast, et mida noorema õppijani me läheme, seda keerulisem on panna ta sellesse situatsiooni, kus ta nagu mõtleb läbi selle õppimise asja enda jaoks. Et ta oskaks hinnata nagu seda, et seda haridusteadmisi, oskust mõelda nii edasi on talle endale vaja, mitte emale, isale, õpetajale, nii edasi. Just. Lauri, sa oled suve alguses õpetajate lehe artiklis jaganud oma kogemust, kuidas sa nagu ka praegu ütlesid, on ju, oma õpilastel ainearvestusel lasid kasutada tehisaru ja need õpilased, kes just tehisaru vastustele panustasid, nende tulemused olid halvemad kui aasta varem õpilastel.
kus vaid 20% õpilastest tehisintellekti kasutasid tollel ajal siis. Kuidas nüüd siis on nende tulemustega? Et esiteks, kas sa jätkuvalt lased, nagu ma vist aru saan, lastel oma aines tehisaru kasutada arvestusel, aga kuidas need tulemused on? Kas nad jätkuvalt nagu väga loodavad ja usuvad seda tehisaru ka arvestusel või mitte? Ühesõnaga prooviks kõigepealt selle alguse ära defineerida sealt, et õpilased, nende, kelle tulemused läksid kehvemaks, nad mitte minu arust ei kasutanud tehisaru, vaid nad lootsid tehisaru peale. Need on kaks väga erinevat asja minu jaoks, ehk siis ja sealt tekkis kukkumine. Teine asi oli see, et hästi suur hulk õpilasi, kes teadsid, et on võimalik tehisaru kasutada, olid sellega nagu selles mõttes hädas, et nad tegelikult ei oska seda kasutada. Ja see on täpselt samamoodi, mida ma nägin tegelikult sel hetkel, kui ma andsin õpilastele võimaluse teha arvestusi avatud materjalidega, siis tõmbad nagu õpilased selle vaiba alt ära korraks, et ta ei saa nagu aru, et mida ta siis nagu õppima peab. Et pähe ei pea nagu midagi õppima enam, et mis see siis nagu on. Et ühesõnaga, see tulemuste kehvemaks minemine minu silmis on pigem see, et nad nagu lootsid selle peale, mitte ei kasutanud seda. See on üks asi. Siis teine kontekst, mis on minu jaoks praegu nagu muutunud, jah, õpilased jätkuvalt kasutavad tehisintellekti minu tundides, neil on selleks luba. Ja kevadel oli juba näha, et kui ma seal kunagi mainisin, et on veel võimalik teha nii-öelda tehisintellekti kindlaid ülesandeid, siis ma praegu selle koha pealt 1,5 aastat hiljem ütlen, et ei ole mõtet enam. Et kõik need tehisintellektid on läinud nagu niivõrd heaks, et mul ei ole nagu mõtet enam panustada oma aega ja energiat sellesse, et ma mõtlen välja midagi, mida ta ei tee. See on samas absurd selles mõttes, et seda ei ole vaja enam. Ehk siis tegelikult, mida ma nüüd üritan teha, on see, et üritan välja mõelda tegevusi ja õpiviise, mille puhul on vajalik selle kasutamine. Aga mitte nii, et see on nagu lausaliselt ja väga lihtsalt öeldes põhimõtteliselt see, millega õpilased praegu nii-öelda hinnatud saavad, ehk siis see hindamise osa koolis, mis on hästi oluline, on see, et väga lihtsalt öeldes nende arvestus koosneb 2 osast. Üks osa on mina ise, teen selle poole ära, ja teine osa on see, kus nad võivad kasutada tehisintellekti, kui nad tahavad. Ja siis nad saavad siis neid 2 osa omavahel siis nii-öelda võrrelda. Ja olgem ausad, ma pean tunnistama, et ma praegu selle esimese poole ülesannetega saan paremini hakkama. Mõelda välja tehisintellekti jaoks või ütleme selliseid ülesandeid, mille puhul õpilasel on vaja või on mõistlik kasutada tehisaru, nende ülesannete väljamõtlemine mulle hetkel käib ikkagi natuke üle jõu. Mis tähendab seda, et ma näen, et seal see oma poole lahendamisprotsent on seal kuskil 60-70 ja tehisaruga lahendatava osa lahendamisprotsent on 90+, ehk siis nad ikkagi õpilane on sama, aga ma eeldan, et see ülesanne ikkagi minu poolt on liiga lihtne, ehk siis tehisaru saab sellega ikkagi liiga hästi hakkama ja seal siis need, kes nagu hävivad selle tehisaru juures, nende puhul on selgelt näha, et nad ei oska üldse kasutada. Et seal on nagu 0 oskust, sest vastused on sellised, et sealt nagu lihtsalt on näha, et see on nagu 0 oskust. Et ühesõnaga see muutub, see ongi hästi dünaamiline, selles mõttes, et praegu ei ole mõtet teha ülesandet, mis on tehisintellekti kindel, praegu on vaja mõelda ülesandeid, mille puhul meil on vaja seda kasutada ja siis tuleb enda jaoks välja mõelda, et kas see aine, see tund, see osa on selline, kus tõesti on vaja seda kasutada. Ja siis sellele vastavalt ehitada oma tunni ja õppimise ülesse. No nii, aga Karl-Erik, kuidas õpilased ennast tunnevad tehisintellekti ajastul? Mis sa oled kuulnud, mis on õpilaste väljakutsed või õpilaste ootused või mingid edulood või vastupidi mingisugused komistuskivid olnud? No ma arvan, et see alguspunkt, kui meieni tehisintellekt nagu lõpuks jõudis, siis see oli justkui nagu selline sa saad selle kõik kätte nagu väga-väga lihtsal viisil. Alguses ta oli küll võrdlemisi rumal ja ta ei vastanud õigesti, aga siiski see tundus nagu niisugune nagu petusskeem, mille abil sai nagu seda ära kasutada, aga ma selles suhtes ma nagu väga sekundeerin nendele mõtetele, mis seonduvad sellega, et õpilased
mida rohkem on hakatud meile sisendama, et see tegelikult ei toeta seda õpiprotsessi ja seda on ka meie endi puhul pealt näha, et kui mingisugused ülesanded õpilased, koolikaaslased lasemegi ära teha siis tehisintellekti poolt, siis seal on nagu neid lünkasid juba tegelikult näha. Ma ei saa täielikult nõustuda selle mõttega, et tehisintellekti kindlaid ülesandeid ei ole mõtet teha. Võib-olla siis koduste ülesannetena mitte, aga õpiprotsessi tuleks ikkagi kujundada niimoodi, et see ei oleks täielikult läbitav tehisintellekti najal. Et üks osa on see, et me saame teda kasutada koos endaga õpiprotsessis, aga see paneb siis lootuse ja vastutuse õpilase peale, et ta teeb siis ikkagi koostööd, mitte ei delegeeri seda nii-öelda mõtteliselt. Jah. Ja üliõpilase vaade, Uku, kuidas sina magistrandina, sa oled haridusinnovatsiooni õppekaval, kuidas sa magistrandina koged, et kas tehisintellekt on muutnud sinu õppimist või õpiharjumusi? Ma jätkaks kõigepealt natuke Karliliku mõttelendu, et sa rääkisid sellest, et on tundunud nagu mõnevõrra pettusena või Läti alt läbijooksmisena. Et üks mu tuttav kolleeg koolitaja räägib sellest, et kuidas tema motiveerib oma õppijaid kommunikatsioonioskusi õppima, tegelikult kirjad võiks ju lasta viimistada tehisintellektil. Et kui sa satud kunagi avaliku elu tegelasena otse-eetrisse ja keegi küsib su käest, siis sa võiksid suuta ka kohe arukat juttu rääkida või kui keegi tuleb TikTokis laivi tegema sinuga, et siis sa ka mitte ei otsi välja oma telefoni. Et ma kujutan ette, et õppijad saavad aru küll, millal nad jooksevad Läti alt läbi ja millal nad süvenevad nii palju, et see annab sellise nagu uue arusaamise, sügavama mõistmise. Mind on see mõjutanud, ma natuke juba enne rääkisin, kuidas mind aitab väga kitsas tehisaru oma märkmeid korrastada ja uuripäevikut pidada ja kuidas nendest tekstidest läbivaatamine, mille puhul on kahtlus, et kas see on tehisaruga tehtud või see on üldse tehisaru jamps, nõuab lisaaega. Mulgas niimoodi, et see nagu pingestab mõnevõrra suhteid tudengite vahel. On kaks sellist toredat metafoori, mida kõrghariduse arendajad Piks ja Tang, eesti keeles ilmus neid selline raamat nagu õppimist väärtustav õpetamine kõrghariduses, välja pakkusid Roger, meil oli Roger Säljö, kes oli professor, keda nad seal raamatust nagu tänasid ka, kes nende variantis on selline tudeng, kes tahab miinimumi ära teha, lihtsalt, et saaks arvestuse kätte, ja Susan, kes õpib väga süvenenud sõltumata sellest, missugune see õpetamine on. Ja mul lühike vastus oleks see, et mulle tundub, et meil on pinged nagu Rogerite ja Susanite vahel. Või siis eriti, et on teinud sellised nagu robokopid, kes võtavad pimesi antud teksti, jooksevad Läti alt läbi ja siis kuidas me teeme nagu seda, et saaksime sama ambitsioonikad tulemused ja saaksime sama hästi aru, et see on keeruline. Aga pöördume vahepeal publiku poole. Kas teil on tekkinud küsimusi? Teemaks õppijad ja tehisaru või on tulnud veebist? Ma võin vahendada siit ühe küsimuse, mis on interneti kaudu küsitud, ma ei tea, kas saalist või YouTube'ist vaatajad. Kuidas jõuda koolides selleni, et õppimine ei oleks soorituskeskne? Joon tagasi selle eesmärkide küsimuse juurde. Mõõdetakse sooritusi ja skoori, vaid oleks hoopis mõtlemiskeskne, kus mõõdetakse kompetentside arengut. Kas sa annad järje kellegile, kes sellele filosoofilisele? See on minu arust $1 miljoni küsimus, aga mulle tundub, et need strateegiad ei välista üldse teineteist, et see on natuke nagu see matroška või siuke nukk, et kompetentsid on seal väljaspool ja sooritus on seal seespool ja kui ma olen õppija, ma tahaks tagasidet nii ühele kui teisele ja ma tahaks ka seda, et õppejõud või koolitaja või õpetaja suunab mind mõtlema nii selle peale, et mis kompetentsid ma seal saan, kas ma saan otse-eetris hakkama või selle peale, et sellel konkreetsel tööl on sellised kriteeriumid, ma saan siis hea hinde, kui ma olen selle ära teinud, et mõlemad struktuurid on vajalikud, ma arvan, õppes. Ja kõrgharidus on eriti tore selles mõttes, et ta pakubki seda, sa pead tegema õpiväljundite kesksed õppekavad, kui sa oled hea õppejõud, sa pead neid kriteeriumitega täpsustama, et see annab seda raamistikku, mis võimaldab sellest sooritusest aru saada ja teha järeldusi oma kompetentside kohta. Ma olen täiesti nõus nagu Piretiga selles osas on $1 miljoni küsimus, et praegu minu teada olevalt päris mitu tarka pea Eestis mõtlevad nagu, ütleme, erinevates gruppides mõtlevad nagu selle peale, et mida näiteks nagu selle tuleviku ajastu eksam peaks ennast ette kujutama.
mida me tahame üldse nagu mõõta, et ma ühelt poolt ma ise nagu olen nagu seda meelt, et mingi võimekus midagi mõõta peab kindlasti olema, et seda üldse nagu ära jätta on printsiibina vale. Mis on see, mida me tahame nagu ära mõõta? No, ilmselt nagu me tahame näiteks nagu mõõta seda, et kas õppimine toimub või mitte, kas toimub nagu pigem ülesmäge minek või allamäge nagu minek. Et samad nagu AI või ütleme AI kindlad, LLM-i kindlad nagu ülesanded, et ma arvan, et ma olen nagu siin pigem nagu Lauriga nagu samas paadis, et ma arvan, et see on suhteliselt nagu mõttetu tegevus, kas või juba sellepärast, et see maailm on liiga dünaamiline, see, mida me täna võime välja mõelda, homme enam ei kehti, küll aga me peaks nagu mõtlema selle peale, et kas õppimine toimub või ei toimu, sest et mida ma kogu aeg nagu, no võib-olla me korraks, kui sa lubad, me korraks nagu räägiks nagu sellest, mida tegelikult i-hüppe nagu teeb selle toote mõttes, et me oleks kõik nagu siin samal lehel, ma eeldan, seda kõik nagu teavad, aga igaks juhuks siiski nagu räägiks sellest. Et üks niisugune oluline võtmeelement kogu selle i-hüppe konstruktsioonis on see, et tuua Eesti kooli teistsuguse keelte mudeli. Selles mõttes nagu teistsuguse, et tänane keelte mudel vahet ei ole, kas me räägime nagu mingit Google'i, OpenAI, Microsofti, Copilotist, millest iganes veel, nad kõik on nagu loodud selliselt, et nad suudaks nagu anda võimalikult kiiresti võimalikult ammendava vastuse. Ja nüüd, mis toimub nagu siin tegelikult nagu haridusprotsess, see on immanentne tegelikult nagu igale inimesel, täiskasvanu inimesel, täpselt samamoodi nagu õpilasega, õpilase pool see lihtsalt nagu eredemini lööb välja, on see, et kui õpetaja küsib mingi küsimuse, õpilane selle küsimuse sisestab keelte mudelisse, saab nagu ammendava vastuse, copy-paste'ib, saadab õpetajale ära, siis vahepeal õppimist pole toimunud. Ja see on see kõige suurem oht, mis täna keelte mudeliga kaasneb. Kuhu me tahaks nagu Eestis nagu liikuda, on see, et siiski nagu oleks nagu ülesmäge liikumine, et oleks nagu toimuks õppimine, toimuks mingi intellektuaalne pingutus, mis on vajalik siin. Ja see, mida me tegelikult nagu praegu testime 7 koolis ja kui jumal annab, siis nagu varsti hakkame üle kogu Eesti nagu siis juurutama, on siis seda tüüpi nagu keelte mudel, mis ei anna neid ammendav vastuseid, et mis tegelikult nagu hakkab juhendama õpilast. No ma füüsikaõpetajana toon nagu näite, et kui mul on 9. klassi elementaarne ülesanne, mul on voolu tugevus antud, mul on pinge antud, mul on vaja nagu leida takistust, on siis praegusel hetkel nagu see keelte mudel annab nagu täiesti ammendavad lahenduskäiku koos selle numbrilisele vastusele, õpilane sisestab seda kuhugi nagu kodutöö kasti, õppimist pole toimunud. Me tahaks nagu, et tegelikult nagu hakkaks toimuma mingi dialoog, niisugune juhendamine mööda seda teekonda stiilis. Ahaa, kas sa tead, mis asi Ohmi seadus on? Väga hea, sa näed. Näita mulle, kus sa Ohmi seadus siin näed nagu voolu tugevus, kus sa näed siin pinget, kuidas sa avaldad siit nagu takistust ja nii edasi, nii edasi. Et tegelikult nagu toimub mingi teatav nagu õppimine. Ja vot siis me võime nagu näha seda, et hakkab nagu toimuma õppimine, hakkab toimuma mingi intellektuaalne pingutus ja vot seda me tahaks ühel või teisel kujul mõõta. Kuidas seda mõõta? See on tõepoolest $1 miljoni küsimus. Et see pole üldse triviaalne teema. Mul on hea meel kuulda, et selline mudel on arenduses, mis toetab seda süvaõpet. Üks tihti nagu meedias küsitud küsimus, ma küsiks seda praegu siin ka, aga kui õpilasel on kõrval see tasuline mudel, mis on kõikide võimalustega, miks ta peaks võtma selle süva pika tee mudeli, kuidas te motiveerite seda või kuidas te kujundate seda? Ma peegeldas tagasi selle sama näitele, mis oli siis Susan ja kes on teine? Rogerid. Just. Et kui me võtame nagu selle kogu selle õpilaste nagu seda kogu seda nagu 100% nagu õpilastest, siis meil on alati olemas kuskil nagu siuksed, ma ei tea, 15-20% neid õpilasi, kes oskavad hinnata õppimist, seda intellektuaalset pingutust, kes teavad, et see on nagu talle vajalik, mitte kellegi teisel, nii edasi, nii edasi. Meil on alati olemas kuskil nagu seal põhjas, ma ei tea, kus iganes võtta seda, mingid 15-20% neid, kes nagu igal juhul leiavad mingid shortcut'i võimaluse. Nad on leidlikud sellest, nad on selles nagu tublid, leidlikud, nad leiavad selle nagu võimalus, kuidas ma ei tea, mingi VPN-iga nagu mingid teistsugust mudelit käivitada, kuidas nagu kõik need piirid nagu ületada. Aga võitlus käib praegu selle 60-70%, mis on nende vahel. Kas me anname nendel nagu vajuda sinna nagu nende cheaterite nagu, või pigem nagu tekitame olukord, nad pigem nagu liiguks nagu üles seal, kus nad peavad pingutama. Vot nende pärast praegu kogu võitlus käibki. Ja äkki sa avad seda ka natukene. Piksi tanki üks mõte oli ka, et õppejõu põhiline ülesanne on aidata Rogeritel tulla sinna Susanite lähedale. Kuidas siis see käib see
Ja mulle jäi mulje, et tegelikult see 15% seal põhjas on, see on nagu need, kedest loobute, et nagu nii ei saa. Aga kuidas siis on? Ei, ma lihtsalt tõin praegu näited, et kelle pärast eeskätt nagu see võitlus praegu käib, aga tegelikult nagu jällegi, no me ei räägi praegu nagu sellest konkreetsest tootest, mis siin praegu kohe-kohe nagu on välja tulemas, sest ta on nagu ikkagi nagu suhteliselt veel nagu tooriktooda, kuhu nagu ideaalis, kuidas mina nagu oma nagu pähkliajuga seda nagu näen tulevikus, et me võiks nagu panna võimalikult palju erinevaid need tingimusi nagu sinna sisse, mille tulemusena õpilane on isegi mitte sunnitud, ta ise nagu tahab neid mudelid nagu kasutada, et ma ei tea, õpetaja nagu näeb seda, et kui palju aega, mis tüüpi küsimusi on ta küsinud, kus tal õpilüngad nagu tekkisid, mis on need teemad, mis vajavad tähelepanu. Äkki selle konkreetse õpilase, selle juku probleem pole nagu selles, et ta nagu omi seadust ei tea, vaid lihtsalt avaldada ei oskas, ta ei ole seda kunagi 7. klassi endal nagu selgeks teinud. Et oskaks nagu seda näha ka. Ja veel täna nagu võib tekkida teoreetiline võimekus seda näha. Kas meil on mikrofon, kus tuleb siia ette korra, eks ole. Et ja, siin tuleb kommentaare internetis ka järjest juurde, et pange julgelt neid nagu sinna juurde, et siin oli üks mõte kommentaar, et suuline arutelu, kas siis üksi või mitmekesi õpilastega tuleb rohkem tagasi, eks nagu tuua. Et see on see üks võimalus, kuidas me saame hinnata, aga võib-olla ka arendada, eks ole, et mis on see õppimine, mis üldse on see õpiprotsess, eks ole. Ja siis küsimused veel edasi. Kas lubad ma nagu selle lühidalt kommenteeriks, et see on tegelikult nagu minu meelest nagu see peaks olema nagu üks tagajärg, kogu selle nagu AI kasutamise nagu tagajärg, et selle sihukese lolli pildi asemel, et õpilast istuvad nagu arvuti taga, pigem täpselt vastupidi, tekib nagu rohkem sellist sokraatlikku arutelusid klassis, tänu sellele, et mingi teatav nagu kaalukeskuse punkt on nagu viidud nagu sinna AI-s. Ja super hea, et meil täna see arutelu on. Ma korra võtan Tobiase ja siis Jaak Aaviksoo, et siis tagasi paneeli sobib. Siis saab rahvas ka natuke kaasa rääkida veel. Muidugi. Yeah, I would say this AI that you have been talking about that guides the learner through a learning process, this AI exists already for 30 years. Its intelligent tutoring systems have been used in schools, in universities since 30 years. They are very effective, they are working. Now, building a language model that would do exactly the same, some people would argue it's not possible because of technological reasons, because the language model always will, in the end, invent some new things and invent some things because they are just built this way. So I'm a little bit skeptical that we can, let's say, rebuild this kind of world that you thought about. Ja see vahe, kui ma Tobise juurest, eks ole, võtan siit ühe küsimuse internetis ka korra veel juurde, eks ole, et jutt on sellest, et kuidas tehisaru töötab, kuidas me praegu aru saame, praegune keelemudel, eks ole, töötab selle põhjal, mis on nagu kõige tavalisem vastus. Aga kõige tavalisem ei pruugi üldse olla kõige õigem. Ja see küsimus ongi siit, et kas ja kui palju saame suunata tegelikult tehisaru teadlikkust, et osata vahet teha dominantsetel faktidel ja teaduspõhistel. See on selline hea küsimus, mida kohe võib-olla rääkida, aga enne Jaak Aaviksoo küsimus. Mul tegelikult nagu niisugune provokatiivne mõte lihtsalt, et ma olen elu jooksul igasugu keeli õppinud õpetajate käe all ja kõige parem õpetaja on tänaseks ikkagi AI. Et ma arvan, et AI teab minu keeleoskuse kohta rohkem ja paremini reaalajas ja vastab minu küsimustele, kui ükski mu õpetaja objektiivsetel põhjustel sai kunagi teha. Tal ei olnud minu jaoks iial nii palju aega, tal ei olnud nii palju mälu. Et keele õpetamise lahendamine on tegelikult lihtne. Ta on tõenäoliselt kõige lihtsam asi, kus tehismõistust saab kasutada koolis ja õppimisel üldse. Aga põhimõtteliselt see ei tähenda seda, et ta ei võiks õpetada ajalugu või füüsikat. Samamoodi. Ehk siis see mõte, et kõige olulisem asi, mida õpetaja teeb, vähemasti minu paremas arusaamises, on see, et ta saab aru, mida ma tean ja mida ma ei tea, annab mulle tagasisidet ja aitab mind nendest kändudest ja kividest üle. Ehk siis see tagasiside, isiklik tagasiside, mis on targem kui mina ise, on kõige olulisem, kõige väärtuslikum osa õppest. Ja tegelikult seda suudab, kui ta on hästi disainitud, kunstmõistus päris hästi teha.
Ehk siis ma liiguksin tegelikult natukene hoopis nagu teistpidi sellele küsimuse juurde. Et mida uut kvalitatiivselt toob see kunstmõistus või tehisintellekt või AI sisse. Mitte niivõrd mõeldes vanades mallides, kuidas ta aitab olemasolevaid tehnoloogiaid ja praktikaid efektiivistada. Ehk siis, milles seisneb kvalitatiivne muutus ja kvalitatiivsed võimalused. Et kvantitatiivselt on tal tohutult palju plusse ja hoiab aega kokku ja me kõik teame. Aga päris potentsiaal ei ole seal. Minu arvates. Kuidas on vaja kogu seda protsessi ümber mõtestada, tervikuna seda protsessi, just. Täpselt. Veronika. Jaa, aga siin tegelikult tasuks meil mõelda ka väärtustele, et mis on ikkagi hariduse ja õppimise põhiline väärtus ja mõte. Ja seda just nimelt sellesama tehisaru kontekstis, eks ole. Sest praegu üks suurimaid ohte, mida mina näen kogu selles tehisaruga seotud diskursuses, mis juba väljendub tegelikult ka noorte mõtteviisides, ongi seesama lõputu efektiivsuse väärtustamine. Seda me näeme tegelikult kõikjal, et ongi 60% õpilastest kasutab tehisaru sel põhjusel, et teha asju kiiremini, et teha asju lihtsamini. Aga kas see on hariduse peamine väärtus? Ei ole. Aga ometigi see on jäänud niivõrd tugevalt sisse. Isegi kui ma tegelikult loen Tartu Ülikooli tehisaru kasutamise juhist, mis on väga-väga hea, aga sealtki kumab seesama diskursus läbi, et te peate arvestama sellega, et teil võib tegelikult minna rohkem aega, kui te tehisaru kasutate. Aga kas see on siis põhiline eesmärk, teha asju kiiremini? Et me peaksime ikkagi mõtlema just nimelt sellesama hariduse põhiväärtustele. Haridus kui protsess, kui nauditav protsess, kui mõnus protsess. Ja mul oli väga hea meel lugeda mõnest intervjuust noortega välja seda, et tegelikult nad ootavad tehisarult seda, et see muudaks õppimise taas mängulisemaks, see oli üks asi, ja et selle abil oleks võimalik nii-öelda normaalselt õppida, ehk siis, et ta mitte ei tee asju sinu eest ära, vaid et ta tõepoolest aitab aru saada, annab seda sama tagasisidet, mis ongi väga suur väärtus. Üks kaasaegne vaade sellele, mis on hariduse väärtus, on inimõitseng, human flourishing, OECD populariseerib seda ja minu jaoks seondub see väga sellega, mida sa Oleg rääkisid, et kui olgu see tööriist, milline ta on, kui see viib selleni, et õpetaja ja õpilane või tudengi õppejõud räägivad rohkem sellest, mis on sinu õppimine, mida õppimine ülikoolis või koolis tähendab, mida sa vajad, siis see on nagu suur samm heaolu poole ja sügavama õppe poole ka. Ja kui nüüd see tehisaru raputus on midagi sellist, mis meid tekitabki vajadus sellest rääkida, et sellised tööriistad on, sellised on teadlikud kasutamise võimalused, sellised on ohud ja päriselt rohkem räägitakse õppimisest, siis see on võitlemist väärt võitlus. Ma isegi läheks siit nagu veel sammu võrra nagu edasi ja ütleks, et see on üks arutelu, mis meil nagu suhteliselt hiljuti oli meie enda koolis kolleegidega, õpetajatega, oli see, et kus üks mu väide oli nagu see, et üks transformatsioon, mis on praegu toimumas, on see, et õpetaja peab nagu selgelt aru saama, et ta juba homme ei ole klassis kõige targem inimene. Mõnes mõttes nagu õpetaja nagu roll nagu muutub selles mõttes, et ta koos õpilasega avastab mingit teatavat teekondi. Nad on sellised koos avastajad, küll aga ta täpselt toob nagu need samad mingid inimlikud väärtused, mingid inimlikud kogemused, mida mitte mingi nagu LLM ei saa nagu asendada. Et see on see, kus ta paneb seda lisaväärtust nagu lauale ka. Karl-Erik. Ja ma tahtsin sellega väga sekundeerida, sellepärast, et hetkel oleme me olukorras, kus õppeprotsessi osana jääb tihtipeale puudu siis just õppimise õpetamine ja õppimise väärtustamise õpetamine. Ehk siis tegelikult ainetundides viiakse läbi mingisugused ülesanded, õpilane ei saa täpselt aru, et ta teeb neid, ta mingi hetk saab aru, et ta sai millestki aru, teadlikumad õpilased oskavad seda ka enda jaoks väga lahti mõtestada. Ma saan tuua enda puhul hea näite, et põhikoolis õppeprotsessis me väga palju ei rääkinud. Aga astudes gümnaasiumisse, siis kõige esimene asi, mis meiega nagu läbi viidi, oligi õppimisteemaline loeng, et kuidas see protsess täpselt ajus välja näeb bioloogiliselt ja mida see tähendab ja kuidas seda teha siis efektiivselt. Ja taoline protsess, kui õppimise nagu käsitlus on juba läbi mõtestatud ka õpilasel endal, siis on väga palju lihtsam panna õpilasele pähe ka seda mõtet, et AI on tööriist, mitte teie nagu siis shortcut või lühitee nende ülesannete ära lahendamiseks. Et täna jääb see väga tugevalt nagu õppeprotsessist puudu. Aga liigume, me oleme tegelikult natukene rääkinud ka õpetajatööst ja võib-olla liigume sinna ikkagi täitsa konkreetselt, et õpetaja ja tehisaru nüüd. Et
vaatame natuke ülikooli inimeste poole, siin üliõpilase rollist Uku lähtuvalt. Kuidas sa hindad, kuivõrd õppejõud õppekaval, kus sa praegu õpid või siis laiemalt sa puutub kokku ka tegelikult Tartu Ülikoolis õppejõududega, kuivõrd nemad mudeldavad tehisaru mõistlikku kasutamist õppes? Ma vastan hea meelega laiemalt, aga tudengi positsioonis, et ma võtan muudelt õppekavadelt ka aineid, et see on üsna seinast seina. Tehisaru tuli kõigile ootamatult paljuski õppejõududele ka ja ma toon 2 näidet. Minule on meeldinud selline näide, kus õppejõud käib läbi selle terve kogemusõppetsükli, et ta näitab, mida ta püüdis saavutada, siis räägib, mis sealt välja tuli, mida ta tõsiselt või mida mitte võtta. Tegime nagu reflektsiooniga koos läbi. Ja meeldis vähem selline näide, kus õppejõud lasi masintõlkega mingisugused slaidid ette ja siis ütles, et ma kasutan tehisaru iga päev. Ja mul tekib kohe selle peale küsimus, et milleks sa siis kasutad, kuidas sa kasutad. Et ühesõnaga minu ootus on, et õppejõud mudeldab sellist nagu süvenenud ja mitte pealiskaudset tehisaru kasutamist. Ja sellest üsna palju sõltub ka selle nagu tegevususaldusväärsus ja kui palju ma nagu soovin kaasa kuulata ja kaasa mõelda. Praegu nii palju. Veronika, oled sa ise õppejõuna kasutanud tehisaru ja kas sa tead, kas teil on ülikoolis, Tartu Ülikoolis siis mingisugused kokkulepped loodud, et kuidas meie ülikoolis õppejõud võiksid kasutada tehisaru? No meil on tõesti needsamad tehisaru kasutamise juhised olemas, see on elav dokument, seda pidevalt uuendatakse, parandatakse, aga selle järgmine on vabatahtlik, täiesti vabatahtlik õppejõudude poolt. Seal on väga selged juhised üliõpilastele, milleks tohib, milleks ei tohi kasutada ja kuidas tuleb viidata kasutamisele, nii et see on väga tänuväärt. Ma ise ei ole kasutanud tehisaru õppetöös otseselt, ma olen kasutanud juhendajana, selles mõttes, et õpetada oma juhendatavaid kasutama tehisaru mõistlikult iseseisvate tööde tegemisel. Ma olen paraku näinud tehisaru väärkasutamist sisseastumistel, ka doktorantuuri sisseastumisel, nii et ohud on täiesti olemas, aga on ka väga suur potentsiaal. Liigume üldhariduskooli, Karl-Erik ja Lauri. Või ma täiendan natukene, et selles tehisaru suunistes on nagu 4 ideaali, mida öeldakse, et mida tuleb teha, et see oleks, tehisaru kasutus oleks eesmärgipärane, kriitiline, usaldusväärne, läbipaistev. Ja minu ootus õppejõududel on just selle sama läbivusega seoses, et kui meil on näiteks aines öeldud seda, et tudeng võib kasutada ja on varik, kas sa siis lihtsalt nendid seda, et sa oled kasutanud tehisaru või sa kirjeldad, millist aru kasutasid või ka viipadeni välja, et siis pigem jõustaksid õppejõud rohkem seda viimast, et kui sa kasutad, siis seleta seda kaastudengitele ja õppejõududele, see muudab kogu selle õppimise läbipaistvamaks ja võimaldab ka seda kogemusõppetsüklit läbi teha kuni reflektsioonini. Siis me ei saa lihtsalt öelda, et me eksperimenteerisime, vaid me päriselt eksperimenteerisime, kui me tegime selle nagu terve tsükli läbi ja tegime mingid järeldused ühiselt sealt. Et see sama läbipaistvus on, ma arvan, ka väga nagu seotud sellega, et jõuame ikka selle süvaõppeni üksteise usalduseni. Aga kuidas on lood siis üldhariduskoolides? Kas sellised kokkulepped kooli tasandil on juba loodud? Et kuidas meie koolis tehisaru kasutatakse, kuidas õpetajad, kas õpetajad räägivad sellest ja nii edasi? Lauri, Karl-Erik. Ma julgen väita, et kooli tasandil on väga paljud nendest kokkulepetest ikkagi tegemata. Ja kui pigem on antud õpetajale see autonoomia otsustada ise selle üle, kas ja kui palju ta enda tunnis seda kasutab, pigem on õpetajate poolne vaade sellele negatiivne, et pigem nähakse, et see on ikkagi esiteks see on plagiaat, teiseks seda ei tohi jumalast kasutada ja siis on natuke edumeelsemaid õpetajaid, kes kasutavad seda ka õppeprotsessis nagu ära. Osaliselt siis. Ja õpetajavaade, Lauri? Ma arvan, et koolid on lahendanud seda hästi erinevalt. Mina saan rääkida 2-3 kooli kontekstis, mida ma paremini tunnen, et alustades enda koolist on see, et me oleme vist teinud sellise hästi rahuliku kokkuleppe, et me tõdeme, et see on olemas, me tõdeme, et õpilased kasutavad seda, me kasutame ise seda ja me nüüd vaikselt proovime aru saada, et mis selle tagajärjel siis nagu juhtub, et üks näide, mida ma siin kohvilaua vestluses ka tõin jälle, on täpselt see, et me mitte ei keela seda ära mingis kontekstis, vaid me lihtsalt lubame ja kohustame ja siis, kui me oleme kõik koolis ühiselt niimoodi kokku leppinud, et me mingis kontekstis lubame ja me selgelt ütleme, kuna me seda lubame teha,
siis see on nagu minu arust praegu okei niimoodi. Ehk siis iga õpetaja ise otsustab, milliste õpiülesannete juures ta siis kasutab, et ma arvan, et see on meil koolis umbes niimoodi kokku lepitud, et õpetaja autonoomia see täiesti töötab. Ilmselgelt on paljud õpetajad jõudnud selleni, et teatud tüüpi ülesanded ei ole mõtet anda enam eriti koduseks ülesandeks, kui minu mõttes on ka see ka natuke võib-olla ajalooliselt ju me teame, et on olnud situatsioone, kus on klassis tubli klassiõde, kes teeb töövihiku ülesandeid ilusti ära ja siis see kiire kopeerimine oma vihikusse seal ukse taga ennem tunni algust, et mis see siis väga vahet on, kas ma kirjutan selle nagu päris intellekti pealt maha või kirjutan selle tehisintellekti pealt maha, et ma nagu ajalooliselt, võib-olla me natuke oleme paanikas selle pärast rohkem, aga see tehisaru selles mõttes teeb sinna konteksti ühe asja juurde, mida õpilane mõtle, on see, et see tubli klassiõde vähemalt mõtles selle vastuse välja, et nüüd ei ole seda ka enam, aga see kopeerimisvõimalus on ju olnud varem ka nagu täiesti olemas. Et siis mõne teise kooli kontekstis on jälle see, et ma näen väikest paanikat. Põhikoolide osas on ka ju see, et tegelikult väga paljud põhikooli õpiülesanded ongi just nimelt see harjutamine, et kodune töö antakse nagu harjutamiseks, et sa ei peagi kohe mingeid meeletuid metatasandeid mõtlemises kasutama, vaid lihtsalt see rutiinne harjutamine. Ja võt see on nüüd see koht, kus tegelikult on minu arvates õpetajad natuke rohkem hädas, sellepärast et neid lihtsate harjutamiste ja paratamatult ka mingid asjad õppetöös on ju ka treenitavad või treenimist vajavad isegi tegelikult ju. Et selliste ülesannete andmine jätkuvalt oleks vajalik, aga neid nüüd nagu põhimõtteliselt ei ole mõtet enam anda. Ja võt seal on nüüd vaja seda, tahaks öelda, et kokkulepet, et kui üks õpetaja annab nagu ikkagi jätkuvalt samasuguseid ülesandeid, teades ise, et need lahendatakse mingi tehisaruga ära ja teine nüüd hakkab kuidagi pidurdama seda, et siis seal tekib väike selline dissonants, et miks ma seal saan ja miks ma eesti keeles saan ja matemaatikas ei saa või midagi sellist, et ma näen võib-olla seda suuremat kokkulepete vajadust ja läbimõtlemist isegi seal teine-kolmas kooliaasta, ma esimesest praegu ei julge veel üldse rääkida midagi. Et jah, koolid on ilmselt lahendanud seda väga erinevalt, aga mul tundub, et vähemalt nii palju koole, kui mina selles kontekstis olen läbi nii-öelda rääkinud või mõelnud, et keegi ei ole nagu teinud seda, et seda pole olemas. Ei ole, lõpetame ära, et see mingi läheb mööda, küll läheb mööda, et keegi vist enam niimoodi ei vaata, et äkki läheb mööda. Et kõik on aru saanud, et ei lähe mööda, et jah. Ma võtan korra mõttest kinni, on seal vahet, kas kirjutada klassiõe pealt maha, kes on tehisaruga teinud või kirjutada niimoodi, et ta on nagu vihikust ise läbi mõelnud. Ma arvan, et vahe on päris oluline, et esitades tehisaruga tehtud asju, võib see jätta moonutatud pildi õpetajale või õppejõule. Ühest küljest see võib näidata ennast nagu palju targemana, et tehime ennast võõraste sulgedega ja teisest küljest võib see jätta palju rumalama mulje. Me oleme grupitööd on mõnikord teinud lörtsi sellega, et tehisaru on teinud sinna mingid nagu sellised turunduslikud hüüatused juurde. Et alles nüüd ma hakkan aru saama sellest, mida Talis Pahman umbes 15 aastat tagasi Postimehes kirjutas, kui tal oli selline artikkel häbitu isehakkanuse sündroomist. See mõte oli selles, et kellelgi eksam kukkus raamat maha ja sellel inimesel oli väga häbi ja Talis Pahmani jaoks oli lootus alles, et vähemalt spikerdaja tunneb häbi. Aga et aina rohkem on neid inimesi, kes lihtsalt nipsust teevad endale materjalid ja hakkavad selle pealt õpetama. Ja see on sama võimalik ka õppes teha niimoodi ja see jätab vale mulje õpetajale või õppejõule või koolitele, ta ei saa adekvaatselt enam reageerida, sest ta saab selle pildi, et inimene on targem või rumalam, kui ta oli. Et see ikka on nagu vahet, kuidas see tundub. Veronika. Ja meil oli varem siin juttu dünaamilisusest, ma lisaks siia juurde ka variatiivsuse, et tegelikult meil on praegu hästi suur variatiivsus nii õpilaste kui ka õpetajate seas. See tuli ka meie uuringust väga kenasti välja, et näiteks õpilaste hulgas on neid, kes ütlevad, et tegelikult võiks rohkem nüüd anda hindelisi ülesandeid, sellepärast, et minu hinded on läinud paremaks tänu tehisarule. Ja on samas ka neid, kes ütlevad, et nad sooviks, et tõepoolest õpetajad annaks tehisaru kindlaid ülesandeid.
Ja samamoodi nad räägivad ka sellest, kui erinevalt suhtuvad õpetajad tehisaru kasutamisse ja sealt tegelikult tuleneb ka teatud ebakindlus noorte seas, sest see variatiivsus on niivõrd suur. Ilmselt sealt siis ka soov keelata noorematel kasutamine ära, et sisuliselt on see enda ebakindluse projitseerimine nooremate peale. Et selles mõttes jah, meil kindlasti oleks vaja selgust ja kokkuleppeid. Ja tegelikult, kohe anna Margusele sõna, tegelikult TIHÜP üks õpetajate tugiprogrammi eesmärk ongi see, et me kõikides koolides, kes meil see aasta on liitunud, me õpetame, kuidas õpetajad võiksid hakata koos õppima, koos töötama, et need kokkulepped nüüd õppeaasta lõpuks saaksid seal ka sündida ja et need kokkulepped sünniksid teadmiste pealt, mis räägivad sellest, kuidas võiks õppida, kuidas võiks õpetada ja missugused võimalused siis erinevatel keelemudelitel ja tehisarul üldiselt on. Aga palun. Aitäh, Piret. Me leppisime Piretiga enne kokku, et ma jälgin, mis siin online'is toimub ja siis sekkun ka vahepeal, eks ole, nende küsimustega paneeli. Ma muidugi nii tahaks ise ka vahepeal nagu rääkida, ma tahaks sellest Lauri mõttest edasi minna ja ütelda, et olete võib-olla paljud ka märganud niisugust situatsiooni, nagu vanasti ka oli, et keegi kirjutas maha ja sai parema hinde kui see, kelle pealt maha kirjutati. Et võib-olla see on ka tehisaru konteksti ülekantav, aga... Selle koha pealt on hea näite, ma kunagi teelisin koolis lõunasööke välja sellega, et ma tegin joonestamise töid. Tegin enda oma valmis ja siis tegin klassikaaslastele ka veel 2-3 tükki ja sain lõunasööke selle eest. Ja olgem ausad, see, kelle töö viimasena nagu sai valmis, see oli kõige parem, sest ma olin harjutanud kõvasti, nii et nõus. Aga jah, ühesõnaga, seal on nagu treenituse efekt veel. Aga ma mõtlesin just, et sellest samast kohast hakkas nagu pihta väga hea küsimus, oli üks seostuv küsimus, mis siis, te saate küsimusi vaadata ise ka seal slido.comis ja trellid ning siis oli meil tark otsus, eks ole just, et aitäh. Ja see saate ka tegelikult nendele pöidlaid panna nendele ja nüüd ühele sellele küsimusele pandi juba pöial ka, nii et rohkem kui üks inimene tahaks sellist küsimust väga küsida, et mida te ennustate, kas ja kuidas muudab TI õppematerjale? Et kas meil on varsti õpikuid, töövihikuid praeguse kujul enam üldse vaja või asendabki uus TI rakendus need ja võib-olla ma lisan oma küsimuse juurde, äkki siis meil on nagu mingid pojalt, me saamegi äkki kuskilt ressurssi nagu kokku hoida, sest lõpuks tahaks ju midagi ka ära jätta või midagi enam mitte kulutada. Selle koha pealt vist on, me vaatame kuhu mõnda teisi Euroopa riiki, mina vähemalt nii palju, kui meie õpetajad on käinud näiteks Soome koolides, Islandil, kus iganes, siis on situatsioone, kus õpilasel ongi ainult kas mingi rüperaal või tahvel ja ta toimetab sellega ja õpikut kui sellist, füüsiliselt, nagu me oleme harjunud, töövihikut kui sellist füüsiliselt enam olemas ei ole. Ja olgem ausad, vähemalt nii palju, kui mina olen aru saanud, siis nende kolleegide tagasiside on olnud see, et pigem see tund on nagu veider praegu kõrvalt vaadates ja mis ma siia hästi sellise pisikese detailina võin juurde lisada on see, mida ma olen ka õpilastele öelnud, et kuulge, et palun kirjutame nüüd paberi peale, sellepärast et need asjad, mis te eelmine kord mulle kirjutasite, ma ei saa neist enam üldse aru, et kui ma varem sellest käekirjast veel natuke sain aru, siis nüüd on minu võimekus nagu ammendunud, et ma sellest käelisest tegevusest seoses töövihiku täitmisega ilmselt on see nagu oskus otsa saanud. See tõenäoliselt muudab küll, jah, et võib-olla meil ei ole vaja enam seda paberi peal reaalset õpikut ja reaalselt sellises kujus töövihikut ja kui palju see ressurssi kokku hoiab üldplaanis, selles ma ei ole nii kindel, sellepärast et mulle tundub praegu, et selle töövihiku kordustrükkimine on jätkuvalt odavam, kui teha mingi digilahendus, mis asendab seda vähemalt esialgu, on see võib-olla isegi ressursikulukam, nii et mine sa tea. Ukul on käsi püsti. Natuke jätkates Jaak Aaviksoo mõtet, et kui need näiteks keeleõppe või reaalainete õppematerjalid muutuvad minu võimetele kohaseks, siis see personaliseeritud õppimise teekond lõpuks ometi on võimalik. Nagu head arvutimängud kohanduvad, kui ma jään seal kehvakeseks, siis ta natukene annab mulle lukeid takka ja ennustab ja julgustab. Ja teine asi, mida ma näen juba toimumas, on see, et palju rohkem mitmekesisemaks muutuvad need materjalid. Mulle tuli hiljuti Akadeemia edu portaalist kiri, et teie mingisugune publikatsioon on leitud ja sellest on juba tehtud podcast. Vajutage
vajutage nuppu. Kui ma vajutasin, muidugi selgus, et tuli maksta ja podcasti pole veel tehtud, aga võimalik, et ma tegelikult väga oleks tahtnud kuulda, kuidas 2 arukat inimest räägivad sellest, mis ma olen kuskil kirjutanud, see on natuke seotud selle edevusega ka, aga osa nendest inimlikest vajadustest on saada seda, et keegi minust räägib. Nii et äkki see annab seda mitmekesisust juurde. Uku tasuta saab teha Notebooki LM-iga podcasti kohe oma artiklist, kui sa soovid. Jah, ma vastaks ka sellele küsimusele, nii tore küsimus, et ma ise olen uurinud just nimelt õppemeedia muutumist ajas. Üldiselt on see aeglane, see õppemeedia on üsnagi inertne, aga ta muutub ja ma julgeks öelda, et tehisaru tegelikult kiirendab õppemeedia muutumist oluliselt. Et loomulikult õppevahendid ka muutuvad ja muutuvad kiiremas tempos, kui nad seni on muutunud. Ma olen Uku võttis osaliselt sõnad suust, et ma ka tahaks täpselt samamoodi pigem rõhutada seda võimalust, mis meil avaneb ja see võimalus on pigem mitte efektiivsuses, vaid selles personaliseeritumases või rohkem individuaalses lähenemises. Ja teine asi, millesse ma ka väga usun, on igasugune interdistsiplinaarsus. Et just see võimekus luua sillad, ma ei tea, füüsika, matemaatika, keemia, bioloogia vahel, nii edasi. See on see võimekus, mis jällegi ma igat pidi siin tekib, see on see, mida me peaks arendama, see on see, kus täna veel, ja ma arvan, et veel tükk aega inimene on reaalselt masinas tugevam, just selles oskus need sillad ehitada, mis jällegi teiselt poolt peab eeldama seda paratamatult täiesti, et meil peab olema mingi teatav baas all, siis me oleme võimelised selle baasi kasutusel on võimelised need samad sillad hakkama ehitama, aga siis seda baasi on vaja ehitada. Ma ühe kommentaari siia lisaks, mis härra Aaviksoo küsimuse juures mulle tuli meelde lihtsalt, et üks kolleeg, inglise keele õpetaja, ütles, et ta oli õpilastele andnud võimaluse siis, et nad küsivad oma esseele esimese tagasiside tehisaru käest. Ja siis saavad teha korrektiivid ja siis esitavad selle õpetajale. Ja kui ta pärast küsis, et kumb tagasiside oli nende jaoks, just see esimese ringi tagasiside, et kumb oli nende jaoks selles mõttes meeldivam, kas see, et nad said tehisaru käest selle esimese tagasiside või said õpetaja käest selle ja siis ma sain aru, et 70% vastas, et see tehisaru tagasiside oli nende jaoks meeldivam kui see, et nad esimese tagasiside saavad õpetajalt. Ja seal alguses tundus see väga tore, sellepärast, et õpetaja eest teeb tehisaru väga suure töö ära. Ehk siis ta selle väga suure mahu käib üle, annab selle esmase tagasiside, õpilane saab teha paremaks ja mul on tegelikult palju vähem tööd tänu sellele. Aga üks asi, mis mul seal tuli kohe, see mõte on see, et kas see tagasiside tehisaru käest õpilase jaoks ei ole mitte meeldivam sellepärast, et tal ei ole piinlik. Et see sotsiaalne moment on seal oluline, ehk siis kui ta saab õpetaja käest selle tagasiside, siis ta saab aru, et see õpetaja ka järgmisel hetkel tema järgmist tööd vaadates või üleüldse koridori peal naeratades mõtleb, et jummal. Et see on üks asi ja sealt kohe edasi järgmine mõte on see, et kas me tahame selle ära võtta, et mul ei oleks piinlik. Et ma olen ise ka tehisaru käest küsinud asju, mille puhul mul pärast, kui ma vastust näen, mõtled, ei tii, eks ju. Et oleks võinud ise tulla selle peale. Aga et kas ma tahan selle inimliku sellise emotsiooni ära võtta sealt juurest. Et see on hästi mitmekihiline kõik see mõtlemine selle juures. Ma võib-olla jätkades, et üks oluline teema, millega õpetaja peaks tegelema, lisaks selle, et ma ei tea, tema enda töö on kuidagi lihtsam, mis iganes, aga üks oluline teema on see, et õpetada keeltemudelid õigesti kasutada. Ja ma olen seda tähele pannud, et iga kord, kui ma õpilastel sellest räägin, siis miskit muutub positiivses suunas. Ja kui me räägime õpilastega, ma ei tea, näiteks selle promptimisel, promptin on muide täiesti otseselt seotud metamõtlemisega. Ma teen väikse product placement, et minu teada ole, et meie kool täna vist kindlasti esimene Eesti, või isegi ainukene, kes metamõtlemist täiesti struktureeritud kursuse tõi gümnaasiumisse sisse ja see on terve kursus metamõtlemise kohta. Ja metamõtlemine tegelikult on väga otseselt, kuigi see on vana aristotelik kontseptsioon, 2500 aastat juba vana, aga ta on täiesti otseselt seotud sellega, kuidas me promptime täna. Ja kui sa õpilast seletad, et mis on need põhilised
põhilised nagu promptimise põhimõtted, on ju. Et kuidas sa nagu rolli seletad, kuidas sa ootusid, kuidas sa vormi seletad, nii edasi, kuidas sa annad sinna seda sisendit selliselt, et väljund oleks nagu kihvtilt tuleks nagu välja, siis nad hakkavad seda nagu hindama ka. Ma olen nagu näinud positiivsed näited reaalselt, võt sama nagu personaliseeritud näiteks nagu õppe, kus õpilane reaalselt nagu kasutab keelte mudelit nagu selleks, et ta ütleb, et me täna klassis, mul on reaalselt nagu näited koolis, me täna klassis nagu lahendasime seda tüüpi ülesand, kas sa saad mulle anda veel 4 samasugust ülesand, ma saaks lihtsalt drillida kodus ise. Õpilane küsib seda keelte mudeli käest. See on ju kihvt ju. Et see on jällegi, see on üks veel assisteeriv nagu vahend, mida võib nagu õigesti kasutada. Ma pakuks, Lauri, sinu loole ühe paralleelse loo ja tõlgendamise raami sinna juurde. Et sellest ma saan aru, et emotsionaalne turvatunne on õppimises oluline ja mõnikord õppijad võivad tunda, et neil on vähem piinlik küsida kõigepealt masina käest kui inimese käest. Minu lugu on see, et ma tegelen ka koolitajate koolitusega ja ma saadan viimase päeva eel pika ja põhjaliku kirja, mis ma ootan ja mis tulema hakkab. Ja väga kainestav kogemus oli ükskord õppijad olid lasknud selle tehisarust läbi ja teinud lihtsustuse, mis muidugi esindanud enam mind. Nurgad olid maha saetud ja ebaselged nagu need instruktsioonid olid ja nüüd pani mind kõigepealt tegema lühemaid konkreetsemaid kirju ja mõtlema, et aga mina ei olnudki enam autoriteet, et autoriteet oli hoopis targem masin, kes oskab hästi lihtsustada. Kas selle loo puhul võis olla sama lugu, et ta lihtsalt peab õpetajast targemaks seda masinat? Kui mulle tundus, see on nüüd mu kõhutunde pealt, et seal vist pigem oli vastupidi, ehk siis vähemalt selles kontekstis ja mulle tundub nagu oma klassiruumist ka mõnes kohas ikkagi tulnud ette just selliseid juhtumeid, kus nad ei usalda just nimelt seda vastust, ehk siis pigem on see, et nad lasevad sellest madalama taseme kontrollist kõigepealt läbi ja siis lähevad õpetaja juurde. Aga jumala eest see ei tööta kindlasti igal pool, et see on praegu lihtsalt ühe juhtumipõhine näide. No tegelikult see on äärmiselt huvitav küsimus, mis juhtub õppimisega tehisaru ajastul, sellepärast et õppimine on ikkagi sotsiaalne protsess, kus on erinevad osapooled, on õppijad ja õpetajad, nad on senimaani kõik olnud inimesed, lisaks on seal siis ka meedia, õppemeedia, aga nüüd lisandub sellesse protsessi, nagu me ütleme, pool autonoomne agent, seesama masin, keda ka tajutakse millegi masina ja inimese vahepealsena õpilaste poolt. Nad ütlevad, et see on inimese sarnane masin, ta on peaaegu nagu inimene, aga mitte päris inimene. Ja tegelikult see, kuidas see asjaolu hakkab mõjutama õppimise ja sotsialiseerumise protsesse, on tuleviku uurimisküsimus, lähituleviku uurimisküsimus, me praegu seda päris täpselt ei tea, aga ilmselgelt õppimisprotsess muutub. No jällegi, ma ei tahaks nagu hakkama seda üle müstifitseerima, et siiski nagu tegemist on keelte mudelite puhul, nad annavad mingid teatavad tunnused välja meiega sarnase keele näitel. Annavad mingid tunnused välja, mis ekslikult tunduvad meile, et tal on mingid nagu inimlikud nagu tunnused olemas, nagu teadus, mis igas, mida tal ilmselgelt nagu ei ole. See on veel kord nagu tegelikult nagu keelte mudelid on oma olemust on ikkagi nagu tõenäosuste masinad, mis teataval kujul on genereeritud, tõsi küll, et väga pika nagu ajaloo peale, aga siiski genereeritud nagu tõenäosuste peale mingid tekste. Et nad muudavad kindlasti protsess, siin ei ole mingit kahtlust, aga siiski nagu ärme ülemüstifitseerist. Ei, see ei ole ülemüstifitseerimine, aga õppimise protsessis on väga tähtis mitte see, mis on, vaid see, kuidas tajutakse, et on. See loeb tegelikult. Ja mina räägingi sellest, kuidas noored praegu tajuvad, et meie teame küll, mis selle taga on, aga nemad tajuvad seda just nii, nagu ma praegu kirjeldasin. Ja taju on see, mis muudab protsessi. Et see on sinu hea sõber, nii müüaks seda sulle? Ma ei ole sellega, jälle, kui ma mõtlen praegu nagu oma õpilaste peale, ma ei ole valmis nagu sellega nõusta kui üldise mustrina, et nad tajuvad seda kui, ma ei tea, parimat sõpra. Et õpilased siiski nagu, mida mina olen kogenud nagu oma õpilaste näitel, nad näevad seda, et ma ei tea, hallutseneerimise nagu protsent on lubamatult suur, nad näevad seda, nad tunnetavad seda, et keelte mudel käitub ebaloomulikult, tema selle sama nagu ameerikliku natukene nagu ülima viisakusega, ülima positiivsega, nii edasi, nad tegelikult tunnetavad seda, et seal on midagi nagu kunstlikud nagu sees. See on see, mida mina praegu tunnetan oma õpilastega. Aga jällegi, siin on hästi suur variatiivsus, et on nii, on naa, aga just nimelt see sama taju on väga-väga oluline ja see on kindlasti uurimist väärt. Jah, sellega ma olen nõus. Aga selle ploki lõpetuseks ma küsiksin Karl-Erik sinu käest, et tiihüppe üks eesmärk, nagu ma ütlesin ka, on see, et me
õppeaasta lõpuks jõuaksime koolides sinnamaani, et meil on tehtud kokkulepped, kuidas tehisaru kasutatakse õppetöös. Kuivõrd sa arvad, et need kokkulepped peaksid olema sõlmitud õpilaste kaasosas? Täiesti poolt. Ma laiendaks ja ütleks, et kõik otsused koolisiseselt peaksid olema niimoodi, et õpilasi kaadetakse. Kahjuks sellist kultuuri ei ole väga paljudes koolides olemas, kus õpilasesindus on võrdväärne hääl siis õpetajate või juhtkonnaga. See tuleb kindlasti õpilastega läbi arutada, et esiteks, kuidas on töötanud senine kogemus taolise kooli kontekstis, kuidas selle kooli õpilased soovivad, et see õppeprotsess toimib, sellepärast, et õpilased erinevad ka väga palju kooliti. Absoluutselt. Õpilased on kõige olulisem lüli seal sellise asja otsustamisel. Rõõm näha, et kõik noogutavad ja on täiesti nõus. Ja just nimelt, sest tegelikult õpilased on väga pädevad selles kaasa rääkima, seda ma julgen igal juhul öelda ja tuleb küsida loomulikult õpilaste käest. Kas on vahepeal tulnud publikul küsimusi? Jaa, üks küsimus ja siis ma loomulikult hea meelega ka internetist ühe veel võtan juurde. Palun, Jaak. Minu küsimus on selline, et siin kevadel oli juttu sellest, et matemaatika riigieksami tulemused olid väga viletsad. Mis te arvate, kas tehisintellektil oli siin oma osa tulemuste kehvemaks muutumisel? No viimasel paaril aastal on ju kasutada vabalt. Ja see kindlasti avaldab mõju ka eksami tulemustele. No me võime õpiprotsessi jooksul kasutada tehisaru. Oleneb, kuidas õppejõud või õpetaja sellest suhtub, aga lõpuks tuleb ju ikkagi eksam teha. Ma ei tea, ma ei ole matemaatik. Ma tean seda, et ma ise riigieksamist ei tee ära 20 punkti ka, nii et selles mõttes ilmselt on halvasti. Aga ma kardan, või tähendab, minu mõte praegu on see, et ma arvan, et õpilaste õppimist praegu tehisaru nii palju ei mõjuta, et me näeks mingit drastilisi nagu selliseid muutusi. Natuke liiga lühike aeg on olnud võib-olla, sest mulle tundub, et nad pigem kasutavad seda ettevaatlikult ja muidugi vahe on sellest, kas me räägime nüüd põhikooli või gümnaasiumi matemaatikast, et pigem ma kardan, et seal on mingid muud nüansid, seda sama riigieksami tulemust mõjutab tegelikult väga palju erinevaid tegureid. Et mina ei julgeks panna nagu panuseid selle peale, et see madalam tulemus on seotud sellega, et praegu nad saavad tehisintellekti kasutada. Ma ei julge väita, et see võib-olla ei juhtu lähitulevikus niimoodi, aga praegu mina küll ei julge öelda, et see mõju seal on just. Siin ma nagu Laurile pigem oponeeriks, ma arvan, et mõju kindlasti oli. Jällegi ärme lase ennast petta, et keeltemudelit on koolis juba meil 2+ aastat, 3 aastat sisuliselt. Me ei ole seda protsessi mitte kuidagi moodi juhtinud siiamaani, põhimõtteliselt kui see hakkas sellest aastast pihta. Ma arvan, et see mõju oli ja ma arvan, et see mõju oli pigem negatiivne. Jällegi ärme unusta seda, et me tegelikult siiamaani me olime olnud olukorras, kus meil AI on juba koolis, tehisintellekt juba koolis, aga meie veel ei hakanud muutma protsessi vastavalt sellele. Ja sellisel juhul, näiteks kui ma vaatan teiste riikide peale, kes mida teeb, siis mina arvan, et ühe suure fundamentaalse vea tegi näiteks Ühendemiraadid, Araabia Emiraadid, kes tegid selle väga kuulsa tehingu juuni lõpus, kus nad ostsid igale kui viimasele õpilasele, tudengile, õpetajale, professorile, ülikoolides, keskkoolides litsentsid, päris pikaks ajaks tasulised litsentsid ja panid sellega suure linnukas, et meie jaoks on asi tehtud. Minu meelest, kui sa ei hakka seda protsessi juhtima, siis hakkab päris kiire degradeerimisprotsess pihta. Ja just täpselt see auk, kus me tahame välja praegu saada. Tehisintellekt on juba koolis, ta pigem selle copy-pastimise näo pigem mõjutab seda negatiivselt ja me tahame sellest surnust urust välja saada. Ma annaks sõna Karl-Erikule ja siis Reimo Vartli. Ja ma pigem nõustun Lauriga siin kohal, et see tehisaru on olnud meie käes juba päris mitu aastat, aga kogu selle aja vältel on ta matemaatikas kui spetsiifilises õppeaines lihtsalt nii rumal, et väga paljud õpilased ei julge selle vastuseid üldse usaldada ja siis nad ei võta, et ma ei näe, kuidas ta väga halvasti saaks mõjutada nüüd riigieksami tulemusi. Samas, kui sellel on mingi mõju, siis minu hinnangul oleks see pigem negatiivne. Reimo Valtri, Eesti Haridustöötajate Liit.
No sellele küsimusele nüüd ma selles mõttes oponeeriksin võib-olla, et asi ei ole võib-olla ikkagi nii palju AI-s kui selles, et meil on lihtsalt aasta-aastalt aina suurem hulk neid õpetajaid, kes ei vasta kvalifikatsioonile, ehk siis õpetajate kvaliteet lihtsalt halveneb aastatega kogu aeg. Ja see on võib-olla olulisem põhjus ja tegelikult antud kontekstis, kus me peame ka selle AI-ga veel arvestama või eesti keeles TI-ga, siis tegelikult siin saab just määravaks ka see, et millise ettevalmistusega õpetajad on ja kui meil järjest aina rohkem on õpetajaid just loodus- ja täppisteaduste ainetes, kus on erialase ettevalmistusete õpetajaid aina rohkem, siis see võib võimendada veel seda AI negatiivse või TI negatiivset mõju, nii et see on võib-olla üks aspekt lihtsalt, aitäh. Ma küsin siis veel 2 küsimust saalist, mitte endalt. Ja üks küsimus oli selline, mis joostub minu jaoks sellega ka nüüd ette, et juhul, kui ma laiendan seda küsimust natukene, et kui nagu Remo Voltri tõi välja, et võib-olla meil alati õpetaja ei oskagi kõige paremini õpetada, et kas siis juhtuks midagi hullu, kui laseks mõnedel õpilastel iseseisvalt õppida ja ükskõik millist tehnoloogiat kasutades, et las nad õpivad need õpiväljundid ära ise, kas siis tehisintellekti kasutades on midagi muud, kas sellega kaasneb mingi probleem, kellel siis vastutus on, kui ei õpi ära? Mida tähendab see iseõppimine? Roger Säljö rääkis meile sellest, kuidas õppimine on sotsiaalne protsess, sul on vaja teise inimesega koostööd, peegeldust, et asjade sügavalt aru saada. Kui pika sammu sa saad üksi astuda mingi asja õppimisel? Mõned inimesed kindlasti ongi, keda võib-olla teiste juures olek pigem nagu häirib ja tüütab, aga ma arvan, et enamus õppijaid vajavad seda, et nad saavad arutada asjade üle, kui on eesmärgiks sügavuti aru saada. Aga kui tundub, et see arutelupartner on seesama tehisaru näiteks ja tundub, et sealt juba saab selle vajaliku sotsiaalse aspekti kätte. Mis te arvate? No ma arvan, et see oleks üsna jõhker sotsiaalne eksperiment seda korraldada, et on ka Murphy seadus, mis ütleb, et üks keha on nii laisk, kui ta olla saab ja see iseõppimine toimib mõnede puhul, aga kindlasti mitte kõigi puhul. Ma oleks täpselt sama meelt, nagu Veronika praegu ütles, et mõnede õpilaste puhul, keda ma ise usun, on pigem nagu sügavas vähemuses, mõnede puhul see võib toimuda, aga enamus puhul, me oleme näinud tegelikult koroona ajal täpselt sama hästi nagu seda, et mõnedele sobib see nagu kaugõppevorm, aga need, kellel sobib, on sulaselgelt vähemuses. Jah, ma tahtsin sisuliselt täpselt sama asja öelda, et tegelikult seda iseõppimise osa me nägime hästi palju koroona ajal ja oli neid, kellele see tohutult sobis ja kes pigem õpikski niimoodi teised vedas nad põhja. Et mingid õppelüngad on sellest perioodist ikka veel sees. Meil on nii palju tarkust siin saalis, võib-olla keegi teab, mina ise sattusin 90-ndatel ühe eksperimendi keskmesse, kus meil gümnaasiumis, tol ajal oli keskkool, öeldi, et ei pea koolis käima. Kui sul olid, ma ei tea, mingid hinded mingil tasemel. Et peate ainult, tol ajal nimetati arvestuslikud tööd, arvestuslikke töid käin ma tegemas. Ja ma käisin ise ka niimoodi, et ma ei käinudki terve semester üldse koolis. Et kas keegi teab selle eksperimendi laiemaid tulemusi, sest mina ise enda pealt ei saa nagu järeldust teha? Ei, mitte mina. Ma mõtlen üle Eesti, ma ei tea, kui laialt seda eksperimenti tehti 90-ndate alguses, aga jah, et ei tea keegi. Ei ole kuulnud sellest eksperimendist. Ma arvan, et ma ise... On tulnud juba 3. küsimus ka selle peale, enne kui ma teist jõudsin küsida, aga ma küsin ikkagi teise küsimuse enne, et kas kõikide litsentside ostmine, mõeldes nüüd eelmine arutelule ka, TI-hüppe ostab ka litsentse, peaks, et igale õpetajale ja õpilasele teatud vanuses on mõistlik rahaline ressursikasutus versus teadlikkus, koolitused ja need, mida ka TI-hüppe teeb, eks ole. Kas on igale ühele vaja litsentsi või ongi, et kas me ostame litsentsi enne pädevuste omandamist või enne pädevus ja siis litsentsid? No selles küsimus juba nagu sees vastandamine, mis antud juhul ei ole väga asjakohane, sest et tegelikult nagu TI-hüppe nagu palju laiem kui lihtsalt litsentside ostmine. See on ka koolituste, õpiringide teema ja nii edasi. Siin ei ole seda vastandamist tegelikult. Siin tegelikult on kõike kihte korraga
ja no, mis siis alati, me saime tegelikult nagu niivõrd kõvad hinnaalet litsentside ostmise mõttes, et me tegelikult nagu sõsuliselt niidetud muru hinna eest nagu saime neid praegu mingi pea 30 000 litsentsi. Aitäh! Nii, ja nüüd mul kadus üks küsimus ära, sest keegi juba pani sinna laigi, et ta liiguks ülesse. Ja nüüd ma pean ülesse poole liikuma, eks ole. Kuni sa otsid, tohib ma vastan natuke väiksemas skaalas. Meie koolis oli selline eksperiment, et need, kes keemia olümpiaadiks valmistusid, ei pidanud keemia tundides käima. Me samal olime tagaruumis ja tegime teismelise elu. Et me jäime siis ka keemia põhiprogrammist maha. Et me saime ise lõpuks aru, et see väga ei toimi, aga et see vabaduse andmine ilma selleta, et nagu arutaksime õpetajaga, keda me tegelikult kartsime, aga ta oli koolidirektor ka, siis usalduslikku suhet nagu suurt ei olnud, viis nagu mahajäämusele. Ma arvan, et me kõik oleme, mina tegin vene keeles seda samasuguse eksperimenti täiesti omaalgatuslikult ja ei toiminud, et selles mõttes. Ma täpselt samamoodi isiklikult nagu ütleks, et mul on olnud elus niimoodi, et ma olen Tartust pärit, ma olen käinud eestikeelses lasteaias, eestikeelses ülikoolis, aga venekeelses koolis. Kuna ma kuulda, et ma eesti keelt natukene tean, ma teadsin eesti keelt parem, kui mu õpetaja teadis. Ta vabastas midagi eesti keelest ja ma arvan, et see oli hukatuslik otsus. Sest kui ma läksin ülikooli, ma tundsin, et mõnes mõttes mu eesti keel on nagu seal kuskil nagu külmunud nagu selle palju madalamal tasemel. Ma arvan, et see oli vale otsus. No nii, nüüd me oleme saanud isiklikke peegeldusi päris palju, vabandust, et ma sellise nurga nagu lahti tegin. Aga küsimus, mis siis on jällegi vähemalt kahte inimest huvitab. TI aina areneb, aga tundub, et me kompame ikka veel pimeduses. Et kas TI-hüppe meeskond on seadnud eesmärgi, millal võiks osata seda ühtsel tasemel koolides kasutada? Palun. Selle tehisaruga on ikkagi see probleem, et ta kogu aeg areneb edasi ja kui me jõuaks ikkagi sinnamaani, et me saame nüüd selle õppeaasta lõpuks aru, et mis on õppimine ja mis on õpetamine, kuidas seda teha sellel ajastul ja mis on need nagu põhialused, sellepärast et õppimisalused ei muutu. Kui me nendes kokku lepime, teeme need kokkulepped, kuidas võiks tehisaru kasutada koolis, siis on juba päris hästi. Aga jah, Oleg, kuidas sa arvad? Ma ei oska selle küsimusele vastata täiesti ausalt, et ta on kuidagi imelik küsimus. Ma näen seda, et see meeskond, mis on TI-hüppes, ma saan aru, et ma ei ole objektiivne siin, aga ma näen seda, et see meeskond, kes TI-hüppes toimetab, on väga professionaalne. Ma näen, et nad on väga innustatud, ma näen, et nad rügavad tööd nii, et vähe pole ja nad reaalselt nagu lisaks selle kõigile, mis nad teevad, nad kogu aeg nagu üritab aru saada, kuhu see maailm nagu praegu liigub. Ja pluss siin tegelikult selle ümber selles ökosüsteemis on päris palju lahtised küsimusi, mille osas on nagu vaja, ma ei tea, mingisugust ühiskondlikult nagu panustamist. Näiteks, mis asi on eksam üldse? Et TI-hüppe ei lahenda seda küsimust nagu ära. Siin on vaja, ma ei tea, ülikoolides, Tartus, Tallinnas nagu vastust, et mis asi eksam üldse nagu peaks olema nagu. Aga siiski on see liikumine õiges suunas praegu. Selles ma olen veendunud. Võib-olla natuke lisan ka seda, et tegelikult meie väljakutse on see, et kuidas me saame koolid muuta selliseks, et mis iganes uued innovatsioonid, uued ootused tulevad, et me oleksime fleksibiilsed, et me oleksime paindlikud, et meie õpetajatel oleks kognitiivne paindlikkus, et mis iganes uus innovatsioon tuleb, et me teame, kuidas hakkama saada. Ja üks lahendus sellele ongi see, et kui me saame koolides toimima need ühised koosõppimise vormid, siis ükstapuha, mis uus teema tuleb, meil on see vorm, kus me selle teema ette võtame, uued praktikad välja mõtleme ja siis katsetame. Lihtsalt ühest lausest haaraks kinni see Pireti lause sellest, et me proovime aru saada, mis asi see õppimine ja õpetamine on. See on nagu nii sümboolne, sest tehisintellekti ajastul. Okei, aga lihtsalt, et siin oli ka küsimus sellest, et mis asi, kas õpetaja on parem või TI on parem või mis iganes, siis ma olen 25 aastat koolis õpetanud ja ma järjest vähem saan aru, kuidas ma peaks seda tegema. Sest lihtsalt see muutub nii kiiresti, et sa püüad nagu kaasas käia sellega kogu aeg ja tehisintellektiga on samamoodi, eks ju, et ta lihtsalt läheb nii kiiresti, et see õpilane, kes mul oli 5 aastat tagasi klassiruumis, praegu ei ole see sama õpilane enam. Ehk siis ta lihtsalt liigub ja sa proovid nagu kaasa minna, aga sellega natuke paaniliselt nagu joosta ja tehisintellektiga ma arvan, et sellel meeskonnal on samasugune ülesanne, et see
me proovime nagu näha natuke ette, mis juhtuma hakkab ja jumal palju edu sellega, et see on nagu väga tänuväärne, mis tehakse. Ma natukene optimismi siia ka nagu lisaks nagu selles see oligi optimistlik, see oli hästi. Ta liigub kiiresti, aga siiski mitte nii kiiresti ka. Et tegelikult nagu olgem realisti, et viimase 2-3 aasta jooksul mingid läbimurrelisi asju pole juhtunud reaalselt. Keelte mudeli nagu enam nagu samaks üldjuhul, üldjoontes ta tegelikult nagu isegi nagu kui me vaatame mingid täiesti ametlikud numbrid stiilis, ma ei tea, kui palju on halütsioneerimist nagu mudelites, mis olid 2 aastat tagasi ja praegu. Ta on umbes 50% liikus 40% peale, see ei ole mingi fundamentaalne läbimurre praegu. Et meil natukene seda aega on ka praegu, et ta on ikka nii kiiresti õnneks eksponentsiaalselt ka ei arene praegu. Ma toon siia juurde selle ühe mõtteküsimus veel, järgmistes vastustes äkki ka nagu põrgatada. Meil ei ole täna paneelis lapsevanemate esindajat, aga mitmed inimesed on tegelikult siin lapsevanemad ka, eks ole just. Ja ma mõtlesin, et see on võib-olla üks küsimus, mis tuleks ka siia arutelu kuidagi nagu sisse tuua. Et üks küsimus just tuli meile, et kas koolilaste iseõppimisest rääkides ei unustame lapsevanemate tuge ja sellest tulenevat ebavõrdsust. Aga mulle tundub, et tegelikult selle lapsevanemate küsimuse võib siia veel laiemalt nagu sisse tuua. Et lapsevanemate ootused ühiskonnas koolile kui institutsioonile ja tegelikult ühiskonna tänapäevased ootused lapsevanemale kui institutsioonile seoses tehisaru kasutuselevõtuga. Mida teeb lapsevanem? Mis hommikus Roger Säljö näitas, eks ole, pilte, kuidas lapsevanem on võtnud, eks ole, selle vastutuse, et ta 1-aastasele lapsele annab tehnoloogia kätte, ilma et sel lapsel oleks vajalikku pädevust, et siis, kas siin ei ole mitte samasugune oht? Mul on väga lühikene kommentaar, ma annan sulle sõna. Et täiesti õige märkus, tiihüppe minu teada olevalt nagu selle pöörab tähelepanu, väike product placement nagu see, et sel pühapäeval, füüsilisel pühapäeval on üks webinar lastevanematele suunatud tiihüppe poolt, lihtsalt kui väike niisugune ribakene infot. Mind hagib ka väga see mõte sellest, kuidas nüüd on võimalik rääkida õppimisest õpetamist, mis see on ja mis see on tehisaru ajastul. Ja mulle tundub, see ikka väga erineb sellest või sõltub sellest, kas see on selles nagu efektiivsuse diskursuses või inimõitsengu diskursuses või kuidas me raamistame seda lauemat eesmärki. Ja juba see arutelu, kui see kaasab lapsevanemaid ja lapsevanem ei ole, ma olen onu ja meelega räägin kaasa ja õpilasi, neid erinevaid osapooli on väärtus iseenesest. Et see on see nagu optimistlik noot, mille mina siit kaasa võtan, et kui need on päriselt kaasavad arutelud, äkki see aitab kuidagi ka kodanikuühiskonnale kaasa. On see arutelu kaasav? Absoluutselt. No, ma tahtsin täpselt seda sama öelda, et tehisarust on juba nii palju olnud kasu selles osas, et me oleme hakanud mõtlema, reflekteerima hariduse iseloomu üle, eesmärkide üle, viiside üle, et ma ei mäleta nii elavat reflektsiooni hariduse üle meie ühiskonnas kui praegu tehisaru ajastul, et ainuüksi see on suur väärtus. Ja lapsevanemate teema muidugi see on äärmiselt oluline, lapsevanemad on väga oluline osapool. Nad on jäänud praegu natukene maha, ka meie noored ütlesid, et nemad õpetavad oma vanemaid selles osas ja väga vähesed said nõu oma vanematelt. Nii et, ja see muidugi muutub kiiresti, nii nagu see on muutunud varasemate tehnoloogiatega, nagu lihtsalt internet ja muud keskkonnad. Aga jah, lapsevanemate roll loomulikult on oluline. No, viimane mõte. Ja et kui muidu kipub olema nendes aruteludes keegi löögi all võib-olla isegi tehtud välisvaenlaseks, praegu tehisaru hüppe või tiihüppe inimesed on väga suure löögi all, kuidas te nii palju kiirustate ja nii, siis ma saan aru, et teid ei nähta vaenlastena, teid nähtakse nagu vaenlase taltsutajana. Et see, mida nagu tehisaru abstraktne korporatsioonid omandatud asi võimaldab, on oma pinged sinna välja elada ja meie oleme liitlased selle nimel, et haridus saaks paremaks ja inimesed saaksid elus hästi hakkama. Palju jõudu selleks! Aitäh! Ja meie paneel ongi jõudnud lõppu. Aitäh kõikidele panelistidele, väga mõnus intensiivne arutelu oli ja ma olen Veronikaga nõus, et nii teravat või mõnusat arutelu ei ole tegelikult hariduse sammu olnud. Et aitäh teile kõigile! Aitäh! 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 Suur tänu. Nii, ja meie tõmbame tänasele päevale joone alla, aga homme läheme edasi. Kell 9 kohtume siin samas. Ilusat õhtut ja kõrget mõttelendu. Vaadake siis veebilehel ka neid mõtteid, mis me oleme juba
esitatud artiklite puhul, mida teie ei ole veel näinud ja ettekannete põhjal kokku pannud. Nii et kohtumiseni homme! Nii.